Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauðaborðinu 25. júní. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér Gunnar Smári Egilsson. Við ætlum í þessum þætti að enda á mannréttindamáli. Hún Anahita B. aðgerðarsinni frá Íran. Hún ætlar að segja frá stríðinu, frá sjónarhóli hins almenna Írana, hvernig þjóðin upplifir sig í raun fasta milli tveggja elda. Það að segja þessu stríði við kúgandi klerka og stríðinu við Vesturlönd. En báðir aðilar sjá hag sinn í að hefta frelsi og mannhelgi almennings, eins og segir hér í kynningu frá henni Maríu Lilju sem að sér þetta Svo eru líka mikill hvalavinur. Já, og það verður einnig aðeins fjallað það, hvernig henni hefur verið refsað, það ekki? Hún hlekkjaði sig við hvalbát. Já, akkurat. Þannig fyrir ykkur síðan. Já. Svipað og Benedikt Erlingsson gerði eldgamla daga. Já, einmitt. Þú hefur aldrei gripið til slíkra ráðstafana? Hlekkja mig, nei, ég hef ekki það. Það var líka fólk sem var að hlekkja sig við menntamálaráðuneytið í enn meira eldgamla daga. Það voru menn að hlekkja sig þegar við opna í menntamálaráðuneytinu. Þá var ég nú bara varla orðinn unglingur. En ertu aktífur í mótmælum? Já, ég fer í svona göngur og mótmæli svona þegar ég get. Já. En ég ekki svona fremstur. Nei. Ég tengist oft svona hín á þessu, þannig að mér finnst ekki snuðt að vera að trana mér mikið. Einmitt. Mér finnst gott að sitja bara aftarlega og sína málum sem aðrir gera stuðning. En svo stóðum við náttúrulega fyrir mótmælum á Austurvelli, ekki fyrir svo löngu síðan, Bjarna Burt mótmælum, sem við unnum náttúrulega endanum, hann fór. Það er rétt. Og voru þar með ímins málflutning í sölun og Íslandsbanka sem að reyndist allur það var almenningur sem hafði rétt fyrir sig þar, en ekki stjórnvöld og alls ekki. Nei. Á þessari stöð letjum við fólk ekki til aktivisma? Nei, það var Oddný var eins og með þátt sunnudagsmótun sem hét mótmæli í morgumat. Já, og þá var einmitt svona þema að vera að ræða fyrir fólk sem hafði nýtt sér þennan svona borgarlega rétt að vera við ýmiss konar mótmæli út af hinn og þessu. Og það er náttúrulega mikilvægur bara hluti að skrá söguna að heyra í þeim sem að mótmæla. Algjörlega. Það verður heilmikil umræða stjórnmál í þessum þætti en það verður líka fjallað menningu. Við ætlum að heyra í honum Benedikt Kristjánsinni, söngvar og skipuleggjanda hátíðarinnar sumartónleikar í Skálholti. Hann ætlar að segja okkur frá stóra afreksmanni í söng. Já, á dagskráni. Hann hefur sungið, ég held ég ekki Jóhannesar Passía sem hann hefur sungið öll hlutverkin. Ótrúlegur sko. Og víðan heim, held ég. Já. Af þingesku fólki komin á frændi minn, svo ég komið þínu að. Stóra afreksmaður. Stóra afreksmaður. En það þetta sumartónleikar í Skálholti, eiga afmæli. Já. Er Helga Ingólfs var með það. 50 ára afmæli, eða ekki? Já. Ég var að tala þegar ég var ungur. Fyrsta skipti sem ég heyrði í Sembal var Helga Ingólfsdóttir að spila í Skálholti. Já. Og svo var Manuela Wiesler ofta að spila, frumflutjaverk. Flautuleikarinn. Já. Hún kom hingað, var einn af þessum hvalrekum sem var komið til Íslands frá útlöndum. Öll íslensk þálefandi tónskáld held ég að við samið flautuverk fyrir Manuelu. Já, einmitt. En þetta merkileg hátíð sem enn á lífi. Algjörlega. En þú átt bróður og við köllum hann nú Sme hér í daglegu tali. Hann ræðir við Jón Trausta Reynisson, ritstjóra, veiðigjaldamálið. Það er ekki full rætt ennþá. Nei. En Jón Trausti skrifaði einhverja leiðara. Jú. Ég held að leggja út frá honum sem var svona að væri verið að leika sér að því að reyna að kljúfa þjóðina í þessari nauðvörn eða auðvörn eins og Hallgrímur Helgason kallar það. Fyrir útgerðina. Það verður, það ekki, hann að finna að því að þeir ganga ansi langt. Þeim ekki teilagt. Það verður fróðilegt að heyra hvað þeim fer á millum. Nú óþekkti þingmaðurinn verður á sínu stað, Eiríkur Björn Björgvinsson, sem þingmaður Viðreisnar. Hefur þú einhverja tilfinningu fyrir því hvernig maður hann er? Nei. Ég býð bara rólegur, þangað til þú skamta mig bara einn þingmann í viku til þess að kynnast. Það er alveg nóg fyrir mig. Ég er ekkert að svindla með því að lesa mig til áður. Nei. Það er eitt rosalega fyndið í þessu viðtali. Að hann fer til Húsavíkur, hann Eiríkur. Hann var knattspyrnuhetja
og hann fór að spila með Völsungi sem þá var í efstu deild í fótbolta og hann kemur semst vopnaður húsvískri konu tilbaka og ég spyr hann hvað leiti til þess að þið dróðu saman og hann segir glaðhlakkalega, já ég held hún hafi verið bara eina konan á Húsavík sem var ekki akandi barnavagni á undan sér myndi mig á tímana sem voru það eru bara nokkri áratugir síðan. Meinarðu hvað börnin komu snemma? Já, ég er að tala um það. Það var ég veit ekki hvort að megi vera með svona kaldaðinni en þegar ég var í Reykjanesskóla og Ísafjarðardjúp í 9. bekk sem hefði þá eða verið 10. bekkur í dag þannig að hvað er maður gamall? Þegar maður verður 16 ára þetta Já, 15-16 þá höfðu orðið að því það voru stelpur frá Súgandafirði þar og þá höfðu orðið að því að verið til tvennskonar fermingakirtlar á Súganda venjulegir og svo óléttukjólar það voru stelpur sem voru með okkur í skóla sem voru mæður og börnin voru heima á Súganda. Við leifum þessu að slæta. Heyrðu, en svo er það við erum báðir með viðtöl svo reynslubollarnir hans Já, þakkaði fyrir að ég var næstu farin fram hjá þeim sá ágæti þáttur bróðurins þar sem hann fær alltaf svona fólk með reynslu til að ræða þjóðmálin í dag verða hverjir getur við sagt okkur það? Ragnarsson sem ætla sig í velstjóri Gunnar Hólmsteinn Ársælsson hann ekki, ég held að sé bara hagfræðingur eða eitthvað svona viðskiptafræðingur og svo Ragnheiður Davíðsdóttir hún var fjölmiðlakona ekki? Jú það verður gaman að heyra hvað þau segja alltaf mjög fróðlegir þættir en upphaf þáttarins við getum kannski sagt að þessi tvískipta skiptist í 2 horn við ætlum að ræða það sem að gerast í utanríkisstefnu Íslands og hvað var að gerast í dag á fundi NATO þar sem að Evrópuríkin ganga með 5% kvaðir á öxlunum öll ríki önnur en Spánn sem að Trump er brjálaður úti og hótar því að Spánn þurfa að greiða hærri gjöld heldur en nokkurt annað landum síður og þeir sem andmæla mér þurfa að borga Já, akkurat þitt framlag er hvert? Já, ég tala við Helenu Ólafsdóttur sem ég nú oft tala við sem öryggissérfræðingur. Hún skrifaði grein í morgun bara beint ofan í grein 3 ráðherra Kristrún Frostadóttir og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og Inga Sæland skrifuðu það saman grein svona utanríkisstefnu og Helen fann að henni, fannst þetta að vera bara ekki nýtt í þessu. Það er bara furðulega óbreytt utanríkisstefna miðað við það breytingar sem orðið í heiminum og ég ætla bara að fara yfir það. Hún er að leggja fram svona 6 punkta sem hún til að vera nauðsynlegt að ættu að hafa áhrif á nýja utanríkisstefnu og kallar eftir henni. Þannig að hún er alltaf skeleg, Helen, og talar alls ekki inn í þennan svona kór sem að virðist vera ansi skipulaður svona frá Pentagon og NATO, það sem allir tala einu máli og ef að forsætisráðherra Spánar gerir það ekki þá koma allar hænurnar og gaggan. Já, ég aftur á móti ræddi við Pavel Bartosek bara núna rétt áður en við sendum þennan þátt út og fékk viðbrögð hans á það sem að var að gerast í Evrópu í dag með þessu sem ég nefndi með 5% og það er ekki á honum annað að heyra en það að ríkisstjórnin sé bara sátt og vísi til þjóðarvilja það þótt það blasir við að Íslendingar munum áfram þurfa að auka okkar hlutdeild. Hvað kemur þessi þjóðarvilji fram? Hann til dæmis segir að innan utanríkismálanefndar Alþingis þá sé ekki einu sinni minnihlutin með sér álit. Þú heyrir þetta í þessum stjórnvöldum í Evrópu sem að tala öll á sömu línu, öll eins og þeir hafi sér sami sem að skrifar upp í þau, það sem þeir segja. En þetta á ekkert við meginþorra þjóðarinnar. Þetta kemur Helena einmitt að benda á þetta, að stjórnvöldi í Evrópu eru með eitthvað svona hræðsluáróður og eitthvað fleira og það er bara ekki hægt að merkja það að almenningur standi með þeim enda eiga þau engu samtali við almenning, þau eru bara að tala hvort við annað. Það er ekki samtali í íslensku samfélagi endurskoðun og utanríkisstefnu. Þegar það er spurt, eigum við að kaupa vopn? Nei. Það er yfirleitt kemur alltaf fram þegar það er spurt afstöðu almennings að þá er hann í andstöðu við stjórnmála elítuna getur við sagt og hún talar alltaf við almennings eins og ég fór að skoða þetta og ég komst að þessu að við verðum bara að gera þetta og þú veist og þá við verðum bara að taka því eins og orðnum hlut. Ég held að þetta sé
Ég held að stjórnmálastéttin sé á mjög háskalegri braut. Já, ég held að þetta sé miklu umdeildara heldur en rættir Þessum erum við að tala um þetta. Þessum erum við að öngum. Nákvæmlega. En Gunnar Smári, áður en við hefum þáttinn, hvernig gengur að skipuleggja fjáröflunarhelgin og maraþónu komandi? Já, við erum að raða prógrami sem á að byrja kl. 7 á laugardagsmorguninn. Þá ætlar þú að þykjast að hafa alltaf verið með morgunsjónvarp yfir helgar. Já. Og svo verður við með helgispjalli sem verður þetta áfram og svo verður dagskrá allan laugardaginn og langt fram á kvöld og það verður líka yfir alla nóttina. Já. Ef við höfum þrek til þess og daginn eftir á sunnudaginn þá verður þú aftur með morgun sjónvarp og svo vorum við að hugsa svona hvernig við að hafa svona dagskrána á milli morgunsjónvarsins og hádegisins þegar Synir Egils taka við. Við ætlum að reyna að vera með beina útsendingu í vel rúmlega sólarhring og við teljum að það sé Íslandsmet á sama tíma og þetta erum við að gera til þess að vekja athygli á því að það er ekki sjálfgefið að samstöðin haldi áfram. Hún byggir á því að fólk sem tilheyrir vera mikilvægt að hafa samstöðina, að leggja eitthvað til. Það kostar 2.750. Já, það er hálfur hambúrgari með borginni. Já. Andvirði háls hambúrgara. Fjórðungur áskut mokkans. Já. Og við segjum oft að þetta sé hlægilegt verð með við efni sem við búum til. Það verður að búa til 30-40 klukktíma efni að það í viku. Ég reiknaði eitthvað ég held að fyrir svona 1,5 ári við búum til miklu meira efni í dag. Þá vorum við með tvöfalt það efni svona samfélagslega umræðu sem var á bylgjunni. Já. Þannig að ég held að það sé hvergi meira og þá er náttúrulega, segi kannski einhverju að þið talið svo lengi við hvern og einn þannig að það er svona hálfgeitt svindl. En það er ekki þannig. Það er ekki þannig að eitt djúpt viðtal upp á 50 mínútur sé álíka og 10 mínútna innslag á milli laga á Rás 2 eða bylgjunni. Nei, sko, mælingar sýna líka að við erum með 10.000 þegar í samanlagri hlustun og áhorfi. Þannig að það er augljóslega mjög mikil eftirspurn þarna úti og það má svona kasta því til ykkar kæru hlustendur og áhorfendur hvort ykkur finnist það sanngjarnt eða drengilegt að kannski 50.000 ykkar fylgist með okkur en bara 1.600 séu að greiða þessa styrktar fjárhæð sem að við okkur við viljum náttúrulega ekki að fólk sé að brjóta baukinn eða neita sér mat. Við erum að höfða til þeirra sem hafa eitthvað aflögu og það er mikilvægt að það fólk er að kaupa sér fjölmiðil og fjölmiðil verður betri fyrir það fólk ef fleiri hlusta. Þannig að maður á ekki að hugsa að ég vil ekki vera að borga því að hinn þarf ekki að borga. Það er bara að þú ert að borga og þú ert að vera að fagna því að séu fleiri til þess að hlusta. En varðandi tímana því að með þetta þú varst að tala það var kona daginn sem sagði við mig að hún hefði farið í viðtölu í alla miðla en verið fyrir langmestu viðbröðum hún færi á samstöðuna og ég held að sé ekki vegna þess að þessu fleiri sem að hlusta á samstöðuna. Og hún meiri segja að því þekkir þetta dæmi sem þetta vitna til hún sagði ég fer stundum á RÚV og það nefnir engi það en alltaf þegar ég fer á samstöðuna á vitna til þess. Ég held að sé vegna þess að samtölin okkar eru svona lengri og dýpri og við gefum fólki svona færi á að segja raunverulega sig hugsin. Stundum er það verandi líka. Það bara snertir áhorfandann öðruvísi heldur en að vera bara alltaf að heyra bara stutt brot frá hverjum fyrir sig. Einmitt. Við skulum fara að hefja þáttinn kæru hlustendur og áhorfendur. Kæra þakkir fyrir að styrkja samstöðuna með ýmsum hætti því það er hægt með öðrum hætti en fjárframlögum fyrir ykkur sem ekki eru aflögufær. Þið getið deilt efni okkar eða bara í umtalinu látið heiminn vita því að við erum til og eftir andartak hefst þessi dagskrá. Ég vil líka minna á það á samstöðin.is er þessi áskriftarflipi þar sem að þið getið hrint því í verk að verða áskrifendur en þátturinn fer á stað hér eftir örstutt skilaboð. Sjáumst þá. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau
sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, marathón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Aðildarríki Atlantshafsbandalagsins NATO, eins og við köllum þau í daglegu tali, samþykktu fyrir dag að stórauka útgjöld til varnarmála. Þau verða 5% að jafnaði hjá þessum ríkjum, fara úr 2% í flestum tilvikum og það talað að Ísland kannski muni greiða 1,5% af þjóðarframleiðslu innan nokkura ára. Þetta mikil umskipti og Pavel Bartosek sem formaður utanríkismála nefndar Alþingis kominn hingað í spjall til að bregðast við tíðindu dagsins. Vertu velkominn. Takk fyrir að fá mig. Þetta, ég var að horfa á blaðamannafund Trump þar sem hann fer augljóslega mjög keikur til Bandaríkjanna, lýsir þessu sem persónulegum sigri og hann sé eini maðurinn sem hafi náð þessu fram að Evrópuríkin muni framvegis greiða hærri gjöld til varnar og hermála heldur en áður. Þetta þannig mál að Trump fer glaður heim og getur sagt sínum kjósendum að Bandaríkin muni eftir vil sleppa með minni fjárveitingar í framtíðinni en Evrópa að tapa? Ég held að Evrópa sé ekki að tapa og ég held að það sé kannski, það alveg rétt að Donald Trump á fyrra kjörtímabili sínu lagði áherslu á að all ríki í Evrópu myndi auka sín framlög til varnarmála en það auðvitað annar maður í heiminu sem hefur líka haft mjög mikil áhrif á það að gera þessa ákvörðun auðveldari því miður ef svo má koma að stara auðvitað Vladimir Putin með ólögreglu innrás inn í Úkraínu með 2022 sem vakti auðvitað mjög mörg Evrópuríki til umhugsunar og menn þá gerir sér grein fyrir að þeir þyrftu að taka þessi mál alvarlega til að vera alvöru til þess að byggja upp varnir sem þessum hætti að koma í veg fyrir að ráðist yrði inn í önnur Evrópuríki. Þannig að ég upplifi að því að ég fylgist nú umræðinni í Pólandi og Eystrasaltsríkjunum og víða hef ferðast og ég greini ekki á þannig að sé allavega á þeim svæðum sem liggja næst Rússlandi einhver mótstaða við auðvitað þessar hugmyndir. Þarna menn bara að átta sig á að hættan sé raunveruleg. Já, svona mikil útgjaldaaukning þýðir hún ekki að velferðarkerfi þessara þjóða laskast og verður þetta bitnar helst á þeim sem síst skildi? Ég har augljóst að útgjöld af þessari stærðargráðu þurfa að koma einhvers staðar niður og það kannski verið sagt í tilfelli Evrópu að það eru helst umhverfismálin til dæmis og velferðarmál sem mann hafa haft áhyggjur að geti liðið fyrir það. En nefnum þá þetta líka að mörg Evrópuríki og Evrópusambandið allt hefur ákvörðun að slaka á kröfum kannski hagræðingu eða aðhald í ríkisrekstri til þess að þessu útgjöld myndu ekki hafa þá teljast til þeirra reikniregla sem notaðar eru þegar aðhald ríkja er metið. Þannig að menn eru raunir líka leyfa sér að skuldsetja sig að einhver leiti og reka sig að meira leita halla til þess að rýma fyrir þessum útgjöldum. Það var eitt ríki sem að baðst vægðar, það var Spánn og blaðamannafundi Trump í dag þá bara hann í rauninni hýðir spænsk stjórnvöld og hótar þeim því að þau muni þurfa að borga meira til varnarmála heldur en nokkur önnur þjóð sem hafi samþykkt þessi 5%. Þetta alveg ótrúlegt að það sem við að eiga Bandaríkjaforseti, valdamesti maður heims, en tjáningans og skyndi ákvarðanir, þú veist aldrei hverju átt von á.
Nei, en kannski í þessu tilfelli þá erum við kannski ekki að horfa á stíl Donald Trump sem alltaf þekktur, sko, en við erum kannski að horfa á ófyrirsjálegar stefnubreitingu. Ég meina að Donald Trump hefur talað fyrir þessu og í dálítinn tíma Evrópa þyrfti að bregðast taka meiri þátt í einu vörnum. Auðvitað sko ekki að fullu leyti sanngjarnt hjá Bandaríkjum haldaði fram að Evrópa hafi sko með öllu leyti vanrækt varnir sínar svo áratugum skipti. Beint eftir seinna stríð þá höfðu Bandaríkjumenn ekkert sérstaklega á því að Þjóðverjar myndu byggja upp stór öflugan her, þannig að það var svolítið svona mistilfinn Þýskaland, þeim leyft að vera stórir á efnislegu sviði en ekki endilega fara í mikla hernaðar uppbyggingu bara af þeim augljósu ástæðum að menn vildi ekki sjá upp öflugan þýskan her en auðvitað til lengdar hefur þetta haft þau áhrif að Bandaríkjamenn hafa, hvort sem okkur líkar betur að fel með þá sjálfsmynd, hafa borið að stórum hluta upp í varnir Evrópu með sínum fælingamætti og hafa átt langstærstar hluta útgjalda til sameiginlega varnar NATO og það er ekkert algjörlega óðurlegt að Bandaríkjamenn óháð Trump eða einstaka fórsetum bara bandarísku almenningur spyrja sig að því þegar þú ert með 400-500 miljón manna svæði sem er þetta allra auðvast í heimi af hverju Bandaríkin eiga að taka svona mikla þátt í að bera upp varnir þeirra og þannig að og auðvitað síðan þegar fólk í bandalagi þá er ekkert óðurlegt að fólk axli ábyrgð sameiginlega. Við á Íslandi erum auðvitað í þeirri stöðu að það væri mjög óviðandi af formann utanríkismálanefndar eða eitthvað annars að fara sko gagnrýna Spán einhvern veginn fyrir sínar mótbæri við þessum hugmyndum vegna þess að auðvitað erum við í þeirri stöðu höfum aldrei eitt fjármögnum af þessari stærðargráðu hingað til okkar einvarna heldur treystraunin á tvíhliða samning við Bandaríkin. Af því þú segir það, þá er einmitt skiptar skoðanir það hér innan lands núna hvort við þurfum að taka þátt í þessum útgjöldum eða ekki. Mér finnst sem blaðamanni til áratuga að það hefur orðið mjög svona kröpp vending í því að til dæmis ríkisstjórnin núna sumi kalla hana herskáa, ég veit ekki hvort hún er herská en hún virðist vera viljug til þess að setja miklu fleiri milljarða til varnarmála heldur en hefur verið. Mogginn í morgun, þar talað við samtöku iðnaðarins og það er svona eins og að hergagnaframleiðsla gæti þetta geti knúið áfram ákveðin atvinnuhjól að Íslendingar fara að verja meira fé og taka meiri þátt í vörnum vegna ófriðar. Upplifir þú það núna að vegna innrásarinnar í Úkraínu þá hafi allt breyst á svipstundu hvað varðar stöðu Íslands? Það hefur mjög margt breyst en ekki bara í stjórnkerfinu, almennings álitið hefur þetta líka breyst þó svo að áfram sétir fólk sem miklu stuðningsmenn aðildar Íslands að Atlantsmengu og miklir andstæðingar þá það samt enga síður þannig sjáum bara í skoðanakönnun. Ég held að síðast að það var mælt þá hefur aðildar NATO sjaldan notið víðtæks stuðnings í íslensku samfélagi og nú við erum með þá sjaldgæfu stöðu á þingi að það er engin flokkur sem beinleiðis á móti, ég held að sé engin flokkur sem hefur þá stefnusgránu ganga úr NATO sem fyrsta skipti síðan í lýðveldissögunni sem það gerist. Þannig að viðhorf til þess að hafa óneitanlega breyst og þau hafa gert það mjög víða á Norðurlöndum. Þar hafa flokkar á Norðurlöndum sem hafa gegnum tíðina verið skeptis í garð NATO bara snúist hugur og svo sjáum við þetta bara 2 lönd sem hafa í gegnum tíðina haft á stefnuskránu vera hlutlaust og standa utan hernaðarbandalaga sem eru Svíþjóð og Finnland gengu inn í NATO. En varðandi þetta varnarútgjöld þá verðum við þó að halda því til haga að okkar varnarútgjöld munu alltaf vera dálítið annars eðlis heldur en varnarútgjöld ríkja sem eru með fullburða her. Við erum ekki að fara að kaupa kóreska skriðdreka eða herflugvélar eða vopn einhverju neinu ráði. Það sem við erum að fara að horfa fram á að efla okkar innlendu meðan hans borgarlegu varnar innviði og þá erum bara að tala landhelgisgæsluna, sérsveitir, við erum að tala innviði eins og Keflavíkur flugvöll og mögulega hafnir. Það eru svona hluti sem geta líka og munu geta nýst í borgarlegum tilgangi. Þannig að því að þetta er eins og kannski þetta þessi 5% eru tvískipt, annars vegar svona 3,5
prósent sem myndu fara til svo kallara þá segjum bara harðra varnarmála og síðan restin 1,5% í svona mýkri innviði og þar í dag erum við þegar eyða ekki þessar upphæð en ákveður upphæð samt og í grein sem fórstukonur ríkisstjórnar skrifuðu í það kemur fram að þetta svona helmingur þeirri upphæð sem við í dag eyðum til þessa málaflokks. Þannig að það þyrfti þá að tvöfalda það til þess að við myndum þá standa við okkar skuldbindningar og NATO en ekki fjórfalda, fimmfalda. Nei. Þannig að ég tel að við ráðum við þessa samfélag. Já, saga Íslands ég hef líkt Íslandi við óábyrgan ungling sem hefur komist upp með að vera unglingur á meðal fullorðinna stórþjóða þegar kemur að þessum skuldbindingum. Það hafi ekki verið neinar kvaðir, það hefur ekki verið ákall. Við höfum komist upp með að vera herrlaus. Við höfum komist upp með að þurfa ekki að eyða 1 krónu í þennan málaflokk. En núna, mjög bratt, erum við ekki bara að tala um milljarða, heldur 10 milljarða. Þannig að þetta er kúvending frá því sem verið hefur. Já, við komumst upp með en höfum líka gætt að okkar þjóðarhagsmunum í því tilliti, vegna þess að við erum þetta með mjög mikilvæga landfræðilega legu sem gera það verkum að við þjónum mikilvægum, við bara varnir NATO eru öruggari, mun öruggari með okkur innanborðs heldur en án. Varnir Bandaríkjanna eru það líka, þannig að við höfum bara verið að myndleiti ágætlega skynsum á að komast hjá því að þurfa að reka einir og með öllu því sem því fylgir að því að þá myndu þurfa vera með herskyldu á kveðja fólk inn og það er einhver þjóð sem finnst það sérstaklega skemmtilegt. Þannig að við höfum verið rekið skynsamlega þjóðarhagsmunastefnu hvað það varðar og í því tilliti er engin kúvending en það erum við í raunin ekkert, það er engin að tala hér um að koma á her sem er einhver sambarlegur bara klassísku her eins og öll önnur NATO-ríki þurfa að hafa. Við erum áfram að tala um það að byggja okkar framlag falist fyrst og fremst í bara landfræðilegu og góðum innviðum fyrir okkar bandalagsþjóðir. Nema það að við erum þá að segja líkt og aðra þjóðir munu koma til með að 1,5% af sínu verki landsvæði í þessa innvið og mjúku varnir, þá ætlum við að gera slíkt sama vegna þess að það er dálítið eins og það er auðvelt fyrir okkur að réttlæta það að það er ekki rökrétt að við eyðum 3,5% í heri ef við höfum hvernig þá er dálítið erfiðara fyrir okkur að réttlæta það að standa utan hinslutans. En metur ríkisstjórnin það sem svo að það hafi verið fullreynt með það að við myndum áfram fá að smjúga fram hjá þessum útgjöldum meðal annars vegna þess hvað Ísland er staðsett á hernaðarlega mikilvægum staða. Aðrir hafa verið tilbúnir að greiða fyrir okkur kostnaðinn við varnir vegna þess að Bandaríkin hafa haft mjög mikla hagsmuni á því að hafa bækistöð hér og svo framvegis. Er þetta það sem ég er að reyna að leita eftir er það ríkisstjórnin sjálf sem að segir nú höfum við sloppið dálítið vel og við ætlum að fá að verða þjóða meðal þjóða eins og það er kallað, það er eðlilegt að við leggjum fram þetta fé eða kemur ákallið hinum einn kemur ákallið frá umheiminum? Mér finnst dálítið erfitt að meta það hér en ég held hins vegar að matið á að þetta hafi verið rétt lending hvað okkur varðar sé rétt frekar en við myndum að því að eins og segi 3,5% eru það sem var 2% áður. Hina þjóðirnar eru líka eða eitthvað í þessa mjúku innviði og ef við bara erum svona einhvern veginn raunsæ með okkar sögu þá er þetta okkar saga svo að við erum herlaus þjóð með tvíhlaða varnarsamning við Bandaríkin og það er því eðlilegt að við séum ekki tekið með í reikningi þegar kemur að þessu en það kemur að mýkri, og margt að þessu eru til dæmis bara hlutir eins og neturöryggissveitin okkar, eins og landhelgisgæslan, eins og hlutir lögreglunar sem eins og sérsveitin og margt annað, ríkislögreglustjóri, greiningadeildir, það er ekkert endilega rangt fyrir okkur, út frá okkar þjóðarhag, að
eyða meiri pening í þessa innviði. En þetta ný umræða með að sko nokkura manna herlið, það geti styrt hagvöxt að samt margt nýtt í umræðin. Það margt nýtt og ég meni ég í rauninni sko sjálfur ekkert endilega segi sko brotna rúðu hagfræðingur að ég líti á sko einhvern hagfræðilegan ávinning af skilurðu hernaðar mannvirkja uppbyggingu sem eitthvað aðalatriði eða einu sinni aukaatriði í þessu. Fyrst fyrir mér þetta snýst þetta fyrst og fremst um að auka okkar varnir sem við erum að gera, vel að merkja, af nauðsyn en ekki af því að okkur langar öllum í Evrópu svo mikið til þess. Fyrir áratug síðan þá voru mjög mörg Evrópuríki sem höfðu skarað mjög tilbaka sína fjárfestingar og ég meina aftur ég þekki vel til Póllandi, þar var herskylda, hún var afnumin fyrir 15 árum síðan af því að fólk hélt og trúði því og vonast eftir það byggi í öruggar heimi og við viljum auðvitað öll búa í öruggar heimi og það væri ekki þannig að það væri nágranni Evrópu sem væri með geysilega hernaðar uppbyggingu og að ráðast inn í nágranníki sína hóta fleirum, þá þyrftum við kannski ekki vera að gera þetta. En svo staðreind að við erum með þennan óvinveittan nágranna sem sambandslífið til Rússland, gera verkum að við þurfum að hugsa okkar varnir. Ég fór einu sinni til Póllands sem blaðamaður fyrir Fréttablaðið og ég tók viðtal við aðstoðarvarnarmálaráðherra Póllands inn í höfuðstöðvum og það var mjög áhugavert út frá öryggislegu tilliti og svona mér fannst ég vera komin inn í allt þar að veröld. Og þar, hver var það maður spyrja? Það var rétt eftir að Putin réðst inn í Úkraínu. Já. Og 2022 þá. Já. Og þá voru uppi hugmyndir að sko Pólverjar hafa nú í síðustu tíð, hvað hafa þeir verið að borga háa prósentu af? Þeir hafa nú held ég verið að koma sér ykkur í 5% sko. Þeir voru komið vel yfir 4 og minni mig. Það allavega voru náttúrulega fljótir hafa verið í rauninni út frá mörgu þá má segja að ég held að ríkisstjórnin þá hafi gefið nokkur 100 skriðdreka frá Póllandi til Úkraínu og farið síðan rauninni bara hergagnabúðir heims og tæmt hillurnar sko. Bæði keypt frá Suður-Kóreu og Bandaríkjunum og panta nýjar herþotur frá Bandaríkjum og fleiri stöðum þannig að HIMARS það er bara mjög mikið sem Pólverjar hafa keypt. Já, en sko á þessum tíma man ég að Pólverjar voru að auka framlög sín eðlilega í ljósi þess sem þá var að gerast og ég man líka að þessi aðstoðarvarnarmálaráðherra hann kallaði Rússland ekkert annað en heilalausa bensínstöð. Hann sagði Rússland ekkert annað en risastór bensínstöð og maður svona veltir í fyrir sér að orkumálin hafa náttúrulega haft töluvert að segja í viðbrögðum annarra ríkja og kannski skýrir það sumpart samstöðuleysi eða kannski orkumálin ein ástæða þess að það hefur ekki gengið betur að kveða niður þetta stríð en ella. Heldur þú núna með þessum auknu framlögum til hernaðarmála að Evrópa öðlist nýtt tækifæri nýjan styrk verður miklu auðveldara núna að kveða Pútín í kútin með því að Evrópulöndin hækki framlög upp í 5%? Ég ekki sko það stundum verið sagt að Rússland aldrei jafn rauninni stekt og veikt og fólk heldur og ég veit að fólk leitar stundum í þessar orkuskýringar og olíuverð og nú var innrásin í Íran og hækkar olíuverð, fólk veltir fyrir sér hvaða áhrif hefur það á Rússland og allt svoleiðis. Ég held að það sé allt saman mjög rétt með sjónarmið en sko það má samt ekki vanmeta bara hreina hugmyndafræði og hrein hugmyndafræði Pútín sem hefur þó nokkuð samhljóm meðal rússnesks almennings samkvæmt skoðanakönnunum rauninni bara þessi stórveldis hugsun að bara að Úkraína svæði sem skal tilheyra okkur og við erum kannski stundum svolítið vön á Vesturlöndum sem ég segi það að færa allt í einhvern
hagfræðilegan búning, að reyna að leita einhverja hagfræðilegra skýringa á aðgerðum stórveldana í svona kíneskri hugmyndum allt snúist bara peninga, en ég held í þessu tilfelli að gera það ekki. Ég ekkert viss að það hefur verið hagfræðilegar ástæður sem lágu baki innrás Rússlands inn í Úkraínu til dæmis. Hann hefur örugglega, Rússland ekkert að græða þetta í stríði, þeir eru birgðaflutningaleiðir með olíu til Evrópu hafa lokast kannski fyrir utan Ungverjaland, Eystrasaltslöndin eru orðin sjálfstæð sín orkumál og þá þurfa Rússar að selja olíuna til Kína sem hafa verið að gera en auðvitað á lægra verði og með miklu meiri tilkostnaði því sá markar miklu lengri í burtu. Þannig ég held sem að þessi framlögðu varnarmála muni hafa fælið áhrif á Rússa í hernalegu tilliti sem því miður það svo vítt sem ég held að sé mikilvægust nú stundir. Pútín náttúrulega óútreiknanlegur náungi en sko Trump virðist vera það líka. Getur þetta ekki verið svolítið snúið að velja sér málstað og tiltrú og framtíð á þeim tímum sem við lifum? Já, ég myndi nú alltaf vilja standa með Bandaríkjum liði óháð því hver svona stjórna þá til skamslegri tíma og ég ekki alveg jafn sannfærður að báðir þessir aðilar séu kannski alveg jafn óútreiknanlegir og bókvitur að láta. Ég held að reyndar margir hafi ekki búist við því að Pútín myndi ráðast inn í Úkraínu. Það byggust ekki margir við því að Bandaríkjamenn myndu bara bombardera Íran sennilega í trássi við öll alþjóðalög bara fyrir nokkrum dögum. Nei, ég held að hafi ekki margir búist við því heldur og ég held að Bandaríkjaforseti hefur haft, ef við bara segjum það svona þannig, hefur haft þann stíl að vera dálítið ófyrirsjáanlegur í bæði því sem hann segir og gerir en stundum auðvitað í ákveðnum tilgangi og ég meina nú hefur þessi, nú veit ég ekki hvað gerist áður en þessi þáttur fyrir loftið en ég meina það allavega búið að koma á einhverju vopnahléi í bili í stríðinu með Íslands og Íran og við skulum vona að það haldi og að fólk setjist nú að samningaborðinu þar. Og meina varandi Ísrael þá verður staðan líka verið dálítið því að annars vegar þá náttúrulega virtist hann svolítið vera fljótur að stíga rauninni inn í þá deilu eftir að Ísrael báði en hann hefur líka ekki farið til Ísrael í fyrstu opinberri heimsókn sína og hann hefur þegar að vopnahléið var að molna í sundur þá virtist að senda báðum þessum aðilum nokkuð sterk og óritskoðu skilaboð. Bara svona í lokin, Pavel, þú sem þingmaður ríkisstjórnarinnar, meirihlutans á Alþingi, eru þessi þrír flokkar sem að eru í bandalagi, Viðreisn, Samfylkingin og Flokkur fólksins, eru þið öll á sömu blaðsíðu þegar kemur að þessum málum? Ég hef ekki orðið var við neitt ágreining í utanríkismálanefnd eða ekki einu sinni hjá stjórnarandstöðin í utanríkismálanefnd. Nei, við erum með saman hóp nýja varnarstefnu eða svona uppleika nýri varnarstefnu sem þverpólitískur hefur gengið vel og ég vona skili sameiginlegri niðurstöðu þannig að ég heldur reyndar ekki bara inn á stjórnar heldur sýnist mér þrátt fyrir einstaka blæðibriða mun þá sé fólk líklegast nokkuð sammála öryggis- og varnarmál á Íslandi á þingi allavega í sögulegu tilliti. Það bendir til þess að ég sé með skekkt úrtak vina á Facebook því að ég að lesa mjög marga Facebook-statusa að það sem að kunni að verða þessari ríkisstjórnarfalli sé hve herskáar valkyrjurnar eru og hve mikill vilji sé til þess að breyta stöðu Íslands í þessu tilliti sem við höfum farið yfir hér í dag. Já, það verður kannski eins og all stjórnvöld þá verður þetta á undan dæmt af kjósendum en ég held að við séum þannig að gera rétt. Já. Þakka þér kærlega fyrir komuna, Pavel. Takk sömuleiðis. Og gangið þér vel í þínum störfum. Það mun mikið mæða á þér og þínum næstu daga. En við höldum áfram hér við rauðaborðið eftir andartak, ekki fara langt. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook.
Já, við ætlum að ræða utanríkismál að gefnum tilefni, það NATO-fundur, það var í dag og síðan skrifuðu þær valkyrjurnar í ríkisstjórninni, Kristrún Frostadóttir forsætisráðherra, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir utanríkisráðherra og Inga Sæland sem félags- og húsnæðismálaráðherra. Grein sem birtist á Vísi í morgun sem öryggi og varnir Íslands sem draga svona fram í að sína meginstefnu og Helen Ólafsdóttir sem sérfræðingur í öryggismálum og hefur oft komið hingað við rauðaborðið að spjalla þau mál. Svaraði þeim mjög snöggt tilbaka og var eiginlega kvart yfir því að þarna væri utanríkisstefna sem hefði ekki tekið nein mið af breytingum í heiminum og Helen hér með okkur í gegnum Zoom frá Breitlandi. Blessuð. Sæll og blessaður. Herðu, þær draga upp, ef við byrjum á því að svona hvers konar utanríkisstefna það sem að þær draga upp, þær eiginlega draga áherslunar upp í svona 3 áherslupunkta. Fyrsta að aðild okkar að NATO verði áfram grunnstoð utanríkisstefnu Íslands. Telur þetta ekki vera skynsamlegt? Ég sé bara enga breytingu, þetta einhver svakaleg yfirlýsing en mér finnst einhvern veginn ekki vera nein breyting í þessu frá því sem áður Þannig að ég svona, það sem, svari mitt eiginlega að þá vegu að mér finnst skilaboðin ekki hafa breyst neitt, en mér finnst vera í bara heimi sem svo umbreyttur að svona mér finnst þetta vera einhvern veginn, það eins og sé vera bara ignora í rauninni þær breyttu aðstæður sem við búum við í heiminum og mér finnst þetta svolítið búbla. Eins og orðræðan og eins og nálgunin það það sem að ég svona aðalega fyrir töðunar á mér. Þannig að það sem mjög aðkallandi að stjórnvöld á Íslandi svari að það ýmsar breytingar sem á sér stað í heimsmálum, þær gera það ekki, heldur fara með svona gamla möntru gamla utanríkisstefnu. Já, það engin breyting Þannig að ég sá ekki alveg hver var þessi stóra ástæðan fyrir því að vera með þessa svakalegu yfirlýsingu. Mér finnst líka það ekki til dæmis farið inn á að það talað að aðildarríkin þurfi að fara upp í 5% af sinni vergri þjóðarframleiðslu. Mér finnst ekkert vera, mér finnst skauta svolítið hjá því, þær að tala einhver 1,5 og einhver svona prósent hann að ég veit ekki alveg, erum við þá að skrifa undir 5% eða erum við að fá undanþágu frá 5%? Það kom ekki til dæmis fram í þessari yfirlýsingu. Spánn til dæmis var mjög mikið á móti því að fara alla leiðin upp í 5%. Þetta eru gríðarlegar aukning til í þessum aðildarríkjum að fara upp í 5% af þjóðarframleiðslu sem tekur þá frá öðrum mikilvægum verkefnum. Og það líka þá þarf maður líka að leggjast svolítið í samtali hvað NATO, hvert missjónið hjá NATO, af hverju erum við að auka öll þessi fjárlög til NATO. Ég bara sett stór spurningamerki við til dæmis framkvæmdastjóra NATO og Rutter og hans svona orðræðu líka sem rosalega herlæg. Það velti fyrir sér eftir fundin í dag sem var svo sem fyrir séð að löndin myndu samþykkja þessi 5% að það gríðarleg breyting á álfunni að það er ákvörðun það að flytja fé og ég meina það verður flutt úr svona stóðum velferðaríkjana yfir í hernað og maður velti eiginlega fyrir sig hvaða umboð hafði þetta fólk eiginlega til að taka þessa ákvarðanir því að ég kannast ekki við svona öfluga umræðu á Íslandi né í öðrum Evrópulöndum hvaða áhrif þetta mun hafa á bara gerð samfélagana í Evrópu á næstu árum áratugum. Alveg sammála, það á sér ekki stað eitt einasta samtali við borgarsamfélagið og ég finn þetta líka í Bretlandi að þar sem ég að það mjög mikill pirringur út í þessa, við skulum náttúrulega átta okkur á því að mýtan svo að það sé yfirleitt íhaldsflokkurinn sem að sé svona hinn herlæga nálgun á alheiminn. Hins vegar það bara þannig að það náttúrulega verkamannaflokkurinn sem fór inn í Írak á sínum tíma og Keir Starmer, hann hljómar bara, skilaboðin sem að koma frá breskum stjórnvöldum eru gríðarlega herlæg. Það eins og þeir séu ennþá fastir í þeir eru náttúrulega að reyna að komast yfir það að þeir eru náttúrulega ekki þetta heimsveldi sem þeir voru en það orðræðan svakalega herlæg og það ekki að leggjast vel í breska kjósendur. Það alveg á hreinu og ég bendi líka á það í þessari grein sem ég hendin á Vísi í morgun að það hætt við því
að því mér finnst einhvern veginn eins og evrópskir leiðtogar í dag, eða bara leiðtogar á Vesturlöndum, skulle ég segja, Kanada hann inni, svo ég tala ekki Bandaríkin, mér finnst eins og leiðtogarnir séu bara ekki með púlsinn á samfélaginu sinni. Mér finnst bara eins og, þegar maður horfir á hvernig verið að tala það kannski á internetinu meðal fólks og viðbrögð fólks og síðan orðræðina hjá NATO og bara þessum leiðtogum á Vesturlöndum, og sérstaklega bara í sambandi við nýjustu átökinu varðandi Írak og svo það sem að gerast á Gaza, að megin þorri almennings, þeim finnst eins og það sem bara vera að gaslýsa okkur á hverjum degi. Vegna þess að það bæði tvískinnungur og það verið að selja okkur einhverja sögu, mörgum líður eins og við séum bara komin aftur til 2003 þegar innrásin var í Írak. Það sem við vorum náttúrulega höfum ekki sama aðgengi að upplýsingum þá og við höfum nú. En ég get alveg sagt þér það að þessi tilfinning að það sé verið að gaslýsa fólk til þess að samþykkja einhver svakalegan aukningu fjármála til hernaðar sem ekki alveg skýrt erum við þá að tala Rússland? Þetta gagnvart Rússlandi eingöngu? Eða hver váin? Erum við þá sammála að hvað ætlum við að halda áfram þessu lengi fyrir utan það að NATO náttúrulega tæknilega náttúrulega ekki í stríði við Rússland. Þannig að og líka þessi misskilningur hér verið að blanda saman. Það sem að ég hjá eftir í þessum skilaboðum frá þessum valkyrjum, eins og fólk vill kalla þær, að það verið að tala að NATO verði áfram okkar hlutverki NATO verði ennþá á borgaralegum forsendum. Enda það í íslenskum lögum að okkar hlutverki Atlantshafsbandalaginu sé á borgaralegum forsendum. Vandamálið að við samt fórum út í vopnakaup sem var svona ákveðin tvíhliða samningur við Tékkland til þess að kaupa vopn fyrir Úkraínu. Það var ekki gegn NATO. Við getum faktist út af annari öðrum lögum getum við alveg farið í kringum þetta og keypt vopn fyrir Úkraínu í einhverju tvíhliða batteri. Það kemur ekki nálægt NATO. Þannig að þeir sem fögnuðu því að það væri verið að undirstrika við ennþá í NATO á borgaralegum forsendum, að þá má spyrja sig já, það er það sem við höfum verið að gera fyrir utan bröltið í Afganistan og jeppasveitirnar þar, því þar fórum við klárlega út fyrir okkar borgaralegu vinnu innan NATO, algjörlega. En ég fagna því að við höldum áfram að vera á borgaralegum forsendum, en það breytir því ekki að við getum staðið í vopnakaupum þar fyrir utan ef við notum aðra önnur lög til þess eins og var gert í Úkrænumálinu. Það var ekki gegn NATO. Það hefur verið breyting innanlands bara mörg undanfarin ár, svona í áttina til aukinna hervæðinga hugafarsins getur orðað að við höfum ekki að leggja áherslu á að sinna sjúkum eða koma með eitthvað svona aðstóð utan vígvallana, heldur hefur verið stjórnvöld lagt fé í vopnakaup og mér sagt að deildin í utanríkisráðuneytinu sem hefur snúist varnarmál hafi verið svona 5-6 manns svona í gegnum árin en það séu yfir 20 manns sem eru það núna og þetta sé orðið stærsta deildin í ráðuneytinu og það sé svona hægt og breytandi að beitast í svona varnarmálaráðuneyti og svona tími ráðherranna fari mest í að sinna þessu og í gegnum þetta starfsfólk komi eiginlega tónnin allur frá NATO sem náttúrulega hernaðarbandalag og leggur allra áherslu á það og kannski aðrar stofnanir eða deildir í utanríkisráðuneytinu sem að sinna samskiptum við aðra þjóðir á svona friðsamlegan hátt og diplomatískan hátt að þær eru eiginlega bara að tapa innan oss fyrir herforingjónum. Já, ég get alveg verið sammála því að það náttúrulega starfsfólk innan ráðuneytisins sem að vafalaust hefur mikið að segja stefnumálin enda verið að stefnumálin ekkert hafa breyst mikið milli ríkisstjórna þannig að ég tel að það sé enda líka að þú horfir bara á hvernig utanríkisráðuneytið út á við þá þetta eins og þú segir meira hagasins og varnarmálaráðuneyti og ég tek fram í greinni hjá mér að mér finnst þurfa miklu meiri bara skýrari bara þessi skýrt bil þarna á milli vegna þess að utanríkisþjónustan og aðkoma okkar til dæmis að diplomasi og þróunarmálum, hún til dæmis ef þú horfir á svona erlenda vefinn hjá utanríkisráðuneytinu út á við, þá er hann gríðarlega herlægur og bara eins og varnarmálaráðuneyti. Og mér finnst þetta ekki skynsamlegt að portræða sig eða að þetta sé okkar svona
ásýnd erlendis, hún sé svona herlæg. En þarna virðust við vera, eins og ég segi, ég kem aftur á þessu að mér finnst evrópskir leiðtogar upp til hópa, einhvern veginn, bara eins og allir sé að drekka kúleiti þarna í Haag, einhvern veginn, það verða allir einhvern veginn, ég skil þetta ekki, ef ég segja þess og því að ég, eins og ég segi, þegar maður tekur púlsinn á samfélagunum, fólk vill ekki meiri stríð, fólk vill ekki setja meiri pening í stríð. Fólk sér bara í gegnum, til dæmis, ég meina, bara þetta með NATO, ég bara fór í gegnum það líka aðeins, að við þurfum að fara alltaf varlega í því að vera klappstýru NATO. Vegna þess að saga NATO ekki fögur. Og ég líka fór í gegnum það í þessari sömu grein og þetta það sem fer eitt mest sem fyrir tjóðarnar á mér það á sínum tíma þegar við vorum á lista hinna staðföstu þjóða hafa nú ekki samtalið það við vorum alltaf bara komin í stríð ólöglegt stríð í Írak og það hefur aldrei verið uppgjör þetta alveg eins og það eru aldrei neinir eftirmálar þegar að utanríkisráðherra í starfsstjórn skrifaði einn og sér undir endurnýjun á varnarmálasamningi við Bandaríkin sem sem fólu í sér gríðarlega alvarlega breytingar og gáfu Bandaríkjamönnum meira sveigrúm og þetta var ekki eins og borandi þingið. Þannig að þetta var í þeirri stjórn. Mætti færa rök fyrir að hafi verið framsal á fullveldi af því að núna þingið verið að tala bóku 35 að þeir getur að tala miklu meira varnarsamningi sem að felur fullveldið í hendurnar á Bandaríkjahers. Algjörlega og það voru engir eftirmálar. Ég meina, þú veist, þetta alveg gríðarlega alvarlegt og þannig að það svona ákveðið humbúkk í kringum þetta. Mér finnst stundum utanríkisstefnan, orðræðan, svolítið, búbla, svona svolítið einföld. Þú veist, eins og það, ég segi þetta að manni finnst eins og að sé verið að gaslýsa okkur svolítið mikið vegna þess að það verið að reyna á sama tíma og það hefur verið mjög harkaleg viðbrögð við innrás Rússa inn í Úkraínu að þá hefur við hort upp á ríkisstjórnina ekki bara segja sem minnst, sem allra minnst ástandi á Gaza þar sem Sameinuðu þjóðirnar hafa bara á helstu mannréttindasamtök heims eru sammála að segja þjóðamorð en við einhvern veginn reynum að skauta fram hjá þessu að því við erum sem sagt greinilega það mikilvægara fyrir þessa ríkisstjórn að láta ekki þessu bera og vera bara innendir pilsfaldinum hjá Bandaríkjamönnum. Alveg sama, þó við getum öll verið sammála það að framferðið Bandaríkjanna í dag bara lyktar af stórkostlegum fasisma og það eru bara skelfilegir hlutir sem eiga sér stað í Bandaríkjunum bæði innanlands og við með því að lýsa yfir því að við séum þetta sé vinaþjóðan okkar, að þarna séum við að sækja okkar utanríkis, okkar vernd í raunina, þá erum við bara búin að kvitta undir að við erum bara búin að selja okkur. Við seljum okkur bara. Og þetta ég eins og ég segi, þegar ég segi enn og aftur, mér finnst leiðtogar í Evrópu ekki vera með púlsinn á því sem borgararnir, sem fólkið vill. Og þetta, ég held að sé allir bara óhugnalega þreyttir á því hvernig heimurinn ástand heimsins í dag, hvernig það reynda eins og ég segi, þessi yfirlýsing þetta bara algjört með. Það ekkert nýtt í þessu. Þarna hafa Kristján farið á einhvern NATO-fund, þarna allir brosandi eins og það sé eitthvað til, eins og það sé yfir einhverja að brosa. Og á einhverju mynd og allir rosalega svona peppaðir og svo komið heim og bara sagt svaka yfirlýsing bara eins og þau séu bara að láta ykkur vita að við erum að hugsa ykkur, fólki í landinu. Við erum að hugsa hag ykkar allra á, stöndum við saman og svo þetta bara ekkert nýtt. Þannig mér finnst þetta og svo bara hvernig RÚV náttúrulega, við getum endalaust farið út í það, hvernig RÚV alltaf með þessar svona fréttir sem svona smá hræðslu áróður, það náttúrulega verið að reyna að fá okkur öll bara til að samþykkja að við fyrir að eyða meira í varnarmál og hermál og mér finnst þetta bara ömurlegt af því ég hef verið hinum einn, ég hef unnið í ríkjunum sem að sjá afleiðingarnar af því hvernig Vesturlönd haga sér erlendis. Bara það málið. Kannski ég skeptísk. Það samt svona ákveðin breyting að við nú talað það hérna við rauða borðið í nokkur ár líkum við að segja
að þessi krafa Bandaríkjanna aukin herútgjöld í Evrópu muni hafa mikil áhrif á evrópskt samfélag og það virðist vera sem að íslenski ráðamenn hafa einhver leyti fallist á þetta án þess að hafa nokkuð tíma komið til umræðu hér. Þess vegna þeim svona laus buddan einhvern veginn þegar þeir eru að verja peningum til aðstóður Úkraínu og í hitt og þetta, það bara til nóga peningum. Það eins og sér búið að taka ákvörðun með þessu. Það sem að mér fannst að vera sérstakt sem að Kristrún kom með fyrir nokkrum vikum að hún eiginlega féllst á þetta tvískipt krafan frá Bandaríkjunum, annars vegar að komið 3,5% í svona venjulegan hernað eða rekstur og her og svona opnakaup og annað slíkt og svo sé 1,5% af landsframleiðslu sem að fara í uppbyggingu á innviðum, hernaðlegum innviðum og öðru slíku og hún bara sagði það að Ísland hefði bara fallist á þetta 1,5% og að við myndum síðan auka útgjöldin okkar til hinum einn, en færi náttúrulega ekki upp í 3,5% þegar við erum ekki með her, en það mátti merkja það að við ætlum að auka útgjöldið þar. Mér finnst þetta að vera, þetta er kannski ekki stefnumbreyting, en það gengi þarna skrefinu lengra og fallist raunverulega á þessa kröfu Bandaríkjamanna sem á eftir að hafa gríðarlega áhrif á Evrópu. Þannig að Já, ég meina þetta byggt á einhverju hættumati sem raunverulegt sem kallar á þessi, ég bara spyr. Það nefnilega skiptir máli hvernig hættumatið unnið og ég myndi til þetta með segja að varðandi raunverulegar hættur sem okkur stafar af, við náttúrulega erum ekki eyland sem að ef að til dæmis að verður eitthvað stríð fyrir Persaflónum þá hefur það áhrif á olíuverð og svo framvegis. En það sem ég langaði að segja, ég meina hættan stafar ekki að beinlínis fyrir okkur að beinni innrás. Því við náttúrulega erum á mjög sensitífu svæði í norður Atlantshafi og það hafa alltaf í den verið kafbátaferðir Rússa í svona omgóni en hættumati að segja okkur það að það sé einhver líklega árás á Ísland sem kalli á þessa innviði, það spurning Þetta snýst allt hvernig hættumati unnið. Hitt ég meina, það algjörlega bara glæpa, ég myndi bara benda á aðra hluti sem eru kannski miklu hærra sem við þurfum að skoða og ég held reyndar að dómsmálaráðherra hafi lagt meira afl í að skoða allir þessi glæpagengi og alþjóðlega glæpastarfsemi svo ég tala ekki glæpi á internetinu, þú veist frot og allt það en það sem ég langaði eitt í þessu með útgjöldin fyrst að sjá hættumatið sem að réttlætir þá þessar útgjalda aukningu. Já, okkur hefur ekki verið kynnt með slíkt hættumat þegar við erum ávörpuð þetta mál eiginlega þá sagt að öll önnur ríki að gera þetta og við verðum að vera ég er að segja hvað hættumatið ég er að segja hvað hættumatið en síðan líka það sem mér finnst vandamáli við þetta það að ef þú bara skoðar heiminn og ástandi í heiminum í dag þá miklu meiri þörf á því að setja peninga í forvarnir til þess að koma í veg fyrir frekari styrjaldir, diplómasíu og friðar uppbyggingu heldur en þessa leið. Ég mjög krítísk á þessa leið að henda meiru í vopn og innviði. Ef við sem til dæmis Evrópa sem sé náttúrulega aukinn flóttamannastraum út af ástandinu í Afríku sérstaklega, svo Miðausturlöndum og Asíu, að ef að við hefum einhvern áhuga á því að taka á þessu raunverulega, þá þarf að setja meiri pening í varnir, forvarnir, til þess að koma í veg fyrir stríð. Þarna finnst mér Evrópuleiðtogar vera á fullkomlega rangri leið og ég held að borgarsamfélagið sé miklu meira svag fyrir því að við séum að beita okkur í forvarnastarfsemi vegna þess að fólk ekki vitlaust, það hefur aðgengi að upplýsingum og manni finnst eins og að það séu ákveðin öfl, sérstaklega komandi frá Bandaríkjunum, þar sem hergagna iðnaðurinn hefur langmest þetta að segja og ítök í sinni stjórnsýslu að við erum einhvern veginn að súpa seyðið af því hvað þessi iðnaður orðin gríðarlega valdamikill. Þannig að þessi krafa að setja meira og meira í vopn, kannski ekki Ísland sé að kaupa einhver vopn fyrir utan þetta Úkraínudæmi, en mér finnst við bara almennt vera á rangri braut, mér finnst Evrópuleiðtogar vera á rangri braut og ekki með púlsa á því sem fólk vil, því fólk sér þetta. Það sér í gegnum þetta stríðsbrölt sem virðist vera komin. Það er bara niðurlægjandi
að sjá framkvæmdastjóra NATO hvernig hann haga sér í kringum Trump. Þetta niðurlægjandi. Varðandi hagsmuni Bandaríkjanna og herganirinn í Bandaríkjunum þá það svona nýjustu tölurnar frá NATO þar sem verið að bera saman útgjöld til hermála í Londonum og hvert þau fara þá alltaf Pólland komið yfir 4% í útgjöldum en þar fær 50% til kaup á hergögnum sem að langstærstu hluta rennur bara beint í Bandaríkjanna. Svona það land sem næst okkur og eyðir mestu sem Finnland sem komið nálægt 2,5%. 45% af því fjármagni fer til að kaupa hergögn sem að langstærstu hluta rennur til hergagnaframleiðslunnar í Bandaríkjunum. Þannig að stóru leyti þetta mætti orða það og hefur svo verið gert það að krafa Trump að Evrópa eyði meiri peningum í hernað sé efnahagsaðgerð fyrir Bandaríkin. Já, og nú allt í einu Keir Starmer að tala það í Breitlandi að fara að kaupa F-35 vélar sem kosta 110 milljónir stykkið, svo ég tala um viðhaldið Punda. Fólk ekki ánægt með þetta í Breitlandi, ég get alveg sagt það. Ekki 105 milljónir íslenskra króna heldur. Já, 105, já, ég nú að tala pundum. En fyrirgeðu bandaríkjadölum. Dölum. Það var nótist. Þannig að við erum að tala yfir 1,5 miljard íslenska króna fyrir einu svona eitt stykki þotu og það var ekki komið inn í viðhaldið sem alveg rándýrt. Hvað heldur þessi peningar, hvaðan koma þeir? Það verið að knésitja velferðarsamfélagi á sama tíma og þetta verkamannaflokkurinn. En eitt í þessu líka sem mér fannst svolítið óþægilegt. Nú eru margir sem að hafa hort á hvernig Evrópusambandið hefur hagað sér í málefnum í sambandi við Gaza. Sérstaklega þá framkvæmdastjóri Evrópusambandsins, það von der Leyen. Hún hefur verið alveg sérstaklega hlynnt Ísrael og hennar afstaða sem representar Evrópusambandið þegar hún að gefa þessar yfirlýsingar. Það sem mér fannst svolítið athyglisvert var að við höfum núna skrifað undir samning Liechtenstein, Noregur og Ísland að við munum aðlaga okkur meira af utanríkisstefnu Evrópusambandsins. Þetta fannst mér svakalegt. Að því við erum ekki komin inn í Evrópusambandið og líka að því ég set stór spurningamerki við aðkomu Evrópusambandsins, þess að yfir stjórnar Evrópusambandsins í málefnum varðandi Gaza og Ísrael og bara Palestínu. Það utanríkisstefna sem ekki til eftirbreytni. Þannig ég hef ekki séð neina samræður þetta við borgarsamfélagi. Þetta yfirlýsing á hjá utanríkisráðuneytinu hjá á mann ekki hvort það var örugglega við utanríkisráðuneytinu. En punkturinn þessi, aftur verið að taka hér ákvörðun og okkur bara tilkynnt þessi ákvörðun að Ísland muni aðlaga sig betur að utanríkisstefnu Evrópusambandsins sem hver þá? Þetta svona mál sem að hjónin ætla ekki að ræða við okkur börnin, heldur taka þau ákvörðuna því að við erum ekki hæf til þess að taka þátt í umræðu öryggismál. Helen, þú endar greinina þína á vera með 6 punkta og mér langar eiginlega að fá þig til þess að útskýra þá. Fyrsti punkturinn sem þú segir að sé mikilvægur, sem svo sem aðeins búin að drepa á hér, það endurskoðun á utanríkisstefnu Íslands með skýra áherslu á alþjóðalög, mannréttindi og raunverulega friðaruppbyggingu í stað þess að styðja við stórveldin í hvert nýtt stríð. Já, og það þá þetta að setja meiri peningafrekar í forvarnir og beita sér fyrir því og vinna með samstarfsþjóðum að reyna að setja, að vera ekki að draga úr, ég ekki að tala um sérstaklega þróunarsamvinnu, ég að tala um forvarnir, ég að tala um friðaruppbyggingu og diplomasi. Mér finnst að Ísland eigi hér fullt erindi sem þjóð sem ekki með her. Mér finnst bara þetta bara meikar fullkomin sens að setja peningi þetta en ekki að vera í þessu stríðsbrölti sem engu að skila nema bara hræðilegum hlutum í heiminum. Þannig að já, þetta svona fyrsta augljósi punkturinn. Og punktur nummer 2 stöðug og óháð afstaða gegn brotum á alþjóðalögum, óháð því hver gerandinn hvort sem það eru Bandaríkin, Ísrael eða önnur ríki. Já, þetta bara varðandi Gaza. Ég meina, ef við hefum farið fram eins og við gerðum gagnvart Rússlandi í málefnum Palestínu og Gaza, þá hefði það verið það hið rétta, ég meina þá væru við ekki með tvískinnung. En það hræðilegt að horfa upp á hvernig við brugðumst við með Rússlandi og við sem ekki að gera það sama gagnvart Ísrael, sem nota bene
stundar þjóðamorð. Og má ekki segja það sama með árásir á Íran, þar sem voru brot á alþjóðalögum og við tókum ekki undir rétt Írana til þess að verja sig, sem að þó skýr og klár í alþjóðalögum. Algjörlega. Og þessi hræðslu óróður með Íran náttúrulega orðin alveg ótrúlega þreytandi, sko, vegna þess að þegar að fólk fyrir að tala hræðilegu klerkastjórnina í Íran og hvernig þið fara með konurnar sínar, ég man eftir því þegar við tölum svona Afganistan og ætlum að fara að björga öllum konunum þar, svo við vitum hvernig fór. Punktur nummer 3, virkt og trúverðugt hlutverk Íslands innan Sameinuðu þjóðanna, þar sem við stöndum með minni ríkjum sem vilja verja alþjóðalög og styrkja réttaríkið á alþjóðavettvangi. Hvernig stöndum við okkur innan Sameinuðu þjóðanna? Við erum í mannréttindaráðinu núna og mér finnst við ættum að ríða á vaðið þar af leiðandi þegar við vitum hvernig stofnanir Sameinuðu þjóðanna að kalla eftir hjálp hreinlega. Ég sérstaklega að tala Gaza. Það sem sko bara, við erum að tala það UNRWA, Office of High Commissioner for Human Rights, samtök, það mannréttinda stofnunin Sameinuðu þjóðanna og bara samhæfingarstofnun Sameinuðu þjóðanna þróunarhjálp, OCHA, og svo bara skýrsluhöfundur, sérstakur skýrsluhöfundur málefni Palestínumanna. Það svo verið að grátbiðja aðildarríkin að stíga rétt í þessu máli, sem að setja pressu á Ísrael. Og af því við erum í mannréttindaráðinu, við eigum að vera að beita okkur fyrir því að hjálpa stofnunum Sameinuðu þjóðanna sem eru að grátbiðja okkur þessa aðstoð, að við beitum okkur í diplómasínu hér. En ættum við ekki að beita okkur gegn Bandaríkjunum raunverulega til þess að geta haft áhrif á Ísrael? Ekki tónmál að vera höfða til Ísrael svona eitt og sér? Ekki þau lifa og starfa í skjóli Bandaríkjana? Já, þetta nefnilega málið, sko, hræðslan við Bandaríkin, að við viljum sem minnst láta fyrir okkur fara í þessum málefnum, og þar leiðandi hafa Íslendingar sagt að við getum ekki, til dæmis varðandi viðskiptaþvinganir, við getum ekki sett þær svona sem eitt ríki, fáum alltaf mikill fókus á okkur og það verður bara hendaraðgerð gagnvart okkur og við expósum okkur. Ég get alveg sagt því það að til dæmis Reykjavíkurborg gæti alveg hætt öllum viðskiptum við ísraelsk fyrirtæki og sett fánan fyrir framan, en ekki valdan ennum stórska íslenska ríkið verður að fara að gera eitthvað í þessu rapidmáli. Þetta hræðilegt að við séum með, það bara svona mál. En svo annað mál sem Má ég spyrja skjóta inn einu að því þú nefnir þetta. Og þetta oft sagt. Erum við með einhver dæmi í sögunni sem að sýna það að þjóðir sem hafa breytt rétt, eins og sagt að þau hafi bara fengið að finna fyrir því? Veistu það, ég bara veit ekki hvernig ég þekki ekki nógu vel hvernig þetta byrjaði varðandi aðskilnaðarstefnuna í Suður-Afríku og hvaða ríki réðu fyrst á vaðið. Ég tel líka bara Ísland í sögunni gegnum tímana rás. Þá höfum við, það ekkert fyrir bara nýlega, við erum svona kannski síðastlegin 30 ár farin að vera eitthvað aktív í utanríkisstefnu fyrir utan einhver svona varnarsáttmála við Bandaríkin og eins í NATO. Síðan kemur upp eitthvað tímabil þar sem við erum farin að vera miklu meira aktívari út á við. Við ætluðum að selja okkur sem einhverja óskaplega mikla friðarþjóð á tímabili, það hefur nú alveg gleymst, en við getum alveg í krafti okkar sem smáþjóð, við getum alveg breytt orðræðinni, skilurðu. Það er hægt að vera með soft diplomacy, þú þarft ekki að fara all in. Við getum alveg verið, mér finnst orðræðan skipta rosalega máli. Og ég vil bara sýna, af því þú talar hafa verið einhver dæmi þetta, menna við riðum á vaðið og viðurkenndum til dæmis Eystrasaltsríkin fyrst. Við höfum alveg haft, skiluru, utanríkisráðherra sem hafa haft svolítið þor og dug og við viðurkenndum Palestínu 2011. Við getum alveg tekið einhver svona skref sem að setja okkur í einhver svona sérstöðu. Við eigum að hafa alveg bólmagni að geta gert það ef við ætlum að vera samkvæm sjálfum okkur. En það sem með alþjóðalögin þetta svolítið sérstakt nefnilega. Og það að við erum núna til dæmis að vísa á dyr Palestínumönnum út af einhverju Dyflinnar, reglum. Það er óskiljanlegt að við skulum vera að gera það vegna þess að það er þjóðarmorð.
í Gaza. Sko bara tölurnar yfir það hvað eru margir sem eru dánir og tölurnar eru miklu meiri heldur en 50.000. Að sko þetta komið langt yfir það þolmark eins og við tölum til dæmis með Srebrenica, Myanmar, aðra staði. Þannig að sko, þetta er þjóðarmorð. Og einhver sem ætlar að tala þetta sé ekki þjóðarmorð, bara nei. Þannig að við séum á sama tíma, íslensk ríkisstjórn íslensk stjórnsýsla sé að vísa á dyr Palestínumönnum sem eru sko, sem eru að líða þetta þjóðarmorð, það er algjör skömm. Það er ekki hægt að, sko, þarna verðum við að setja pressu okkar eigin stjórn og segja hana nú, ætlaði að fara eftir alþjóðlegum, að því skyldunar okkar í þessum samningi sem við skrifum undir gegn þjóðarmorði, þar liggja skyldunar okkar. Þannig að ég vil sjá meiri, ég vil sjá að við beitum okkur meira fyrir frið, bara við séum skýrari varðandi, ekki hennan tvískinnung varðandi Gaza og svo Rússland. Ég vil sjá miklu og ég vil sjá meiri þor, ég vil sjá breytta orðræðu sem er miklu meira að við séum að beita okkur fyrir friði og svo vil ég bara varðandi viðskipti við Ísrael þá að loka fyrir þetta alfarið. Við getum sett okkar eigið viðskiptabann á vörur frá Ísrael. Fyrirtæki geta gert það að sjálfstöðu og það er pressa en mér finnst við einhvern veginn reyna að humma þetta fram á okkur og þar að leiðandi erum við ekki að lifa eftir, við erum ekki að upplifa okkar skyldur samkvæmt alþjóðasamningum. Við erum ekki að sinna hlutverki okkar inn í Sameinuðu þjóðunum ef við gerum það svona hálfum hug. En punktur númer 4 er aukinn stuðningur við friðaruppbyggingu og þróunarsamvinnu í stað þess að veita óbeinan og beinan stuðning við hernaðarbandalög og skýr forgangsröðun á mannúð, réttlæti og uppbyggingu. Já. Bara það sem ég fór í gegnum. Ég í minni vinnu, sérstaklega í Afríku, ég horfi á afleiðingarnar af þessu stríðsbrölti Vesturlanda og ég tók það fram að þau land sem ég meðal annars unnið í er Líbía. Og að horfa á aðstæður í Líbíu núna í dag sem er bein afleiðing af því að NATO sprengdi þetta í loft upp á sínum tíma, er hræðilegt. Þannig ég vil að við, sko, þetta ástfóstur við NATO akkurat núna, ég vil bara við stígum varlega til jarðar, við breytum orðræðinni, séum ekki klappstýrur þessa batterís sem ég nóti benni til persónlega hefði bara átt að leggja niður eftir kalda stríðið og koma með eitthvað annað batteri. Vegna þess að NATO var mjög upptekið af því eftir kalda stríðið að finna sér einhvern tilgang. Þannig að þeir fóru að vaða inn í Afganistan. Hvað var NATO að gera í Afganistan, til dæmis? Langt fyrir utan fyrir umræðasvæði. Og aftur og við hefur engin farið í einhverja skoðun á því hvað NATO eiginlega var að gera, hvað er gerðið í Líbíu og hvað er voru að gera í Afganistan. Þannig að ég spyr, nú er náttúrulega NATO í frábæri stemmingu því þeir hafa náttúrulega algjörlega fengið þetta hlutverk núna er skýrt og klárt út af stríðinu í Úkraínu. En ég vil bara ég er ekkert endilega að segja að við þurfum að dundra okkur út á NATO NTT. Aftur er þetta bara samtal við borgarsamfélagið. Ég er bara þessi meiri lýðræði og meiri fræðsla og að við tölum hreint hlutina. Hvað við séum að gera þarna inni, hvað við höldum að NATO, hvers þeirra hlutverk er, hvort við séum öll sammála því. En já, ég vil bara að við fyrir að setja, í staðin fyrir að setja allir þessu peninga í NATO, þá vil ég bara sjá þetta í forvarnastarfsemi eins og ég sagði. Því að ég horfi á afleiðingarnar bæði af NATO og bara hreinlega heimsvaldastefnu Vesturlanda sem er ennþá í fullum gangi í Afríku. Heldur hreinlega bara álfunni niðri. Og ég get alveg nefnt dæmi það hvernig álfunni er haldið niðri, hvort sem það eru hvernig Vesturlönd og fyrirtæki Vesturlanda hafa sér í Afríku sérstaklega, eða bara hvernig við höldum við niðri varðandi það, við gefum þeim ekki lán sem þeir hafa efni á, við gefum þeim ekki, við tökum miklu meira út úr Afríku heldur við setjum inn og það er bara slæmir verslunarsamningar sem að Afríka hefur sem að er bara ekkert fer dýll en allt er lagi. En við komum þá á 5. liðnum sem að Helen skrifar í greinina. Það er aðgreina betur varnarmál frá utanríkisþjónustu. Utanríkisráðuneytið er út af við í dag oft eins og starfandi varnarmálaráðuneyti og skilaboðin og ásendin allt of herleg. Algjörlega. Það er bara þú ferði og loggar inn á mfa.is sem er Ministry for Foreign Affairs sem er okkar svona erlenda síðan. Hún er svakalega herleg. Það er bara einhverja útlestingar á einhverjum heræðingum. Og það er utanríkis
það er blaðsíðan hjá utanríkisráðuneytinu. Þetta bara svo varnarmálaráðuneyti. Ég vil fá sjá miklu meiri þyngd í eitthvað starf sem einmitt miðar að friði. Ég vil sjá miklu meiri starfið okkar í mannréttarráðinu. Mannréttarráðinu. Og ég vil líka sjá bara einmitt að við beitum okkur akkurat miklu meira fyrir því að vera í samstarfi við borgaraleg samtök víðsvegar heim, hvort sem það í Evrópu eða bara á átakasvæðum, þar sem við erum virkilega að leggja okkar til varðandi einmitt að styrkja bæði við konur og frið, að styrkja við verkefni sem að miða að friðaruppbyggingu. Þess ég get sagt þér það, aftur kem ég að það sem ég að vinna. Og ég að vinna sem sagt ekki bara í Afríku, ég líka svolítið að vinna í Miðausturlöndum núna. Ég get alveg sagt þér það að ástandið, það svo skelfilegt að horfa á hvernig bara vopnin renna þarna í gegn fram og tilbaka, hvernig ákveðin aðildarríki eru í proxy stríðum þarna til þess að beita sér innan þessar ríkja út af geopólitískum ástæðum. Sko, þetta heimur sem svo mörki og hræðilegur. Og við sem erum á Íslandi náttúrulega teljum okkur ekki hafa mikið með þetta að gera, þetta svo fjarlægt okkur. En þetta heimurinn sem við lifum í, og þetta heimurinn þar sem ungt fólk í Afríku upplifir eða Miðausturlöndum, og hvert heldur allt þetta fólk muni reyna að leita til þess að bara að búa við frið. Það reynir að koma til Evrópu. Ég ekkert með einhvern hræðslu áróður, vegna þess að ég ekki einu sinni byrjuð að tala áhrif bara hamfarahlýnunar nú þegar, bara ég var það eru 6 dagar síðan að ég var í flóttamannabúðum í Sómalíu á landamæri með Eþíópíu. Og talandi það hvernig áhrif stríðs og hamfarahlýnunar og vopnaskaki þarna í kring, 6 dagar síðan kemur maður inn í Evrópu og einhvern veginn svona sest niður og fer síðan að horfa á þessa bara leiðtoga okkar í NATO brosandi, og mér finnst bara engin tenging við veruleikan, allavega ekki endilega hjá okkar ráðamönnum, hverjar afleiðingarnar eru af þessu herrlæga sjónarmiði, að við séum ekki að segja hingað og ekki lengra, nei við stríði, við þurfum að setja meiri pening á réttu staðina. Við verðum að fara í forvarnastarfsemi vegna þess að bara átökin bara í Sahel, í Norður Afríku og Sahel og alveg niður eftir, þetta sjokkarandi það sem á sér stað. Og svo núna náttúrulega svo í talinu ekki Miðausturlönd og hvernig Ísraelar haga sér fyrir botni Miðjarðarhafs vegna þess að Netanyahu leið og hann endar stríðið þá hann farin í fangelsi vantarlega. Herru, 77. punktur, það krafa gagnsæi í öllum stuðningi Íslands við alþjóðlegar aðgerðir, hvort sem hann pólitískur, fjárhagslegur eða í gegnum þáttöku í hernaðarbandalögum. Við eigum rétt á að vita hvar við stöndum og hvers konar stefnu verið að styðja sem krefst samtals við borgarasamfélagið. Já, bara eins og við vorum að segja að mér finnst ákvarðanirnar í utanríkismálunum okkar hafi verið svona persónulegt prívat batteri sem að meira segja hvernig við kjósum oft hjá Sameinuðu þjóðunum. Það hefur einhvern veginn ekkert verið mikið til umræðu. Mér finnst ég myndi bara vona, ég væri virkilega gaman að sjá utanríkisráðherra opna á þetta samtal við borgarsamfélagið vegna þess að sérstaklega bara þessi ákvörðun að auka þessi herútgjöld eða gjöld til varnarmála, þessi ákvörðun að við séum að fara aðlaga okkur að utanríkisstefnu fyrir Evrópusambandsins, allar þessar ákvörðunir eru ennþá teknar einhvern veginn eins og við séum og vitlaust þess að taka þátt í þessari umræðu En mér finnst líka þetta, ég tala aftur þessa gaslýsingu sem á sér stað. Það sem verið að reyna að selja okkur ákveðna heimsmynd sem ég held að fólk allavega í Evrópulöndunum ekki sátt við og ekki sjá og ekki samstíga með Evrópuleiðtogunum sínum. Og vandinn við þetta, sérstaklega í Bretlandi finn ég það, þetta líka í Þýskalandi, þetta í Frakklandi, það að þegar orðræðan komin svona langt frá bara stemmingunni í samfélaginu, þar sem að fólki bara finnst eins og að sé verið að gaslýsa á hverjum degi til þess að kaupi eitthvað, bara drekki kúleitið og samþykki þetta vopnaskak, að þá bara hætti því að hægri öflin þeim vex fiskumhrygg og við erum að sjá þetta. Og ég get alveg sagt það að núna bara reformpartí í Bretlandi bara farið að mælast hæst. Því að traustið ekkert. Og heima á Íslandi
að þá þetta bara, ég vonast til þess að þessi ríkisstjórn átti sig á því að ef að hún bregst samfélaginu með því að taka ekki púlsinn, þá eru ákveðin öfl í íslensku samfélagi og ákveðin stjórnmálaflokkar sem eru mjög duglegir við það að nota bæði rasisma og hræðsluáróður, eiga eftir að fá bara frekar hátt fylgi í næstu kosningum ef við förum að taka peninga úr velferðarsamfélaginu í þetta vopnaskap eða í þessa hennan málaflokk sem síðan einhvern veginn ekki búið að útskýra fyrir okkur né fá samþykki fyrir. Já, það geti valdið óróleika innan landanna og unnið þarðandi gegn. Gerir það nú þegar, Já. Og sér bara AfD í Þýskalandi, Le Pen og það batteri í Frakklandi og Reform í Englandi. Þetta bara að fara í þá átt og ég get alveg sagt það að vandamálið þegar að þessir flokkar og þegar þessi stemming kemur, þá kemur ákveðin fasismi líka með þessum við sjáum þetta bara spilast út í Bandaríkjunum eins og að lokum vildi ég bara segja að þetta með að selja okkar gildi, hættum að tala vinaþjóðir og Bandaríkin í sömu andrá vegna þess að Bandaríkin eru að brjóta alþjóðlög á hverjum einasta degi og að styðja við þjóðamorð og að borga undir þetta þjóðamorð. Þegar gleymum ekki hvað gerðist 2003 í Írak og afleiðingar þess sem við erum ennþá að súpa segja það. Þannig að þetta bara að slakið þið aðeins á í þessari herskáa. Ég horfði á Kristrúnu í kastljósinu, mér fannst hún komast ágætlega frá þessu því hún lagði áherslu á diplomasi en mér finnst samt stundum ekki alveg hvað maður að segja. Það sem þau segja ekki endilega það sem síðan maður að sjá í pólisíunni. Það er kannski það sem ég myndi vilja sjá meira samstig hérna á milli. Helen, frábært að spjalla við þessi mikilvægu mál á þessum mikilvægu tímum sem við lifum. Við ætlum að reyna hérna í rauðaborðið að halda uppi umræðu öryggismál og utanríkismál í framhaldinu og ég fæ að slá á þráðinn aftur til þín. Hvað sem þú verður í hérna. Takk fyrir. En það heldur áfram spjallið við rauðaborðið. Það næsti kafli rétt handan hlésins. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, maraþón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl. Reynslubollarnir eru sestir við borðið. Að þessu sinni Ragnheiður Davíðsdóttir, fyrrverandi lögreglukona, fjölmiðlingur og fleira. Guðmundur Árni Ragnarsson, vélfræðingur og fyrrverandi formaður félags vélstjóra og málmtæknimanna og Gunnar Hólmsteinn Ársælsson, þú ert framhaldsskólakennari og ég oft leita til þín ef þér svona úttektir erlend málefni. Já, ég fylgist vel með því. Já, þú fylgist mikið á þessu. Já, en þegar við erum að tala saman þá vitum við ekkert niðurstöðuna frá Haag en þar kemur Donald Trump bara sem sigurvegari, bara eins og Superman. Já, hann hugsa bara þannig sjálfa sig. Ég meina, hann alltaf sigurvegari. Það skiptir ykkur máli hvað en hann það ekki? Jú, öllum líkindum. Náttúrulega, ég veit ekki hvort þið hafið séð að þetta fræga SMS sem að Rutte sendi honum. Það sem að var svona, ég meina, menn svona bara leggjast aldrei flatir fyrir Donald Trump, sko. Það bara, þú veist, það er í rauninni verið að segja það, þú munt fá allt út af þessum fundi sem þú vilt. Það er að segja, þú veist, þessi 5% á þjóðarframleiðslu í varnarmál og allt þetta. Og já, ég meina, þú veist, hann bara sigurvegari eins og þú segir og ég meina, hann virðist bara toga í alla spottana. Ég meina, fyrst sendir hann sprengjurnar á Íran og svo segir hann hætti að stríða og þú veist, já,
svo segir hann við hina sko, já þið verið bara slást þangað til þetta búið, já, þú veist, það svona bara, þú veist, það þessar hrikalegu þversagnir sem að er í manninum og náttúrulega, en að öllum líkindum verður útkoman úr þessum fundi svo að allir munu keyra og gíra upp sín fjárlög í varnarmálum það sem hann segir að þeir eigi að gera. Já. Nema Ísland, náttúrulega, já. Ég sá hérna lista í sænska sjónvarpinu í gær, það var svolítið fyndið að sko, þú veist, já, hafa verið að raða þjóðunum, svo kom bara Ísland neðst á listanum, engin her. Já, þannig að, ok, það er náttúrulega staðan í okkur þannig. Þannig að bara þegar við gengum í NATO, þá var það tekið fram sérstaklega, við erum herlaus þjóð. Já, og það er náttúrulega okkar sérstaða og hérna, maður er svona að velta fyrir sér í þessu samhengi, sko, hvernig ætlum við að taka þetta? Já, þú veist, hvað ætlum við að gera í þessu? Ég meina, hvað ætlum við að setja þetta fjármál sem við verðum væntanlega einhvern veginn látin setja í, vegna þess að það er sagt að það verði ekki neinar undanþágur. Til dæmis fyrir Spán eða fleiri lönd sko, sem er að reyna að fá undanþágur frá þessu. Og hvernig ætlum við að gera þetta? Og mér svona reiknast til að 5% af þjóðarframleiðslu Íslands sé einhvers í kringum 200 milljarðar. Eitthvað svoleiðis. Já. Og þú veist, ég meina, þú veist, það er ekki smá upphæð, sko. Já, það getur verið eins og bara uppbygging í Helguvík, betri hafnarframkvæmdir þar, svona nála teststöðinni. Já, ég meina, ætlum við að gera nýja flugvelli eða hvað á að gera, ég meina, sko, ég held þessi umræða, hún er náttúrulega kannski svona eins og núna, þetta er svona mómentið, það er náttúrulega stríð í Úkraínu og hérna, og svo er þetta búið að vera núna og Trump er að leika svona stóran kall. En þetta er samt sem áður, ég held að sko, eins og Spánverjar er búin að bara segja, við getum ekkert farið í þetta að skaffa alla þessa peninga í varnarmál, öðru eins að skera þá bara svakalega niður í öllum velferðarmálum og ég held að þó að mómenti sé eitthvað núna, ég meina Donald Trump er kannski, það er ekki nú 3 ár þegar maður verður losna við hann, ef hann verður þá ekki búin að gera byltingu til að halda áfram að vera forseti í Bandaríkjunum, þetta búast við öll á honum sko, að þá held ég nú að, ég meina við höfum ekki einu sinni náð að kaupa okkur þessar þyrlur fyrir gæsluna sko, við höfum alla við höfum ekki getað keypt olíu á varskipin sko, þetta er bara staðrendi sem maður hefur brasað við hérna, hringir undanfarin ár. Siglandi færi eftir olíu. Já, ég meina alls konar svona hlutir og hérna og ég meina vallar ekki löðurugluna sko og þá fer maður að horfa á þetta og nú ætlar ríkisstjórnin að vera með hallalaus fjárlög hvar ætlar að sækja þessa peninga ég held að það komi nú svolítið til með að snúast ofan að þessu þó allir séu núna með kassan frammi og ætla að gera ykkur stóra hluti en auðvitað ég meina það er svona mér finnst kannski svona stundum í þessar umræðu þó maður hann ekki mikið vita þess að þá er kannski oft spurningin hver er ógnin sko ég meina horfum á Rússana ég meina maður að lesa og reyna að fylgjast með þú ert að fylgjast með þessu kannski betur nú er farin að tala það fyrir að þrengja svo að þeim að þeir eru farin að þurrka ríkið að einhverju skriðtrygging sem notuðu í heimsstyrjöldinni þannig að skil ekki að meina þannig að það kannski hlýtur líka aðeins að þurfa að skoða það hvernig er staðan á þeim aðilum sem að geta ógnað okkur sko. En auðvitað er þetta rosa flott ef þú ættir hergagnafyrirtæki svo Bofors í Svíþjóð þeir bara telja seðlana maður og bandarísku hergagniðnaðurinn hann er náttúrulega bara þetta er bara jóli hjá þeim skiljiði. Já þetta er svona mér finnst þetta einhvern veginn vera svona ég held að svona bara kannski eftir hálfa mánuð þá verður kannski umræðan aðeins orðið öðruvísi af því þetta er ekkert svona auðvelt og sjáuði almenningi í Evrópu sætta sig við það að heilbrigðiskerfi og velferðarkerfi er bara skorið niður til að setja pening í hermál ég veit ekki Þetta sé allt saman bara eitt stórt samsæri Nei ekki samsæri, nei ég er að segja þú veist auðvitað er það núna út af þessu stríði hérna á milli Já, það eru ógnir sko en svo kannski í Miðausturlöndum og Úkraínu Það var hérna einhvern tímann í eldgamla daga sem að Nostradamus spáði því að þriðja heimsstyrjöldin yrði þarna fyrir austan fyrir botni Miðjarðarhafs. Maður velti líka fyrir sig hvað kallinn er að spekulera hann Trump, að við varst að tala hann byrjar að koma með yfirlýsingu að hann ætla að gefa þessu hálfa mánuð. Daginn eftir er hann farin að bombardera þarna í Íran. Og hvaða ákvörðun tekur hann næst? Svo eru nýjustu fréttir sem ég sá á einhverju stöðinni erlendu að þessar sprengjur þeirra hefðu nú ekki gert svo mikið gagn eftir allt
En það nú ekki náð því sem það átt að ná. Nei, það þetta aðal kjarnorkustöð eða hvað það heitir. Íran svo langt inn í fjalli að þeir eiga möguleika þó sér með eitthvað ekstra sprengjur og það eiga ekkert möguleika að fara svona djúpt. Það bara ekki til. Nei, menn hafa verið að tala jafnvel 800 metra undir yfirborðið, Það er náttúrulega rosalega mikið, Þannig að ég svona efast að þeir hafi náð í rauninni þeim markmiði sem þeir settur sig með þessu. En ég meina hvort þeim hafi tekist með þess að sprengja Írani aftur til samningaborðsins, ég veit það ekki. Ég meina það náttúrulega, það er algjörlega augljóst. Það er náttúrulega ekki neinn hernaðarlausn á þessu dæmi, Það verður að semja þetta. Það gengur bara ekki öðru. Svo líka fer maður að hugsa það hvernig íranska þjóðin hugsar. Þetta náttúrulega allt annar hugsanaháttur heldur en hjá vestrænum þjóðum. Maður skítrættur að þeir grípi bara til einhverja hefndaraðgerða, einhverja hryðjuverka í Bandaríkjunum eða einhvers staðar. Það er náttúrulega þeirra svar. Þeir geta það. Þeir hafa ekki bolmagnið, ekki hernaðarlega, En svo það náttúrulega bara voðalega skrítið, maður er alltaf að velta fyrir sig, til dæmis eins og bara ástandi á Gaza og þessi hörmungar sem bara heimurinn búin að láta ganga þar og þá er maður svona að reyna að beita hvað Sádi-Arabíu og þessi voldugu Arabaríki hvað eru þeir bara að chilla bara skilu og það kemur ekki inn í þetta eru þeirra bræður og svona þegar við erum að tala ástandi á þessum svæðum og maður næri ekki alveg samhenginu hvernig stendur á því að sumi bara segja ekki neitt. Þetta svona púðtuna. Já, þetta púðtuna, En svo það sem að líka við fengið svo aðeins dregið úr fréttaflutningi síðustu daga en það Gaza sem einhver lifandis hörmung og algjörlega óásættanlegt í alla þennan tíma. Það ekki að draga, hann sagði reyndar Netanyahu að ef hann ætti að hvíla í Íran þá getur hert aftur á Gaza. Já, ég meina það heldur bara alveg áfram held ég en ég meina svona eðlilega alþjóða fréttakerfi sem sér þannig að það er bara einhvern veginn, það er bara eitthvað eitt mál sem að kemst að og núna það Íran og þessi deila og þá hverfur allt annað í skuggan, bæði Úkraína og Gaza en náttúrulega ég veit ekki ég held að sé ekkert plan varðandi Gaza Þannig að fyrsta lagi þá bara búið að rústa Gaza. Gaza bara ein rúst, Blóðpoll. Já. Og þar eru 2 milljónir. Þetta svona svipa, ef þið ímyndið ykkur að, ef þið færið til Stokkólms og það verður 4 búðir í Stokkhólmi, þar sem hægt að nálgast matvæli á 2 milljóna manna svæði. Já. Það það sem að runni málið Já, og svo skotin í baki á meðan. Já, svo bara, það eru endalausar nýjar útgáfur af hörmungunum. Fólk fer í mataræðir og það drepið í mataröðunum. Þetta ólýsanlegur harmleikur sem að maður getur engan veginn svona sett sig inn í. Vannmáttur okkar inn að gagga. Já, og svo náttúrulega því við erum að tala eins og klerkastjórnina í Íran og svona og þetta eitthvað, það má ekki gleyma því að hann við völd út af auka gyðinga pólitískum flokkum sem eru og eins og bara bara hlutir eins og að vera að ganga í Ísrael varandi landnemana hvernig búið að hrekja fólk arabana í burtu bara sínum heima löndum, maður er að horfa okkur á þættum þetta svona og þetta látum við allt á reið en pólitíkin í Ísrael hún keyrð af algjöru auka fólki sem að bara, ég ætla bara að stoppa hér Við látum þetta ekki alveg óreitt vegna þess að það eru mótmæli víða það er næst engin árangur að stoppa það er eins og enginn vilji taka af skarið það gömul og ég man eftir stríðun í Júgóslavíu og þar blönduðu Bandaríkjamenn sér í málið að því þeim ofbauð þeir lyfti ekki litla fingri til að stöðva stríð þessar hörmungar í Gaza Fyrstu mótmæli sem ég man eftir svona það var vorið 68 voru í Prag fyrir utan sovjerska sendiráðið Innrásinn í Prag það var allum brugðið þá
En þetta en förum á hérna íslenska vígvöllin við Austurvöll, Alþingi. Fylgist þið með umræðinni? Þetta náttúrulega, sko, allir þessi mál, stóru mál sem eru verið að dempa fram núna, ég meina, þetta, ég nú búin að vera við borðið í sambandi við sjávarútveginn lengi, þannig að svona, en svona, ef maður ætti bara að segja eitthvað svona, bara, ég var eitthvað pæli í þessu í gær, sko, hvernig ætlum við að reka þetta samfélag eða ekki hægt að leggja fram eitthvað frumvarp einhverja skatta álögur eins og með þetta veiðigjaldafrumvarp þannig að þetta leggja bara saman og það verður 2 + 2 verður 4 sko. Að það sé þetta rífast þetta svona ólíkar en ég veit ekki það getur búið til til að hérna en ég held samt sem áður að það blasir við það mín persónulega skoðun að þetta frumvarp hafi verið unnið algjöru flótfærni bara og ég sagði það nú strax í Facebook síðan minni þegar ég sá þetta að viðmiðin sem átt að nota verðandi það norska verð og markaðsverð þetta bara, ég bara kallaði eftir hverjum datt þetta í hug sko. Þannig að ég held að þetta sé mjög illa unni ég held að þetta hafi verið gert bara í populískum tilgangi til að loka á öll vandamáli með flokk fólksins og svona, þú veist þetta er stærri en það ég veit stærri en það en sko samt sem áður þegar þetta kemur svona illa unnið og illa undirbúið að það náttúrulega lendur í vandræði með þetta sko. Auðvitað útgerðin á að borga meira veiðigjald sko. Og það þarf að finna það en mín skoðun hefur alltaf verið svo að við verðum að vera með rétta afurðaverðið fyrir þær afurðir sem við erum að veiða og vinna hérna innanlands til þess að leggja þetta á og að því að við vitum báðir að sko norsk skip, fiskiskip hafa verið að landa uppsjávarafla á Íslandi og svo kemur Íslandsdag eftir og það kannski munar bara helmikið verði sko. Það norska fær nákvæmlega sami efni. Já, ég alveg sammála því. Það eru alls konar skekkjur en það líka sko í hináttina sko. Og ég held þér alltaf að taka verð á uppsjávarafla norðmanna sem er landa á Íslandi. Nei, þetta er út í Noregi sko. Fiskisamlagsverðið og hérna og þá er það, sko málið var það til dæmis ef við bara rifjum þetta til dæmis aftur þegar makríllinn kemur hérna og við förum að þá er verið að ræða skiptinguna á þessu magnu, ég man alveg eftir því og þá var jafnvel í umræðinni að við gætum bara fengið varalega 8-10% veiði heimildir í makrillstofninum og þá horfðum maður þetta að því að það er verið að veiða hann á allt öðrum tíma en við erum að veiða hann sko það sem er mörgu sinu verðmætari því þá er hann feitur og flottur og fer bara eins og er núna í smugunni en þá vorum við náttúrulega stórir upp á okkur og sögðum nei við förum ekki að semja neitt svona nema að fá okkur að góða tveggjastafa tölu en þegar maður fór að kynna sér þetta þá sá maður það að þessi makrill hafði komið hérna áður og svo farið bara þannig ég held að við séum að súpa segði það því núna að við hefum getað verið að veiða kannski bara 8% af þessu öllu saman en verið með mörgu sem meira aflaverðmæti að því hann er miklu verðmætari en það er aukaðatriði núna en ég held að auðvitað verður það bara svo að koma í ljós að hvaða rétt að tala það er þegar þetta er sko Við megum ekki alltaf tala skatt, þetta er engin skatt. Nei, ég er sammála því og það er verið að borga fyrir afnot. Eins og einhver segir skattur er ekki frádrætt að bæri fara á skatti, það er bara ekki þannig. En þetta er veiðigjald. Þetta er veiðigjald og hérna, þetta er auðlind sem að þjóðin á og maður velti fyrir sig með aðrar auðlindir sem við eigum hérna, alltaf með vatnið okkar fer að verða mjög verðmætt á þessum síðust og vestu tímum í loftslagsmálum og hvað þá? Ég meina, verði einhverjir hagsmunahópar sem að yfirtaka vatnið og nýta sér það. Ég meina það er svo ýmislegt sem kemur til greina. Nei, ég meina sko, náttúrulega í sambandi við þetta mál þá náttúrulega kristallast í því að mínum að við erum með risastórt lobby hérna á Íslandi sem heitir SFS og þeir hafa ekki neitt áhuga á að breyta neinu. Ég vil nú kalla þetta B35, það er bara borgartún 35, bara 5 hæðir á lobbyistum. Sko, ég meina, þetta er náttúrulega, þetta eru hagsmunasamtök sem að verja gríðarlegum upphæðum í að verja sína hagsmuni. Ég get það ekki sem almennur borgari, til dæmis ef er lagt á mig, þú veist, aukin bifreiðagjöld eða eitthvað álíka. Bifreiðaskattur þá?
Ég meina, ég hef ekki þá getu sem þeir hafa til að berjast gegn því. Og núna bara í þessari auglýsingaherferð, ég meina, þeir eru örugglega búin að eyða sko milljónum ef ekki 20 milljóna núna í auglýsingaherferðina. Ég veit ekki töluna, en það væri mjög áhugavert að heyra hana. Það er endalaust verið að keyra á okkur auglýsingar og það sem að einmitt orðið skattur er aðal orðið. En þetta er afnotagjald. Og það sem að náttúrulega svíður mest í þessu öllu saman er sko ríkalegur hagnaður útgerðarnar undanfarin ár. Við erum að tala fleiri 100 milljarða. Í viðar þess að Jón Trausti í tekjur og hagnað og arðgreiðslur og ég meina bara hjá vinnslustöðinni hann að 2023 var hagnaðurinn 4,5 milljarður og næstu milljarður greiddur út í beinan hagnað til hluthafana. 2 milljarður. Þetta engar smá tölur sko. Samt segist þér alltaf að lepja döðan úr skell. Já, einhvern veginn svona text svona alltaf því ég meina þetta erum við einhverja dómstagsspár allt farið til fjandast. Já, og þessi örfáu fyrirtæki, hvað eru 10-12, hvað eiga þau? 70-80% af kvótanum. Já. Og reka svo heilan fjölmiðl. Með þess að tapa milljón á dag. Og blæða þar inn peningum sko. Nei, auðvitað er þetta náttúrulega, það verður eitthvað að snúa við sko í þessari þróun því auðvitað er það þannig að ég skrifaði nú grein hérna fyrir 2 árum síðan sem ég kallaði nú bara húsbændur og hjú sko. Því að þessi þróun sem að við höfum verið að horfa upp á hvort sem að mann líka að þessi fyrirtæki er að svo að kaupa bara upp bara stóran hluta atvinnurrekstri í landinu og ég lagði þetta nú út þannig að við varum að vinna hjá þeim sko að það var og allt sem við keyptum þar næðu þeir alltaf við eitthvað hagnað af því að þeir væru allstað sko. Þannig að þetta er svona svolítið þetta er svolítið farið að breytast þannig en samt sem áður varðandi þessi veiðigjaldafrumvarp sko þá er einhvern veginn þannig samt sem áður eins og ég sagði áðan að þá verður nú að vera hægt að leggja fram einhverja tölu og segja að þetta fá rétt út að þessi geta hártóð þetta sko þetta er enga smá munur á tölum hann sem menn en auðvitað eins og hann sagði áðan er minnsta mála að hringja í einhverja endurskoðun fyrirtæki og panta þá og vera tilbúin að borga hvaða reikning sem ef þú fær bara réttu niðurstöðuna sko ég er ekki að segja það já ég segi það en það er samt sem áður að rétt að vera rétt og en það má heldur ekki loka augunum fyrir því að það hefur búið að vera alveg gífuleg fjárfesting í þessari atvinnugrein undanfarin 10 ár og það er bara umbylting varðandi skipin og annað og þetta allt saman. Svo glæsilega mynda Vilhelm Þorsteinsinni þetta er bara ævintýralega stórt og flott skip. Já, við með sko ég var nú að vinna svona verkefni fyrir Brím fyrir 2 árum síðan eða 3 árum og þó ég taldi mig nú vera mjög innvinklaður í þessa grein og þá þurfti ég að fara að kynna mig svolítið mikið svona varðandi Norðmenn og Rússan og fjárfestingar þeirra og annað slíkt og því miður þá bara svitnaði maður því að þessar þjóðir eru bara sko að fara fram úr okkur bæði þá og það kannski sárast með íslensku hugviti varðandi vinnslu og meðferð afla og annað slíkt þannig að við the best fish in the world eitthvað bla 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 það er bara búið sko þannig að við verðum líka að horfa á það sko að við erum í kapphlaupi sko og það er búið að gera góða hluti sérstaklega varðandi alla fjárfestingar ný skip ný vinnsla og annað sem við þurfum að gera til þess að halda í þetta sko. Þannig að en auðvitað á að borga rétt gjald fyrir þetta og ég vil meina það að ef við fórum ekki í þetta vinnunum það að undirbúta þannig að við ætlum að miða þetta við eitthvað afurðagjald en afurðaverð sem er hinn eina rétta verð sem fæst fyrir þessi kvikindi á alþjóðamarkaði að þá verði þetta bara svona piss í skóinn svo kemur næsta ríkisstjórn og hún breytir öllum forsetum og það byrja sama jójói sko. Ég ætla eiginlega að fara að tala ég finnst eins og Kristrún Frostadóttir hún bara fæðist í þetta hlutverk hún er traustveikjandi, hún er kjörguð kemur alltaf vel fyrir Er ég einnum þess að skoðun hérna? Nei, mér finnst hún hafa komið vel fyrir frá því ég sá hana fyrst. Hún kona sem vel máli farin og hún virðist líka vera mjög vel upplýst það sem hún er að tala. Þannig að ég hef full að trú á henni. En talandi aðeins meira kvótan,
þegar ég var ung kona þá var ég að vinna hjá Fiskifréttum sem blaðamaður og á hverjum einasta mánudegi þá fór ég hringinn í kringum landi til þess að taka saman aflatölur og það var, sko það tók allan daginn. Það var svo mikið af skipum og bátum og tórum land allt. Ég hugsi ég væri 2 tíma að gera þetta í dag. Skiljiði. Og við mögum heldur ekki gleyma því að það var illa staðið að þessu kvótakerfi frá upphafi. Það var farið eftir veiðireynslu og margir fóru mjög illa út úr því. Voru kannski með báta eða skip í viðgerð og eitthvað og þessi framseljanleiki á kvótanum finnst mér eiginlega það alvarlegasta. Það kemur 91. Og það kannski ástæðan fyrir því, það var einmitt þegar ég var blaðamaður á Fiskifréttum. Það einmitt kannski ástæðan fyrir því að menn í litlu sjávarplásunum kvarta almenningur og það ekki að þeir séu kannski ekki í hjarta sínu sammála veiðigjaldinu. Heldur þeir hugsa fyrst og fremst bara sinn hag sem mjög skiljalegt. Mér finnst bara í rauninni, mér finnst bara eitthvað rangt við þá hugmynd að einhverjir menn hérna upp á landi eigi fiskinn út í sjón. Það er sammálaðir. Það er eitthvað grundvallar. Það er eitthvað rangt við það. Afnotagjald núna. Rangt við það, sko. Og að geta, eins og þú segir, með framseljanleikanum, þú veist, láti fjölskyldu og ættingja fá þetta, skilur ég meina, þetta er náttúrulega, þetta er bara eitthvað rugl, sko. En svo auðvitað, eins og ég segi, það er náttúrulega, sko, þessi breysti atvinnuhætti sem var af, ég meina, ég man bara eftir því til dæmis þegar að framleysi var keypt á Þingeyri, það þurfti ekki nema, sko, 1800 tonn til að borga fjárfestinguna og þá var miklu hærri launakostnaði til sjómanna heldur en í dag og þá þurfti þetta skip ekki heilt togar að fiska nema sko 1800 tonn. Núna þessi skip að fiska sko 8000 tonn. Það ekki nema 30 ár síðan, það voru 80 hérna nótaveiðiskip. Nú þetta hvað, 20 eitthvað svoleiðis. Þannig að þessi breyting sem hefur orðið, þannig að það eitthvað sem við verðum að horfa á. En að því þú varst að tala hann á Kristrúnu, sko, ég held að, sko, það sem ég nú búin að vera að fylgjast með pólitík alveg síðan að ég var held ég 50, sko, en ég hef aldrei hlakkað til að sjá fjárlög nokkra ríkisstjórnar heldur en þessara ríkisstjórnar sem að koma í haug. Og ég held að það verði svona stóri breaking pointið í þessu. Menn geta verið núna með alls konar yfirlýsingar alltaf að gera þetta og þetta og þetta. Mín reynsla nú úr þessari verkalýðspólitík hefur nú yfirleitt verið þannig að það er alltaf fjárlögin eru nú ekkert að það er, þú veist, eins og núna menn að þó að þessi veiðigjöld hækkum einhverja 10 milljarða þá er það nú bara dropp í hafi inn í heil fjárlög og þá hefur þetta nú yfirleitt verið þannig að það er alltaf verið að taka af eilum og láta annan fá, skilur. Það er aldrei verið að bæta svo mikið í, sko. Þannig að ef að menn alltaf gera bæta hér og bæta þar, þá verður það bara að tekja einhverjum öðrum, sko. Það er líka spurning, sko, hvað er bætt? Já, þannig að mér hlakkar rosa mikið að sjá þessi fjárlög. Fjárlögin eru náttúrulega pólitíkusta plagg á hverju ári. Það segir alltaf söguna hvað það er að gera. Raunverulega pólitísku vilji fram. Það er alveg á tæru. Þannig að fram að því, þá ætla ég bara að bíða rólegur að dæma, sko, þannig, nema út af lífinu. Ég var að tala um eiginlega, sko, ásýndina bara. Ég var ekkert svona hvíld í að svona kona sem að þægilegt að hlusta og gleymir einhver sem hún ætlar að segja. Hún virkaði vel á mann. Það hafa nú líka verið aðrir stjórnmálmenn sem hafa virkað ákaflega vel á mann og verið svona þægilegir á að horfa. Steingrímur Hermannsson. Já, til dæmis. Ég meina, Þorsteinn Pálsson talaði, þú varst engu nær. Hann byrjaði að tala. Hann er góðu félagi minn, láttu ekki. Nei, ég meina, ég er að segja, hann er fínn og ég þekkja mjög vel og allt það. En ég er að segja, sko, að því við erum að tala lúkkið á pólitíkusina. Að hann kom rosa vel fyrir og allt sem hann sagði var flott hann í sig. En þú varst aldrei neinu nær, sko. Hann velti líka fyrir sig hvað Inga Sæland ætlar að gera. Eftir allar sínar yfirlýsingar Hún fór meginn fram úr hana. Já, að bæta kjör þeirra sem að minnst mættu sín í samfélaginu. Jú, það er hérna, Það er ekkert heyrst frá henni í þessari ríkisstjórn. Ekki nema skómálið fræga og eitthvað svoleiðis. Já, mér finnst það fyrir hérna, ef ég sakna einhvers ráðherra úr þessar umræðu, þá er það Hanna Katrín Friðriksson. Mér finnst að þetta eru stóru málin eru hennar, sko. Allavega eins og staðan er núna, já. Það er. En í samtíð Kristrúnu, mér langar að segja svona bara að ég er búin að horfa núna á hérna
svona löng og ítalið viðtöl við hana, náttúrulega Kastljós-viðtalið hana daginn og svo var hún í Dagmálum og Mogganum líka og hérna sko hún virðist hafa allt á hreinu þannig að ég menn hún virðist vera rosalega vel undirbúin og það náttúrulega skiptir rosalega miklu máli þegar þú ert forsætisráðherra þá ert þú verkstjóri ríkisstjórnarinnar og ég menn þú þarft að hafa hlutina alveg á kristaltæru Það ekki alltaf gert það kannski, hún er mjög örugg með sig í sínu hlutverki, finnst mér, og svarar vel fyrir sig og er bara rökföst og málefnaleg og en sko það sem mér finnst náttúrulega mikilvægast bara almennt í sambandi við til dæmis pólitíkina hjá þessar ríkisstjórn er bara að hún hugsi almannahagsmuni og velferð almennings Við megum ekki láta það gerast hér á Íslandi að mínum að við föllum í þá gryfju sem að gerast víða annars staðar í heiminum það að segja að ójöfnuður sé að aukast það bara, þú veist, ég vil ekki sjá það sko þannig að og ef þessi ríkisstjórn með sósíaldemókrata jafnaðarmenn í broddi fylkingar eigur ekki jöfnuð eða þú veist, eigur ekki hag almennings þá finnst mér hún ekki ná markmiðið sín. Á fyrir út af spórinu. Þannig að alveg sammála. En mér langar aðeins að skipta yfir á löggun okkar. Herði, Ragnheiður, sko, þegar ég byrjaði á DFF 1987 og þá var ég ábyggilega í 2 ár að skrifa löggufréttir og glæpirnir sem ég var að skrifa voru bara allt annars eðlis en þeir sem eru núna. Nákvæmlega. Hér núna er það bara standlaus vopnaburður og manndróp aldrei fleiri. Já, talandi ekki og bara svo við nefnum ekki öll eiturlyfin. Þegar ég var í lögreglunni, ég var þarna frá 76 til 84-5 og þeir vorum að leita á fólki. Við fundum aldrei nálar eða neitt slíkt, þegar var verið að setja fólk inn. Ég myndi ekki vilja vera í lögreglunni núna. Eigandi þá hættu að mæta einhverju með byssu eða hnífa eða hvað eina og þetta orðið allt annað umhverfi í löggæslumálum heldur en það var. En sem betur fer nú búið að auka kröfur til lögreglunema. Þetta komið upp á háskólastig. Áður var þetta bara einhverjir yfirlögregluþjónar að kenna eitthvað sem að þeir höfðu engar voru bara fengnir í það hjá lögregluskólanum. Tala bara frá eigin reynslu. En núna er þetta komið upp á háskólastig og ég hef full trú á því að sko þeir lögreglumenn sem þó eru á störfum, þeir þyrftu að vera mikið fleiri. Já, en þá að fjölga bara 50 á ári. Ég ferðast nú töluvert landið og ég sé ekki orðið lögreglubíl á vegunum. Ég sé ekki lögreglubíl og á Helliseiðinni sem ég fer nú oft yfir, það ekki þar á 120-130 km hraða dag eftir dag. Svo áður en ég kom hingað, þá var ég að fletta upp á umferðaröryggisgjaldinu. Ég ekki vissum að margir vita því að við borgum 500 kalla hverjum skoðum bíl í umferðaröryggisgjald. Í hvað fara þessi peningar? Ég bara spyr. Þetta heilmiklu peningar. 500 krónur á hverjum bíl? 500 krónur á hverjum bíl. Og umferðarslýsin eru aftur að fara upp og þau eru orðinarlega sorglega mörg hjá útlendingum. Það virðist bara ekkert engin fræðsla að fara fram fyrir útlendinga. Og ekki bara í umferðinni, það sko þeir að hrapa í fossa. Já, alls konar. Af því að það ekki nógu vel gert það sem að fólk má fara. Nákvæmlega og þetta hvað ég segja, þessir aðilar sem að selja inn á bílastæðin hjá sér. Þessi peningar eru eyrnamerktir því að það sé lagfært í kringum þessa hættulegu staði og það bara mikill misbrestur á því. Ég geti séð til þess að sem búið að gera við Gullfoss, sko, þar konir flottir útsýnispallar, kyrtir, það ekki, sko, það dettur enginn hérna nema ætli sér það, sko. En eitthvað eðlilegt að skuli 3 einstaklingar vera búin að drukna í Brúará? Það er bara hræðilegt. Alveg, bara, já. Og ég hef oft gengið upp á Brúará og þetta er mjög varasamt að fara út á steinana og þeir eru sleipir og fólk vilist hafa, ég er ekki að segja það, við ráðum ekkert við fólk sem ekki fer að reglum. Það er náttúrulega nokkuð ljóst eins og samanber í Reynisfjöru. En það verður auðvitað að gera mun betur.
Já, þetta Ég svolítið forvitin með þetta umferðar öryggisgjald sem þú nefndir hérna. Hvað, þetta bara búið að vera árum saman? Þetta búið að vera alla tíð, alveg frá því ég man eftir við fyrst voru það 200 krónur, í dag það orðið 500 krónur og maður hefði reiknað með því að þetta færi í einhvers konar forvarnir gegn umferðarslysum. Og ég bara verð að segja það að ég hef ekki séð neinar almennilega forvarnir í umferðarslysum. Þið fyrirgefið að ég skuli segja það síðan að ég var hjá VÍS og við vorum að búa til alls konar myndbönd og auglýsingar sem höfðu mikil áhrif. En ég held að náttúrulega bara, veist, í framhaldið þú mátt að segja, þá held ég, veist, svo þegar það verið að analysa alla þessa skattlagning og gjöld sem á bílnum, sko, þá kemur það nú til ljósa að minnst af þessum peningum fara í málin, sko, sem snúa hvort ég vegakerfið eða eitthvað svoleið, þetta fer bara allt í hítina, sko, og þetta er bara skattstopp sem notað og fjármálaráðuneytið tekur alltaf meira til sín og þá er eitthvað annað skorið niður, sko. Ég spurði einhvern tímann þetta. Sko, ég spurði einhvern tímann þetta, af hverju þetta færi ekki í það sem þetta átt að fari og þá var mér bent á að það veri til eitthvað sem heitir bandormur og þá er bara tekið af öllum skattstofnum og talandi vegina, það er eins og að keyra á malarvegum víða út á landi þar sem er malbygga, það er búið að klastra þar í einhverjar holur svona rétt til bráðabirgða og þetta er bara gjaldið sem við borgum í bensín á að fara í vegina. Já, en þetta er bara því miður og hérna fyrir fólk sem ekki vant að keyra á svona vegum hlýtur þetta að vera alveg hryllingur. Sjáðu útlendingana. Keyrt erlendis, þetta er bara alltaf öðruvísi. Þetta er eins og, sko, aðalveginir á Íslandi er hringvegurinn, hann er eins og sveitavegur út í nágrannalöndunum. Já. Ég held náttúrulega í framhaldið sem þú átt að segja sambandi við löggæslur og svona, þá er þetta kannski hluti af þessu, sko, að við höfum ekki verið og ég veist að hérna halda það að við getum verið bara hérna litla saklausa Ísland og fá ekki þetta yfir okkur eins og allar aðra þjóðir. En þá kemur það sem mér finnst við vera orðin svolítið vandamál, það er alveg sama hvaða stofnun við erum að tala um, það er allir vanfjármagnaðir og lögreglan hefur nú bara verið í staðinn fyrir að efla hana til að takast á við þetta, þá hefur nú verið bara skorið niður. Þannig ég held til dæmis að í löggæslumálum til þess að bara að takast á við öll þessi vandamál sem að þessi hraði hefur orðið í glæpavæðingunni að þetta sé meira en að segja það, sko, þetta þurfi bara talsett mikla fjármuni til þess bara að komast upp á eitthvað stall til þess að ráða við þetta, sko. Bara öryggis okkar vegna. Sko líka talum hérna þegar að Víkingasveitin, sko, þegar hún var ný og þá var þetta eiginlega bara sandkorn og maður bara gera svona grína eða eitthvað svona einn var bara með kertasjaka heima við svona Víkingasveitin kom skríðandi á maganum og eitthvað svona vitleysa. En núna efast enginn sko nauðsynna og tilurð þessara sveitar bara ekki nokkuð maður. Þau eru í endalausum útköllum út af vopnaburðum og hótunum og Sko það sem Landssamband lögreglumanna hefur bent á það árum saman að það vanti held ég 200-250 lögreglumenn til starfa og þetta er náttúrulega hluti af þessari þróun sem er bara svo að okkur hefur fjölgað líka. Við erum orðin, þú veist, fleiri en vorum og náttúrulega samfélagi hefur breyst, samsetningin á því og ég meina allt er orðið náttúrulega alþjóðavætt, glæpinni líka þannig að manni finnst það svo mikil synd einhvern veginn sko þegar svona samtök eins og lögreglumenn, þú veist, ár eftir ár segja að það þarf að gera þetta, það þarf að fjölga okkur en það er ekkert hlustað. Jú, núna? Já, núna. Fyrir núna. Framkvæmdin er eftir, held ég, sko. 50, ok, með fullri virðingu fyrir þessum 50, þá munu þeir væntanlega breyta einhverju. Já, 50 á ári, sko. Já, á byrja núna, á þessu ári að næsta. Þannig að svona, þetta er svona kannski dálítið gamla sagan einhvern veginn að menn þurfa alltaf að vakna upp í vondan draum einhvern veginn. Það virðist vera þannig, sko. Við mögum heldur ekki gleyma því að það er komnar nýjar tegundur að glæpum eins og fjármála misferli sem að bara, ég man ekki eftir tölvuglæpir. Og tölvuglæpirnir, þetta er alveg nýtt. Fjármála misferli náttúrulega eftir hruns ári var nú alveg undirlóð í því. Já. Og það fer mikill mannskapur í það að rannsaka þetta. Svolítið áhugavert að
það Arion banki held ég sem var með reynslusögu konu af netglæpum sem að vera að birta á Facebook sem mjög áhugavert og ég svona aðeins kynnt mér þessi mál til Svíþjóð því ég bjóð þar á sínum tíma. Það sko alveg hryllilegar sögur af fólki sem ellilífeyrisþegum sem eru sviknir alveg út og suður af einhverjum glæpamönnum sko sem eru bara Malaga og Spáni eða skilur hanga bara í símanum og þú veist ég meina hala inn kannski milljónir á dag. Netglæpinir sko þetta að verða einn alvarlegasta ógn við samfélag bara almennt pluss náttúrulega venjulegu glæpirnir eiturlyfin og allt það sko. Já og ekki bara sko fjármálaglæpir á netinu heldur líka kynferðisglæp sem að beint gegn unglingum og ungu fólki. Það var að koma út ný skýrsla sem frá Interpol þar sem að netglæpirnir sko kosta þvílíkar fúlgur fjár að sko við erum að tala sko einhverjar fleiri hundruð eða þúsundir milljarða evra sko sem netglæpir, bara netglæpir kosta. Það er eflaust fengið einhverja pósta sem okkur dettur ekki í hug að opna. Já. Það er bara alltaf verið að bjóða manni. Beint í hverjuna með. Ég legði bílaleigubíl út á Flórida fyrir nokkrum árum og svo nokkrum árum seinna þá kemur stórt bréf að bílinn hafi lent í að það hafi verið eitthvað skemmtir á bílnum og þetta var ofsalega vel orðað. Ragnheiður Davíðsdóttir, þú varst með þennan bíl og þetta númer. Þetta var bara þetta alltaf að verða betra og betra en svo náttúrulega, eins og þú varst að segja eins og með hraðan á hellisegin og svona og það náttúrulega líka þetta virðingaleysi sem verður og þetta konum bara upp í huga minni því að konan mín stundum að banka yfir í stund og segja hvað þú keyrir allt og hratt það nú allt í lagi það nú búið að skera svo mikið niður hérna í löggunni að það nú ekki nema einn á vakt í Selfossi þannig að það enginn að mæla svo heldur maður að fara að keyra bara að gera grín sjálfur það kemur svona attitúd skilur að því að þetta er lægja þegar það er ekki lögga. Já, þú veist að þið skil hvað ég er að meina, ég er bara að gera grín sjálfur mér en þetta er svona endurspegla kannski líka að það eru líka í náttúrulega öflugum vörnu eða svona eins og þú þetta segja þið bæði að þá náttúrulega er það til að hræða segja til og það er ekki svo auðvelt að fara að gera þetta af því það er eitthvað viðbrögð sko eða verða eitthvað aflega. Já sko það er náttúrulega ég man þar bara frá því ég var í lögreglunni hvað það hafði gríðarlega mikið að segja ef að lögreglubíll var sýnilegur þó hann væri ekki bara lagt utan vegar snar hægði á umferðinni. Ég ætla að segja sko þegar ég var á Spáni og keyrði mikið að þá á hraðbrautinni, autobánunum, þar keyrði löggan fram og tilbaka bara með blátt stöðugt ljós. Þeir voru ekkert að reyna að nappa neitt, þeir voru bara að minna á sig. Þeir lágu hvergi í leini en neitt, heldur þeir bara keyrðu með blátt stöðugt ljós. Svo hef ég stundum ekki í gegnum Þingvöll, það er 30 km hámarkshraði í gegnum þjóðgarðinn og ég fer eftir, ég bara set krúskontrolli á og er á 30 og þá er iðulega blikkað og flautað á mig og myndast alveg röð á eftir mér og blikkað og flautað. Þetta með sýnileikan er svolítið merkilegt sem segir sko, það er alveg rétt hjá þér að það á ekki bara við sko í umferðargæslu, heldur líka bara sýnileiki lögreglunar almennt út í samfélaginu. Hann skiptir máli. Það er bara rannsóknir sem sýna það. Svo ég vitni bara aftur í verið minni í löggunni, það voru sko, svona 30 lögreglumenn skráðir á hallærisplanið hverja einustu helgi, lögadags og föstudags og lögadagskvöld. Þetta hafði heilmikið að segja. Sjáu þið margar löggur gangandi í bænum? Nei, ég er aldrei í bænum. Nei, ekki heldur. Maður fær hvernig stæði, þannig ennig bara það niður. Já, bílastæðhúsinu. En það hefur margt breyst, það er stábyggilegt. Ég lagði 1,5 tíma daginn hérna og það kostaði 1470 krónur flis. Það er alveg svakalega dýrt. Að vísu, svona, ég meina, löggan er náttúrulega líka að reyna svona fitja upp einhverju nýjus og samfélagslöggur og fleira slíkt sko, sem er náttúrulega að reyna að ná til unga fólksins sem er mjög virðingavert sko. Þannig að, en svona bara, þú veist, ég meina, ég held að sé bara margt sem má bæta í þessum svo mörgu öðru og það verður svona áhugavert að sjá hvað þessi 50 manna aukning, hvernig henni verður ráðstafað líka. Ég hlakka til að sjá það. Hvað þeir munu verða settir í sko og hvort að koma aðrir 50 síðan, það er náttúrulega líka bara spurning sko.
Þannig að, þú veist, menn segist alltaf að gera hlutina, svo eru þau kannski ekki gerðir. Þannig að, ég segi það sem ég sagði á það, sko, býða hann til fjárlögin koma, hvort það verður eitthvað peningur fyrir þessu dæmis, það sem var svona, En það hérna eitt svona skrítið afbrotamál, það hérna þetta PPP, hvernig gáttu stúli bara öllu innmótsinu hjá sérstöku saksóknara. Þeir eru með milljónir gögnum. Það ótrúlegt, sko. Og svo segja allir ekki benda á mig. Þetta þeim að kenna sem að náðu sér í þessi gögn. Hvernig hægt að firra sig aldrei ábyrgð í svona málum? Þeir eru bara óheftan aðgang að tölvukerfinu og gáttu náð sér í það sem þið vildu. Bara kóperuðu bara þessi vildu. Þetta sko, maður eiginlega brosir út í annað. Þetta er svo í lélegri bíómynd, sko. Þar alltaf, í lélegum bíómyndum, þar skilja eftir slóð sem fari inn í tölvuna. Hvað varst þú að gera í tölvunni klukkan 21 í gærkvöldi? Jú, þetta kannski svona dæmi margt í samfélaginu því að svo það einhvern veginn þannig hjá okkur, það aldrei neitt sem axlar ábyrgð, sko. Það bara klappað á bakið á og sagt, heyrðu vinur, þú gerir þetta nú ekki aftur. Og svo þetta fræga orðatiltæki, við lærum á þessu. Já. Þannig ég held að það sé nú við lærum á þessu, sko. Ég held að þetta sé nú svona, var svolítið vandamál hjá okkur að svona aga leysið allstaðar að því það enginn sem þarf að axla ábyrgð, sko. Muni eftir konun út í Svíþjóð sem var ráðherra sem hann keypti þessi mjólkubott fyrir kortið í þinginu og hún var að segja af sér. Og Toblerón. Halló. Það var ekki langt síðan heldur bara norskur ráðherra stelpa, kona sem var að segja af sér því hún hafði nú bara gerst kannski aðeins og glöði því að setja einhverja vinkonu sínar í einhverja nefndir þess hún farið að fara. Í Hafskísmálinu var einn liðurinn, sko, að Jón Ásgeir hafði renti aktu takt og keypti pils og kók eða samlokk og kók og það var sem sagt að þá notar Nóvart, sko, kort, óvart ekki, að nota kortbauks, sko. Og þá var þetta tekið, sko, honum til saka að hafa látið Baug borga, sko. Borga samlokun og kókið. Já. Herðu Guðmundur, núna á að fara að breyta því það á að hækka örorkubætur eða örorkulífeyri eða hvað við kalla það. Og hvað á kostnað annarra lífeyrissjóðsþega eða eitthvað? Já, það að breyta útreikningaforsendunum, sko. Þannig að sko þegar fólk fer á örorku þá hafa lífeyrissjóðirnir mátt sem sagt draga sem sagt í útreikningunum frá sko framlagið sem kemur frá Tryggingastofnun. Því að það eins og sagt í öllum svona lögum þetta allt saman að þá enginn að fara sko umfram það sem hann fær, sko. Og kerfið byggt upp svona. Þannig að ef á að fara að borga meira út úr kerfinu sem stemt að og raun og veru þá eins og ég horfa á þetta þá mun fólk bara hækka launum, sko, í bótunum umfram það sem þetta þá verða að taka þessa peningu einhvers staðar annars staðar. Það verður náttúrulega ekki tekið nema af sjóðfélögunum. Og síðan náttúrulega annað sem inn í þessu dæmi líka, það þetta svo jöfnunarframlag vegna örorkubóta að það verða þannig að það rosalega misjafnt á milli lífeyrissjóða hvað fer mikið í örorku. Ég man bara til dæmis þegar lífeyrissjóður sjómanna var sameinaður inn í Gildi 2004-06, þá var hann með 36% af sínum útgjöldum í örorkubætur meðan að verkfræðingasjóður var með 0,5%. Þannig að það líka þetta framlag sem á að taka af sem mun þýða það að hinn venjulegi sjóðfélagi á Gildi þetta var 4,5% 2011 að það verður tekið af. Þannig að hann mun lækka það líka. Þannig að þetta svolítið að hinn almenni eigandi sem að fá lífeyri sinn hann skerðist. Hann skerðist. Það mun að því það náttúrulega fólk átt að segja því. Og svo maður í næsta stól hann það verður að færa á milli vasa, sko. Og ríkið að spara, sko. Þannig að, en auðvitað kemur þetta svo út allavega, ég meina þá lækka þeir og þá Tryggingastofnun að borga meira eða það verður ekki breytt, þannig að þetta alls konar svona hlutir en mér sýnist, sko, að til dæmis, sko, eins og við sögðum áðan, það alltaf verið að taka af einhverjum til að bæta eitthvað, sko. Nýja örorkufrumvarpið hans Guðmundar Inga sem á að koma núna inn 1. september. Alls þar sem ég lesið það kosta 18 eitthvað milljarða.
þegar að fer að virka það sem á að laga sambandi við stöðu öryrkja og annað, og þá þarf að taka okkur peninga því, og þar meðal annars eitthvað 11 milljarðar sem að því að taka þetta örorkuframlag af, það á að fara í þetta, þeir ætla ekki að bæta í fjárlögin, skiljiði, það alltaf sama, og það sama með þetta eins og til dæmis lífeyrissjóðirnir urðu að gera á sínum tíma varðandi við makalífeyrin, það var margir af þessu sjóðu voru með ævilanga makalífeyri, svo bara koma því að þetta gekk ekki upp. Af því þetta bara orðið svo dýrt og sem sagt, nema þá að skerða sjóðfélagana því að þetta bara eitthvað 100% sem til, þannig að það var tekið og nú bara makalífeyrir 5 ár og bla bla, þannig að þetta eiginlega bara spurning það. Þetta að segja með öðrum orðum að það séu teknir peningur úr lífeyrisgreiðslunum mínum og settir yfir í það stefnan, ef þetta verður gert svona. En síðan kemur annað á móti sem að náttúrulega það að það verið að borga í virk endurhæfingu, atvinnulífið, bæði launþegar og annað, og þetta eru gífurlegt batteri þar sem að reyna að endurhæfa fólk og til að koma því aftur á vinnumarkaðinn sem alveg bara mega flott dæmi, að ef það þannig eins og verið að setja það fram að einstaklingum munum svo tapa á því að fara tilbaka á vinnumarkaðinn, þá verður hann að fara áfram öryrki, hann ekki að fara á vinnumarkaðinn aftur. Þannig ég held að... Það breytir því ekki að greiðslu til öryrkja og eldra fólks allt og lágt. Það ég 110% sammála, en málið það að við verðum þá kannski sem samfélag að segja bara, heyrðu, við ættum að fara í þetta, það verður þá annarkvort að sækja einhverja tekjur annar staðar til þess að fara í þetta, en ekki alltaf eins og við höfum verið að gera, að það alltaf verið að þá að skerða einhverja aðra... Hvað með veiðigjald ykkur? Já, en þú veist, aðtöfa það, þó að þetta blessaði veiðigjald hækki 10, þó það myndi hækka 20 milljarða, þá þetta ekki neitt. Ég meina hvað... Í alla heildina. Já, í heildina. Ég var eitthvað að lesa áðan í Mogganni, í morgun, það var verið að ræða eitthvað peningar sem fari í þessu útlendingamál. Þetta bara orðið eitthvað 10-20 milljarðar, þannig að eitthvað veiðigjalda og í sem þarf að gera að laga stöðu þessa fólks, að það bara dropi vatni, Það myndi ekki duga. Nei, það dugar ekki því að, þannig séð sjáðu til. En þetta náttúrulega gjörbreytt staða samt með erlent fólk á Íslandi. Það eru Vinnumálastofnun með til dæmis Hótel Glim sem stendur hann með 3 stórar húseignir einhverjar sem umfram þörf. En síðan verðum við náttúrulega átt okkur á því að þetta svona umræði sem aldrei farið almennilega í. Ég hef stundum verið að segja þetta. Það eitt af æskuminningum mín og það fráfræðisvandamál frá Landspítalanum. Ég man eftir þetta við var 20 og við erum ennþá að kljást við þetta og það aðalút af því að það svo dýrt að byggja hjúkrunarheimili. Það ekki dýrt að byggja þau, það svo dýrt að reka þau. Þannig að ég held við stöndum frammi fyrir ykkur sem við þurfum bara að fara átt okkur á. Við erum konum með yfir 40.000 manns á eftirlaun. 96% af þeim fá greiðslu frá Tryggingastofnun. Við erum með 18.000 öryrkja. Þannig að þetta orðið yfir 60.000 manns sem að þiggja bætur. Þannig að þiggja þetta. En samt sem áður þetta stæðsti útgjaldaliður fjárlaga. En þá verðum við bara átt okkur á því að til þess að geta gert þetta, þá verða menn, það þýðir ekki að koma bara fram í einhverju kostingum fyrir alþingiskostingar og alltaf gera þetta og þetta, en hafa svo enga lausnir, hvernig ætlar að fjármagna þetta? Auðvitað viljum við öll vera góð og gera eins mikið og svo hægt Það var nú óskað þessi tillögum frá almenningi í samráðsgáttinu hvernig ríki geti sparað. Og það voru alls konar góða tillögur sem þar komið frá. Já, en þá kemur þetta, ég vil fá og ég vil fá, en ég ætla ekki að setja þetta. Það getur vel verið að við þurfum að sætta okkur við það, að ef við ætlum sem samfélag að halda vel utan okkar gamla fólk sem að skila þessu samfélagi núna af sér, þá verðum við kannski bara hækka tekjuskatt eða skatta 1% eða 2% til þess að geta gert þetta. Og ef við getum sæst það útsvara fjármagnstekjur. Akkúrat. Og ekki fjármagnstekjur, það nú stór hluta launafólki sem borga það, stærsta liðan, en þið skiljið hvað ég fara. Mér alveg sama hvaðan það kemur, en við verðum einhvern veginn að ná okkur í sátt það að til þess að geta gert þetta, þá verðum við að sækja peningana. Íslenska lýðveldið vanfjármagnað.
Já, öll sammála það. Þá hættu þessu. Það Gunnar Hólmsteinn, Guðmundur Þórður og Ragnheiður Davíðsdóttir. Þakka ykkur fyrir komuna og rauðaborðið heldur áfram hér eftir augnablik. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og blessuð, það nokkuð liðið síðan ég bauð ykkur síðast upp á óþekktan þingmann. Við höfum núna síðustu mánuði verið að reyna að kynna nýtt fólk á Alþingi. Þetta nú á 4. tug af nýjum þingmönnum sem þar að finna. Síðan í þingkosningunum 30. nóvember síðastliðnum og höldum áfram uppteknum hætti í dag áður en ég segi ykkur hver verður óþekktur þingmaður þessara viku. Þá ætla ég bara svona að minna ykkur á það að við erum ekki að leitast eftir því að grilla þingmenn eða við erum ekki að horfa á þessi viðtöl sem fréttaspjöll. Við erum frekar svona að reyna að kynnast manneskjunni á bakvið þingmennina vegna þess að við áttum okkur á því að það eru allir í ákveðnum hlutverkum. Við getum jafnvel kallað það leikrit þegar kemur að tjáningu í til dæmis ræðustóli Alþingis og við erum ju öll með okkar varnir og brynjur svona dagstælega þegar við komum í viðtöl og þurfum að standa fyrir málu okkar en hér keppið að menn láti grímuna falla. Það ekki eftir neina að bíða. Þetta þingmaður Viðreisnar, ekkert allt of þekktur, ég hugsa sum ykkar þyrsti í að fá að kynnast honum betur. Hann heitir Eiríkur Björn Björgvinsson, vertu blessaður, komdu blessaður, Eiríkur Björn. Komdu sæll, takk fyrir að bjóða mér. Já, það var gaman að fá þig, takk fyrir að koma. Hvernig hefur þetta svona farið í ykkur þingmenn að eiga þess kost á því að koma hér að rauða borðinu og segja allt að létta persónulegt líf ykkar? Ég held að það sé bara gott tækifæri fyrir okkur og einstakt tækifæri vegna þess að við fáum auðvitað ekkert mörg svona tækifæri að sem fólk fara að kynnast okkur. Svona okkar persónulega hlið. Man fá alltaf kannski að sjá bara hliðina sem að annarkot birtist í þingsal eða í sjónvarpi eða í fjölmiðlum. Og þannig að ég bara takk kærlega fyrir að bjóða mér og fá þetta tækifæri til þess að fólk fá aðeins svona innsýn í það hver ég er. Já, ég held til dæmis næst þegar ég geng að kjörborðinu. Ég svona náungi sem veit aldrei hvað ég ætla að kjósa og ég yfirleitt ég nú í þeirri stöðu með 1 eða 2 undantekningum þegar ég sjálfur verið í frambúði að yfirleitt ég í þeirri stöðu að ég veit ekkert hvað ég ætla að kjósa fyrir í kjörklefann og stundum læt ég einmitt bara svona tilfinningar mínar og það hvort mér finnst fólk geðþekkt, einhver sem ofalega á lista. Ég leyfi því stundum að ráða og ég nú sjálfst ekki einn þetta. Þetta getur bara verið nokkuð algengt, sérstaklega í sveitastjórnum, myndi ég halda. Og þar liggur minn bakgrunnur. Þetta kannski ekki eins algengt í þingkosningum, það kannski menn meira svona að fara í ykkur blokkir eða flokka eða auðvitað málefnin, ekki gleyma þeim. En þetta auðvitað öðruvísi í sveitastjórnarmálunum, það sem að skilin á milli flokka eru kannski ekki alveg eins skýr eins og þegar við erum að tala á Alþingi. Þannig að ég heyri þetta mjög oft þegar fólk að kjósa til sveitastjórna og ég hef alveg verið í þeirri stöðu sjálfur því að ég hef ekkert alltaf verið pólitískur og ekkert alltaf verið í flokki. Þannig að það oft ráðast líka bara því hvað persónum ég treysti best til þess að fara fyrir mínu hönd. Það sem ég horfa á núna þegar ég horfa á þig, þú ert borgaralegur, dannaður, þú ert væntanlega frekar vel upp alinn, maður myndi svona frekar giska á að vera skipulaður og agaður, þetta allt saman rétt? Ég meja. Þú meja? Hvað eru þær að segja? Hvernig meja? Já, við fáum það skýringar að við séum mitt svona reglufastar og snirtilegar, sem eru alveg svona, hvað maður segja, eðalmeyjur. Ertu rútínukall? Ég get verið það og það mér hefur bara þótt að svolítið bara gott og það hefur svolítið fylgt mér en það svolítið í þessari rútínu samt þá alltaf eitthvað pínlítið kaos og það alltaf eitthvað svona vilt á bakum mann líka því að maður þetta ekki alveg mainstream
og þannig það bara hjá okkur öllum, þó að ég bara hef lagt mig fram það að vera bara kurteis og koma vel fram og jú, vissulega hefur það eitthvað með uppeldið að gera og ég nú fættur ég að vera 58 ára gamall þannig að maður alveg upp bara með að hafa móðurna heima. Fættur í Reykjavík, ekki satt? Fættur í Reykjavík, ólst upp hérna á Háleitsbrautinni, ekkert langt hérna frá og ég bara bjóð þar í fyrstu 20 ár ævinnar og og alveg upp eins og margir á þessari kynslóð að mamma var heima þegar við vorum ungi strákarnir og pappi var á fullút á vinnumarkaði. Þannig að jú, ég vil meina það að þetta sé hluti af uppbyldunni svona hvernig maður kemur fram og ég hef þetta reynt að miðla þessu til minna svona, ég á 3 syni og passa upp á það að þeir komi vel fram. Mér þetta hjá þegar þú ferð inn á þetta svið að mamma sagði einhvern tíma við okkur bræðurna, við erum 3 bræðurna líka að komið vel fram út í bæ vegna þess að þið vitið ekki hver þetta sem að þekkir ykkur þar. Þannig að það gæti verið eitthvað úr fjölskyldunum eitthvað sem að myndi þekkja til okkar að passa ykkur að koma vel fram svo að hún fengi ekki að heyra hversu ódannaðir syninni væru. Já, við ykkur heiti bara fyllt því. Það náttúrulega auðlegð í góðu orðspori. Algjörlega, að sjálfsögðu og þó þetta sé ekkit kannski eitthvað svona sérstakt metnaðarmál hjá mér, ég menna eins og sé það villingurinn alveg þarna inni líka Það svona stríðnisbrosklampi í augum stundum. Já, ég get alveg sérstaklega náttúrulega húmorinn minn getur stundum verið svolítið svartur Þannig að ég get verið svona maður þarf stundum að passa sig og gangi ekki of langt og ég get alveg verið það Þannig að það þetta á þess að það sé kannski hvað sé að villimaðurinn í mann en ég þegar ég var unglingur ég liti alveg hálfa mig svart og ég var alveg á móti ýmsu sem maður var alveg uppið eða gildina sem maður var alveg uppið og svo framvegis maður hlusta á róttaka tónlist og var alveg þar, maður var alveg í heavy metalinu þó sjáist ekki utan á mér. Varstu þungar okkar? Ég var það, ég hlusta reyndar á gríðarlega mikið af svona fjölbreytta tónlist og ég er með fjölbreyttan tónlistasmekk en þeir strákanir félaga mínir þegar ég var yngri, þeir gerðu svolítið grín að mér fannst mjög gott að hlusta á Iron Maiden tónlist og svona ýmislegt heavy. En þótt þú hafi verið allt í væld þá hefur verið stutt í snirtimennskuna svo maður vitni nú í stuðmannamyndin. Ég nákvæmlega, ef ekki að segja að ég hafi verið svona snirtilegt villimenni. Snirtilegt villimenni? Nei, þetta var nýrið eitthvað en ég er bara gaman að því ég er í mínum bara til dæla hóvær og þess vegna er svolítið sérstætt svona hvernig ferill minn hefur verið ég var ekki þessi típa í grunnskóla endilega sem þurfti að vera formaður nemendafélagsins eða var alltaf eitthvað að trana mér eitthvað fram ég hafði þetta skoðanir Hvar ertu í systkinaröðinni? Ég er í miðjunni. Þú ert miðbarnið? Miðdrengurinn? Ég á eldri bróður sem er fættur 60 og svo yngri sem er fættur 70 þannig ég er þarna mitt á milli þeirra. Hvernig myndir þú lýsa foreldrum þínum og svona feelingnum á heimilinu? Bara eins og við vorum kannski að ræða á hann bara ákveðin svona rútína pappi vann alveg rosalega mikið þegar við vorum yngri og svona dæmigert kannski ekki mikið heima og meðan að mamma ól okkur upp og þannig að hún fór út á vinnumarkaðan þegar við vorum áttinn eldri þannig að þetta var bara svona dæmigert heimili. Pappiðin tæknifræðingur er mamma en gerir hvað utan hús? Mamma var lengi starfsmaður hjá Sjúkrasamlegu Reykjavíkur og svo hjá Tryggingastofnun og var þar í mörg ár var þar í þjónustustörfum skrifstofuvinnu og pappi á byggingatæknifræðingur og leiddi lengi starfsemi húsnæðisstofnunar ríkisins og var þar yfirmaður þannig að eins og segi það var og svona reglusemi og annað á heimilinu þannig að það var engin fyllir í helgar? Nei, ég meina foreldrar mínir skemmtu sér alveg og áttu og eiga góðan félags vinnahóp og það voru alveg veislur heima hjá okkur eins og annar staðar eins og var á þessum tíma en aldrei einhvern veginn að það hefði áhrif á heimilislífi eða að ég segi það eitthvað sérstaklega á foreldrum mínum. Nei. Alls ekki. Voru foreldrar þínir eða eru metnaðarfullir í þeim skilningi að var ætlast til þess að þeim myndu sinna ykkar af nattni og dugnaði og það er eitthvað úr ykkur? Já, ég meina án þess að það væri einhver pressa og þá fann maður aldrei eitthvað sérstaklega fyrir henni en auðvitað var þetta þannig að það var lagt á okkur að mennta okkur til dæmis og það að
að horfa eitthvað svona aðeins fram á veginn og já, en jú, ég held ég sikkert alveg heiðarlega með það sko að maður fann kannski ekki fyrir pressunni, kannski ekki með beinum hætti, kannski undirliggjandi þegar maður fyrir að hugsa svona tilbaka með það bara hvert maður er komin sjálfur í dag og eins og við þekkjum og hérna að við erum mótum náttúrulega rosalega mikið af uppeldinu og umhverfinu náttúrulega sérstaklega og vinum og slíku. Ég var náttúrulega mikið í íþróttastarfi líka á þessum tíma. Já, þú ert íþróttaálfur snemma. Já, algjörlega. Ég meina ég sko hérna eins og sé alveg hérna upp í Hálendskverfinu og alveg upp í Fram. Maður mætti þar bara, mætti í skólanum á mótana svo fór maður bara beint yfir í Framheimili og var þar. Það bæði spilaði maður handbolta og fótbolta, aðalega fótbolta og náði ágætlega langt í þeirri íþrótt. Þannig að hérna mér stoltur af því. Varstu að spila meistaraflokki? Já, við hérna ég reyndar sko þegar ég komin upp í annan flokk hjá Fram og þetta á þessum gullaldar árum klúbbsins það var Íslandsmeistar og bikarmeistarar ár eftir ár og það var kannski ekki mikið pláss fyrir okkur yngri strákana og ég fór norður til Húsavíkur og spilaði með Völsungunum þegar þeir voru í sínu efstu deildaræfinti eða fyrstu deild eins og hétt þá. Já, og varstu keyptur bara og já, keyptur þannig að ég fekk vinnu og og það var séð okkur, við getum orðað þannig en jú, það var allavega þetta voru fyrstu skrifin sem að steig til dæmis út að heiman, ég menna það fór í fyrsta að heiman. Var Jónas Þór Hallgrímsson þá í liðinu? Já, ég spilaði með Jónasi og Helga. Við erum bræðra synir, ég og Nonni. Ég vissi að því. Þú vissir að því. Og ég spilaði með Helga og fleirum sem voru náttúrulega í Völsungsliðinu og Kristján Olgis og þeim sko. Þannig að þetta, þú veist, þannig er ég bara 20 sko. En svo, þetta hafði nú sko meira afleiðingar heldur en það að sko ég færi bara að spila fótbolta vegna þess að ég kynntist konunum minni þannig líka og Er hún á Norðan? Hún er frá Húsavík. Hún er frá Húsavík? Já. Þvílíkt sumar. Algjörlega. Þetta var drauma sumar, 86. Já. Skemmtilegt. Hvað heitir konan þín? Hún heitir Alma Árnadóttir. Já. Og hver er hún? Já, hún er í dag starfandi sem markþjálfi og læriði grafíska hönnun og starfar svolítið við grafíkina heima en sko hugur hennar er allur núna í markþjálfunni og hún er búin að mennta sig gríðarlega mikið þar og er að bæða að kenna og að taka fólk og sinna fyrirtækjum á því sviði. Hún hefur sagt þér að síkreta það að þú yrðir þingmaður og það hefur gengið eftir hjá henni. Ég fengi, sko, að því vorum að tala þrýsting frá foreldrum. Við erum mjög góð saman, þó ég segi sjálfur frá, sko, og hún hefur náttúrulega, ég hef ekki getað gert það sem ég er að gera í dag, nema með einmitt góðum stuðningi frá henni og hvað maður segja, já, við kunum kalla tillitssemi við það sem ég er að gera, þannig að ég á henni ýmislegt og margt að þakka. Fyrir hverju féllstu í hennar fari? Ég skal segja brandana sem ég nota alltaf og það er alltaf að hann fá að fjúka þannig að hún hefur alveg heyrt þetta áður sko. Hef ég? Ég segi að hún hefur heyrt þetta þannig að ég get alveg sagt þetta aftur sko. Hún var svo eina sem ekki var með barnavagn á Húsavík. Þetta var þannig á sín tíma, það voru rosalega ungar. Já. Nei, bara í hennar fari. Það var svo kúlt. Þetta bara small strax þegar við sáum fyrst sko þá sá ég bara að þetta var mjög áhugaverð ung stúlka. Hverju voru aðstæðunar? Var þetta á balli eða? Já, fyrst var ég minni með að það var fyrst á balli, já. Og í tengslu það, jú, og meiri sé að sko, svo var hann að vinna í bókaauðslun Þóran Stefánssonar var þar og þar laði maður komið sínar nokkru sinnum til þess að fá. Varstu þú mikið áhuga maður að kaupa bókum hinum á þessum bókum? Og það var ekki þetta sporturauðslun í Kjallarann. Já, alveg rétt. Þannig að ég þurfti stundum að mæta þangað. Og svo bara mjög fljótlega þá eins og sé byrjum að vera saman og kynntust þetta náði í kringum það sko. Þannig að þetta var bara glæsileg ung stúlka sem að ég kolféll fyrir sko. Og var hún til í að fylgja þér suður? Algjörlega. Og það var reynda þannig að sko þetta sumar sem ég kem að hún er reynda nýbúin að missa pappa sinn þarna þegar við kynnumst og svo það var ekki sko hvort það var fyrsta haustið að þá fyrir við suður og hún fyrir Fjölbraut í Breiðholti og svo sem hefur ekki mikið farið aftur norður síðan. Nei. Þannig að við svona byrjuðum fyrir sunnan að búa heima hjá mamma og pappa svona þetta hefðbundna og svo fer ég í nám út í Þýskalands og við höfum bara farið saman í gegnum lífið. Já, og hún hefur verið til í að fylgja þér
bæði austur og norður og þú hefur gegnt trúnaðarstöðum á fleiri en einu stað út á landi og unnið hér á höfuðborgarsvæðinu hjá fleiri en einu sveitarfélagi. Já, þetta svona, veit ég hvað maður að kalla það tilviljun, sko, en ég er menntaður íþróttakennari og fer þá leiðina og svo ákveði að fara í hérna framhaldsnám í íþróttum til Kölnar í Þýskalandi og einhvern veginn var svona metnaðurinn stóðsvolítið til þess að fara að vinna sko í stjórnsýslu. Þú segir framhaldsnámi í íþróttum og tala stjórnsýslu. Getur þú svona skýrt aðeins betur fyrir mér hvað þú sást fyrir þér? Sko ég sá alltaf fyrir mér að annarkot, mér langaði til þess að fara einhvers konar þjálfun, ekkert endilega í kennslu, það var ekkert sem að heillaði mig og svo þá einhvers konar svona rekstur og einhvers konar stjórnun í íþróttarhreyfingunni og eða í tengslu við það. Og því þetta þróast eiginlega þaðan að ég fyrir að vinna fyrir sveitarfélögin því að hérna þegar ég kem heim eftir námið mitt úti 94 með smá reyndar krók ég fór fyrst í Bandaríkjanna og ætlaði mér að fara hérna að vinna þar en enda nú með að koma heim Skottið á milli lappana? Nei, ekki beint en þetta er samt skemmtilega orða hjá þau vegna þess að hérna, ég var komið með stöðu við háskóla í Bandaríkjunum svona að vera sko, svona aðstoðarþjálfari við hérna svona fótboltalið þar og svo átti að gera við mig með samningin og þeir voru búin að fá mig út ég var búin að vera að vinna við sumari bara í svona summer camp eða svona sumar hérna, hvað heitir þetta, svona sumarþjálfun og þá hérna og hérna ég gæti allar að lifa á þessu sjálfur hvað þá að hérna ég var að fara að byggja upp einhverja fjölskyldu þannig að já í þeirri merkingu kom ég heim með skott á milli lappana þú veist að bara tilbúið eða það sem ég fekk var einfaldlega ekki nógu gott til að ég geti fara að treysta á það en sem betur fyrir þá bara þróast að þannig að hérna við vissum svo sem ekkit hvað við ætlum þá nákvæmlega að fara að gera við giftum okkur þetta sumar og hérna og svo auglýst eftir íþrótt- og æskulýðsfulltrúa á Egilsstöðum þannig 94 ég sóttum og ráðinn og það verður til þess að ég fer þá í annað skipti svona út á land þannig að ég var náttúrulega búin að fara til Húsavíkur 86 og við flytjum til Egilsstaða 94 og ég tek við íþróttafulltrúastöðinni þar íþrótta- og tómstundafulltrúastöðinni eins og hétt þá hjá Egilsstaðabæ og síðan ég búin að vera í rauninni inni í stjórnsýslu sveitarfélaga síðan þangað til að ég fer núna inn á þing sko. Ég ætla aðeins að skjóta þig núna inn bara svona einni spurningu Íþróttarhreyfingin hefur mjög verið til umfjöllunar núna vegna þeirra breytinga sem orðið hafa í sölu á áfengum drykkjum. Hvað finnst þér þessa þróun? Sko, ég ekki hlynntur þessari þróun eins og hún núna að því leytinu til að ég vil að það sé ákveðið frelsi í því hvernig menn gera þetta en það þarf að vera, frelsi þarf að vera innan einhvers ramma innan einhverja reglna það ekki hægt að hafa þetta svona eins og villta vestri eins og þetta í dag og mér finnst eðlilegt að menn setjast niður og búi þá til þessa reglu hvernig menn vilja gera þetta það má ekki vera tvískýnungur í þessu að menn sé sko bjóða upp á þetta með að vera með þetta falið og svo bara fyrir ykkur ákveðna og svo framvegis. Þetta bara spurning um það hvernig við getum gert þetta eins og við umgöngumst áfengi og aðra löglega hluti í dag. Já. Ég kynnist þessu náttúrulega í náminu mín út í Þýskalandi, það sem náttúrulega mikið, sko, hvort sem það á golfvöllum og knattspyrnuvöllum eða hvar þú komst var bjór eða var búið upp á áfengi og almennt var þetta ekki til neitt að vandra. Við þekkjum þetta sko, sérstaklega þegar kemur að svona stórum íþróttakappleikjum eins og knattspyrnunni að þá auðvitað voru ákveðna hópar sem voru til ákveðna vandræða. En við þekkjum líka aðrar íþróttagreinar þar sem gátt alveg umgengist þetta tennis, golf og svo framvegis á þess að þetta snerist eitthvað fyllir í. Og þannig ég í eðli mínu ég frjálslyndur en þegar það kemur að frjálslyndur þá snýst þetta líka það að það sé innan einhvers ramma. Já, mér finnst bara ég hef stundum fengið fólk hér á þessu rauða borði þar sem að þetta hefur verið umræðefnið og mér finnst persónulega sko hvernig verið að normalisera áfengisneyslu fyrir fram börn í íþróttum. Mér finnst það ekki gott stönd. Og sko það borið við rekstrarvanda íþróttafélagana þau þurfa þess að tekjur þarna finnst mér að við þurfum aðeins að staldra við sko. Tek alveg með þér, þetta hefur þetta kost og galla og sérstaklega þetta þegar menn eru sko, í talangin tvískýrungin í þessu líka sko, það þarf maður að fara þetta onni þetta vegna þess að við vitum að áfengi hefur neikvæðar afleiðingar
en við vitum líka að það fullt af fólki sem getur umgengist þetta á þess að sé til vandræða eða sé vandamál. Já, en þetta bara að horfa á börnin. Nei, ég átta mig á því, en við vitum það líka að hérna við umgöngumst börn, hvort sem það heima eða annar staðar og þetta meira frjálslynd í dag, til dæmis vera með börn á veitingastöðum þar sem vera umgangast áfengi. Þannig að ég segi bara einfallega þetta á þess að ég sé eitthvað, þú veist, að mæla sem eins og vonandi skilum mig, ekki beint bót heldur bara, að þetta við verðum að horfa til þess að hérna, þetta í okkur umhverfi og við þurfum umgangast það sem slíkt. Já. Ég var sjálfur í fótboltanum. Ég spilaði leiki á Austurlandi með HSB og hérna maður sá aldrei nokkurn mann á árundupöllum drekka áfengi. Hins vegar fengu menn sér eftir leik og ekki síst bara í bílnum og leiðinni tilbaka, hvað sem maður að fara austur eða hvernig það er. En ég man samt alveg þessa tilfinningu að þarna tókust á 2 öfl og þér þótti vænt íþróttaaflið í þér, en þú varst með hálfgert óbragð í munni að vera að blanda áfenginu við það og við íþróttirnar, bara svo ég lýsi minni eigin upplifun og ég held að það hefur verið upplifun margra og hérna ég held að í ákveðnum skilningi verði þetta alltaf, þurfi þetta og eigi þetta alltaf að vera ákveðnar andstæður, en það eru alls konar efni í, eða sem sagt áfengið það mun hérna hafa neikvæð áhrif á árangur þinn sem íþróttamanns. Sigurbjörn Árni Arngrímsson lýsti því hér daginn að það er ekkert vit í því að drekka áfengi þegar þú ert íþróttamanns. Nei, og það er það sem ég að taka undir að hérna, og þetta þarf að vera með þeim hætti að, veist, að menn séu meðvitaður um hvað þeir að láta inn fyrir sína varir. Ég umgengst þetta kannski eins og annað bara í hófi og hérna og hefur ekki verið til vandræði hjá mér, svo ég tala bara persónulega, minn persónulega reynslu og ég hef bara reynt að miðla því þannig til hérna minna barna og hérna þannig að menn vera bara horfa á þessa hluti líka þannig að þetta getur haft neikvæð áhrif og vera meðvitaður um það og ekki bara á sig sjálfa heldur á umhverju sitt líka og meðan maður er meðvitaður um það og svo gerir sig grein fyrir því að þú getur ekki hagaði hvernig sem við hvern sem og hvar sem að þá hérna þurfum menn bara að hafa það í huga þegar menn eru hvort sem það þetta eða annað Þú veist ekki byrjaður á þingi í fyrrasumar þegar Jódís Skúladóttir fyrrverandi þingmaður kom hér að þessu rauðaborði og hún var líka að ræða áfengis ómenningu þingmanna og hvernig menn verið að fá sér og fara síðan í ræðustól og henni fannst það ekki smart og það var heilmikil umræða þetta og þá fór fólk að tala hérna hvernig það var hjá Reykjavíkurborg og ég fekk hérna röð af gestum sem að lýstu því að sumpart það væri þetta væri kannski bara menning sem að við gætum endurskoða líka með því opinbera veislur á vegum hins opinbera þessar litlu móttökur eftir ráðstefnur og allt það en hérna Ég til dæmis haft það prinsip að hérna talandi þingmenn og áfengi ég hef alltaf haft það prinsip að þegar ég er í vinnunni eins og auðvitað var oft náttúrulega sem ég lendi í boðum eða einhverjum kóktelboðum þegar ég var í bæjarstjórastarfinu að ég neytti aldrei áfengis. Nei, auðvitað ekki. Mér fannst það bara ekki viðeigandi. Svo ertu bara með bílinn í bílageymslunni, eða ekki? Fyrir utan það. En þá, þú veist, þetta var bara prinsip hjá mér. Að ég væri ekki, ég var ekki samt að fetta fingur út og þá aðri gerðu þetta. Varstu minnihluta? Minnihluta í hópnum þess að ég var að tjá með þetta? Nei, varstu í minnihluta þeirra sem höfðu þetta prinsip? Ég kannaði það ekkit sérstaklega, Nei. Þetta er bara prinsip sem ég hafði sjálfur og mér fannst bara óviðeigandi og að ég væri eitthvað, þú veist, ef maður færi kannski yfir mörkin eða þekkti þau ekki að gera þetta í hófi þá bara betra að sleppa því bara og þá hljómar þetta svolítið svo ég treysti ekki sjálfum mér en auðvitað var bara þannig að ég þarf ekkert á þess að halda. Ég nota áfengi bara eins og sé í hófi og mér finnst það bara allt í lagi. En þarna sett ég bara mína línur það hvernig ég vildi hafa þetta og til það hafa bara verið farsalt fyrir mig. Þetta gæti að verið erfið svo ég gerum grína þessu líka þegar hún fékkst þess að fullu að spjalla við þá hugsa maður kannski hefði bara átt að fá mig líka en það var þá allavega skárra allavega daginn eftir að maður var þá allavega með hausinn var allavega skýr og allt það þannig þegar maður lendi í rökræðum við þann sem maður búin að fara aðeins yfir stríkið. Það er aldrei gaman þegar maður er með eitthvað á öxlinni sem öskrar í eyrið á þér og það er svona alltaf reglulega sem að munnvatnið úr þeim rennur niður kinnin á þér. Það er upplifað ýmislegt í þessu og mér gáðulegt og sumt mér
mjög særandi. Já. Því að ég hef alveg lent í því í bæjarstjórastarfinu að mér hefur verið náttúrulega verið ógnað og mér hefur verið hótað. Já. Og það hefur iðulega verið þá fólk sem hefur ekki getað stjórna sjálfu sér og undir áhrifum. Hittur enda gerst líka. Það hefur ekki undir áhrifum en skilurðu, þannig að þá hættir maður líka að sækja þessa staði allavega ákveðnum tímum eitthvað svona því að þegar þú sé ekki þekkt persóna þá í ákveðnum samfélögum, ég meina menn vissu hver ég var á Akureyri og svo frá við margir, að þá vildu menn oft fá að spjalla við bæjarstjórann kannski ef maður mætti einhvers staðar, en þá var þetta ekkert ákjósalegt hvorki fyrir þann sem vildi fá að spjalla við mann eða fyrir mig að vera í þessari stöð að viðkomandi kannski sá eftir því sem hann sagði þegar hann var komið heim til sín Þú nefnir hótanir, voru þetta alvarlegar hótanir eða voru þetta mál sem tilkynnti til lögreglu eða? Sum voru alvarleg, já. Sum voru þetta ekki beint tilkynnt til lögreglu, maður lét vita að eitthvað hefði gerst, þannig að menn voru þá meðvitaður það. Og ég var alltaf bara í mínu störfum alltaf í mjög góðum samskiptum við lögreglu og ekki síst bara mitt samstarfsfólk þetta náttúrulega kom fyrir bæjarfulltrúa líka að með fengu eitthvað svona þannig að því miður að þá getur þetta bara gerst og fylgir, ég sé nú geta fylgistarfinu, kannski gróft að segja það en þetta getur gerst En var þetta þá bara orðalegt, ofbeldi, það hefur aldrei ráðist á þig líkamlega? Jú? Já, það hefur reynda gerst Okay. Hver voru aðstæðurnar þá? Þannig að það var ekki þannig að ég bara kom mér undan ég var bara fljótur að koma mér undan þannig að það sá ekkert á mér eða eitthvað slíkt þannig ég ætla ekki þess að vil ég nú ekkert fara eitthvað að íkja þetta eitthvað En í hvað aðstæðan var það? Yfir Hábjarna dag eða? Nei, á matsölustað eða sem sagt bara á skemmtistað þannig að það var bara við þær aðstæður ég man ekkert hvernig dagsins það var nákvæmlega lítur að vera svona að kvöldi til og þetta voru bara eins og maður kalla stundum bara svona einhverja stimpingar en ég hef ekki lent í því að menn að vera að skemma fyrir mér hluti eða ógna fjölskyldum minni eða neitt slíkt þetta þá bara snúið að mér þá með orðum og svo hefur þetta fengið tölupósta og eitthvað slíkt En þetta alltaf mjög óþægilegt af því ég sem blaðamaður til áratuga hef fengið slatta því meður líka af hótunum og manni verður náttúrulega alltaf að hugsa til barnanna sinna og hvort það geti hvort alvara málsins sé slík að það hafi áhrif á aðra þá sem að búa með manni og það þannig að þetta mjög óþægilegt Þetta það og þess að vaðist mér svona tungaðum tönn á þegar ég var að tala um að þetta væri eitthvað sem fylgdi starfum þetta áður ekkert að fylgja en þetta getur þetta gerst og svona kannski þess að maður sér oft í hittalegsins maður er þetta verið í náttúrulega flóknum aðstæðan líka það er alls konar ástandir í samfélaginu gleymum því ekki líka ég er bæjarstjóri í Runinu og svo komum upp aðstæður í samfélagum þar sem að teknar ákvarðanir sem fólk er ekki sáttu og svo framvegis þannig að það er alls konar hluti sem að liggja að baki eða verður kveikjan að þessu en þetta er ekki að sjálfsög ekki eitthvað sem stendur upp úr í þessu starfi, þetta er þetta bara eitthvað sem maður hefur svo bara ítt fyrir aftan bak En þetta er mjög áhugavert umræðefni og þetta er sjaldan fjallað Ég bara man ekki eftir því að það hefur verið gert og þetta er og þetta hefur þetta gerist í öllum þessum störfum, þetta er ekki bara í bæjarstjórastarfinu líka þeim störfum sem ég hef vunnið á annar staðar og síðar, þannig að fólk er ósátt og hefur ekki stjórn á sér og þá leiðist það kannski út í þetta en þetta tekur á það reynir gríðarlega mikið á mann persónulega en ég hef, eins og sé, bara fengið góðan stuðning og ég bara leita mér líka stuðnings til þess að komast bara í gegnum svona hluti og það er bara hjálpað mér Skaðlega eða eitruð karlmennska er ekkert að þvælast fyrir þér þegar þú þarft að leita þér aðstoðar Nei, það hefur aldrei gert Nei, alls ekki og mér finnst það bara líka eðlilegt og að maður læri því bara fljótlega ég er svo ungur þegar ég byrjaði í bæjarstjórastarfinu og þá fór maður pínvitið svona á reynsluleysinu og svolítið kannski á hnefanum þegar maður læri það mjög fljótlega þetta er ekki hægt það getur þá bara brennur bara upp þannig að ég bara mjög fljótlega bara sótti mér bara ég veit að sótt
sálfræðastoð að leita til press og svo það fyrir svolítið eftir aðstæðum, það er mjög slitt gerst náttúrulega sem að maður bara leita sér hjálpar sko, kannski teka eitt dæmi eftir sem var gríðarlega erfitt sko, en svo líka bara að geta tala bara við samstarfsfólk og ég hef alveg hjálpað samstarfsfólki mínu líka sem hefur komið í aðstæðar sem ég bara, þetta er oft spurningin bara að eitthvað sé til að hlusta. Já. Það skiptir líka oft bara líka miklu máli. Þannig að, og svo er þetta náttúrulega samtal bara við mína góðu eiginkonu sko. Við höfum bara líka hjálpast það ekki af lífið. Þú er það ekki að segja mér að það er bara, það verður alltaf ákveðin hluti af samfélaginu þar sem að eru bara lastnir einstaklingar og opinberar fígúrur. Þær eru útsettar fyrir óþægindum og jafnvel ofbeldi og alvarlegum atvikum. Er það ekki það sem þú ert að segja mér? Jú, ég er að benda á það er hluti af þessu sem við þurfum að gangi í gegnum. Misalvarlegt. Og dæmi síðan, svo ég gleymi ekki þessu dæmi sem ég var að tala að sem hefði ekkert með þetta sem við erum að tala um hér vandi ofbeldi að gera heldur bara hvað gerist í manns lífi og hvað reynir á. Það er sko flugslýsið á Akureyri á sín tíma. Já. Þegar að þar sem við mistum náttúrulega slökkviliðsmann eða sjúkraflutningamann og þar er náttúrulega líka sko flugmaðurinn sem var náttúrulega nátengdur inn í ellistan og á sín tíma og þetta var náttúrulega gríðarlegt sjokk og sem bæjarstjóri að takast á við þetta með náttúrulega bara heilt slökkvilið sem var lamað á þessum tíma. Já. Búin að vera náttúrulega í svona séum ekki átökum en við vorum að takast á við hluti innan slökkviliðsins þar sem vorum að reyna að leysa úr ákveðnum vandamálum og þetta tók gríðarlega á og það sem enda bara með að ég fór bara og leitaði til mér aðstofar sko, annars ég aldrei komist í gegnum það. Nei, ég trúi því. Þetta var náttúrulega alveg svakalegt mál. Þetta var rosalegt sko. Sannlega eitt erfiðasta fréttamál sem að ég fjallaði líka á Akureyri og við fengum snemma á mínum fjölmiðli heila alla heimabyggðina upp á móttökur þegar við birtum frekar snemma eftir slysið mynd. Já, alveg. Þannig að sko svo hjálpaði nú ekki, bætti ekki úr skák að frændi minn Leifur Hallgrímsson, rekstrarstjóri Mýflugs og þarna lendir maður eins og svo oft í þessu landi í algjöri klemmu á milli þess hver er skylda mín í starfinu og hvenar ber mér að stíga til hliðar eða aðhafast ekki vegna persónulegra tengsla og hvort á að hafa betur hvað maður að segja tillitsemin í þröngum hring eða skylda mín á landsvísu. Þetta er kannski ekki eina dæmi þar sem að Nei, og þetta sem þú ert að lýsa þarna er náttúrulega það sem að menn standa frammi fyrir þegar maður er að taka ákvarðanir. Þú getur þetta að taka ákvarðanir og mér bara hefur einhvern tíma og þarft að taka þær og þá tekur það bara á þeim forsendum eða hvað að segja, byggða á þeim forsendum sem þú hefur og maður er ekki alltaf að taka réttu ákvarðanirnar en maður þarf að taka ákvarðanir og svo stendur maður og fellur með þeim og svo fær maður þá kannski tækifæri til þess að leiðrétta það einhvern veginn síðar en ég samt verið þá lánsamur að oftast tekið réttar ákvarðanir, þannig að ég hef ekki þetta að sjá eftir mörgum ákvarðanir sem ég hef tekið en samt eru þetta að fara í gegnum svona atburð, sérstaklega þú hefur ekki reynsluna að þá spila maður þetta svolítið að fingur fram en þá er rosalega gott að hafa góða í kringum sig en bara svo maður tala ekki þennan atburð bara á þennan erfiða hátt sko að það var ómetanlegt því ég stattur í Reykjavík þegar þetta gerist og ég skil ekkert í því þegar ég opnaði á mig síman sko, ég sem er 20 símta mist kólsinn sem maður segir og svo þegar ég hef samband norður og fæ þessar upplýsingar að þá fer alltaf stað vegna þess að við erum náttúrulega með lamað slökkvilið sko sem samt var að reyna að sinna sínu hlutverki, ég gleyma því hvernig sko Jón Viðar og þeir í slökkviliðinu fyrir sunnan brugðust við ég fer síðan með vél norður og í vélinni fer bara heil vakt frá slökkviliðinu á höfuðbruksvæðinu með bara til að taka vaktina fyrir norðan og þannig listum við úr þessum málum í nokkra sólarhringa. Er þetta ósögð saga? Ég man ekki eftir. Þetta var ómetanlegt. Ég man ekki eftir því að hafa heyrt þetta. Var ég þó töluvert að fjalla þetta málu sínum tíma. Þetta er verulega fallegt. Svona var það bara og það var bara
þá var bara tekinu síminn og haft samband og svo þeir bara eins og maður segir, redduðu þessu og það var ekki vandamál, það voru fleiri heldur en færri sem voru tilbúin til að koma og hjálpa og tóku vaktirnar því við gátum þetta ekki verið með ómannaða sjúkraflutninga eða slökkvilið. Þannig að já, þetta svona þetta hinn hliðin á sömu sögu eða önnur hlið á sömu sögu að hvernig bæði samfélagið og annað í kringum okkur kom til hjálpar sko. Já. Það eru einhverjir hér sem að hlusta á okkur eða að horfa á okkur og þeir tengja ekki við málið. Efnisatriðin voru sem sagt þau að í sjúkraflugi á leiðinni heim til Akureyrar eftir að hafa skilað sjúklingi á Landspítalanum þá keppni, bílaklúbburinn með keppni og flugmaðurinn tekur það örlagaríku ákvörðun að fara út af hefðbundinni flugleið og ætlar að vera í návíi við fólkið sem þarna á þessum bíla, var þetta kvartmíla eða eitthvað? Já, var þetta í tengslu við bíladag? Já, ég man ekki hvort það voru bíladag, en þetta allavega á svæði þeirra sem stunda akstursíþróttir og fer sannlega of hratt í einhverja beygju eða bara of lágt á lofti og bara lendir niður. Það var rosalegt augnablik líka þegar Stöð 2 sýndi okkur myndskeiðið. Hvernig leið þá? Þetta svona, einhvern veginn tekur maður þetta svona mál og einhvern veginn setur það líka svolítið fyrir aftan sig. Þegar fyrir maður að ræða þetta þá koma upp minningarna sko. Þegar maður náttúrulega rosalega erfiðar og ég finna bara núna, ég að tala um þetta við sko. Að maður þurfti hjálpa á þessum tíma og maður kannski aldrei búin að klára það sko. Já, þetta var mjög erfitt að sjá og upplifa þetta og ég var ekkert svo eini, þetta þurfti ég að takast á þetta bara sko, í mínu stjórnsýslu hlutverki og fullt af fólki sem var vitnað þessu. Ég var það ekki sko, en sá þetta svo á myndunum síðar sko. Allt samfélag var bara eins og opið sár. Já, og svo náttúrulega bara þessir sko, bara frábæra einstaklingar sem þarna við mistum sko, sem var alveg gríðarlega sorglegt. Hvað varstu búin að vera lengi bæjarstjóri á Akureyri svona sirka þegar þessi viðburður verður? Já, nú man ég það ekki. Nei, en þú ert svona komin með þú ert komin með nægilega mikla stjórnarreynslu til þess að svona púlla þetta og... Já, og ég var náttúrulega búin að vera bæjarstjóri fyrir austan líka áður, þú veist, í 8 ár og þetta sjálfsagt já, þannig getur náttúrulega bara fundið út hvað ár þetta sko. Ég tek við 2010 og til 18. 10 til 18, já. Þetta á því bili sko. Einmitt. Já. Þetta mjög áhugavert umræðefni og ég mjög þakklátur þér að vera til í að rabba þetta mál með mér, bæði áfengisómenninguna og þennan harmleik. Þetta skiptir allt saman miklu máli og en svo við förum aðeins kannski yfir í aðra sálma skulum við segja. Þú náttúrulega þekkir það að sú saga loðir við Akureyringa og það sé nú ekkert grín að komast inn í þetta samfélag. Og ég einn þeirra nýbúa sem ég bjó 25 ára á Akureyri án þess að hafa fæðst þar. Hafði reyndar forskota því ég var þar í menntaskóla en mér fannst alltaf sjálfum að ég færi ekki alla leiðin. Þetta gekk ágætlega en mér fannst ég ekki fara alla leiðin. Þín upplifun eftir þinn góða tíma á Akureyri að þú hafir komist alla leiðin alveg inn í kjarna bæjarsálarinnar eða varstu alltaf svona aðeins úti? Þetta mjög góð spurning sko. Því ég hef sko sem ekki velt þessu neitt rosalega mikið fyrir mér. En þetta fekk maður oft þessa spurningu og ég svaraði henni alltaf þannig sko, að ég hefði tiltölu auðvelt með þetta en þetta var líka spurning um það hvað maður er tilbúin til að gefa sjálfum sér. Og þannig að ég var mjög fljótur að kynnast og ég þekkti marga í kringum íþróttirnar sko, á Akureyri. Ég var að vinna mér náið með pólitíkinni, kynntist mjög mikið af starfsfólki bæjarins og komst þannig mjög tiltölu auðveldlega inn í samfélagi. Og alltaf var þakkláttur fyrir það líka bara hvað mér var tekið vel. Þau skiptir þetta líka máli. Og þá þetta vonandi vegna hvernig maður gefur af sér. Þannig að sko mínir svona dýpstu og sterkustu vinir eru margir frá þessum tíma og ég ennþá í góðum samskiptum við. Og þó ég mína sko æskufélaga hérna sunnan sko þá eru þetta öðruvísi sko
vinnir og kunningar sem ég á fyrir norðan. En hvort maður komst einhvern veginn alla leið, elsti sonurinn, hann er fæddur á Akureyri, fæddist 97 á Akureyri. Og hann talar alltaf sig sem Akureyring. Ég tala aldrei mig sem Akureyring. Þannig að þó ég hafa búin að vera hann í mörg ár. Og við gerðum oft grína því með strákinn, að því að hann er 5 ára þegar við flytjum aftur austur. Þannig að þegar ég tek við bæjarstjórastarfinu þar semst eftir að hafa verið íþróttafulltrúi á Akureyri og ég kom með þessu nú einhverja tímalínu. Og alltaf þegar komið mér á Akureyri þá sagði hann alltaf í bílnum manni velkomin heim. Og ég sagði, sprautað eitthvað ég þess að krakka þetta á Fjórðungrósinu, þannig að þeir verði Akureyringar. Ég er ekki Akureyringur eins og hann, en ég er mjög stoltur af því að fengi þetta tækifæri og bara rosalega ánægður að hafa búið þar, vegna þess að það gaf mér rosalega mikið, bæði eins og sé góðan vinskap við mjög marga. Mér fannst gott að búa á Akureyri, þetta er mjög gott samfélag. Og þó við höfum að lýsa hér erfiðum atburðum og hluta því sem ég var að tala um áðan varandi þessar stimpingar sem ég lendi eru þaðan að þá er bara góða minningar frá Akureyri og mér er kært til Akureyrar og Akureyringa. Ótrúlega náttúrufegurð og lega bæjarins er náttúrulega alveg stórkostleg. Bara algjörlega. Það er alltaf magnað að keyra þarna í gegn og en magnaðar að stoppa Mér finnst Akureyri alveg bara frábær orlofsstaður. Ég er bara besti orlofsstaður í heimi. En við upplifðum okkur, ég og mín fjölskylda, við upplifðum okkur þannig að það væri komið gott og það mætti vera aðeins hærra til lofts og aðeins víðara til veggja. En það var bara okkar, kannski vorum við bara stórfurðulegt fólk. En svo, að við vorum að tala um þetta, því við þekkjum líka sameiginlega kunningja og vinni, Það var þetta mikið af aðkomufólki sem þetta kynntist líka sem aðkomufólk. Við kynntumst bara aðkomufólki. Sem er líka hlutis, maður kynntist ekki bara Akureyringum. Og svo, svona orginal Akureyringum. Þannig að það er þetta líka dýrmætt þegar maður kynnist öðru fólki sem kemur annar staðar að. Ekkert síður hvort sem það er á Akureyri. Þetta sama get ég sagt Egilsstaði og Héraði. Að við höfum mjög góða vini þar líka, mjög góða og það var sama þar en ég gleymi aldrei spurningunni sem ég fekk þegar ég kom að það fyrst 94 frá ágætum manni sem kom til mig og sagði já, þú ert nýji íþrótta og æskulýsfulltrúinn hjá okkur, hvað ætlað þú að vera lengi? Og ég bara, hvað var spurninga þetta? En ég kom inninga, ég ætla bara að vera hér en ég var farin eftir 2 ár. Þannig að það er svolítið munurinn líka við varandi Egilsstað, þetta er svona ákveðin stoppustöð og þarna kemstu í þá einhverja reynslu í störfum og svo framvegis. Þannig að það gerist og þetta gerist auðvitað líka á Akureyri að menn fá tækifæri til þess að fara í einhver störf og fara svo enda svo kannski einhver annar stað. Já, þetta er áhverð. Þú segja kannski að það er smá varnarstaða hjá þeim sem að einmitt. Þannig mér verður alltaf að hugsa til þessara spurningar sem ég fekk þarna að hvað ætlar að vera lengi. Aftur á móti, eftir þessu 2 ár þá fórum við inn á Akureyri þar sem ég tók við íþróttafulltrúastöðina á Akureyri á sínum tíma. Svo fyrir ég aftur austur þegar ég tek við bæjarstjórastarfinu. Og ég mani hitti þennan einstakling þá og sagði hann fyrirgefðu ég bara skrappi burtu ég komin aftur en vissi svo sem að því að þá ertu komin í þannig starf að þú veist alveg ekkert nema bara mestarlega 4 ár í einu og þannig hefur mitt líf svolítið verið síðan ég byrjaði í bæjarstjórastarfinu 2002 það er alltaf bara í ykkur svona periódum svona 4 ára periódum þannig og því vorum að ræða fyrir samtalið það að ég hefi komið við meðan út á landi og líka fyrir sunnan. Það er það sem gerir ferilinn sumpart svolítið ólíkan öðrum ferlum þegar maður rennir yfir ykkur alþingismenn á vefnum fyrir störf. Já, það er ég hef reynstu víða utan á landi, á höfuðborgarsvæðinu, verið þetta mest í stjórnsýslunni hjá sveitarfélögunum í ólíkum störfum samt og og hjá ólíkum sveitafélögum. Ég verið hjá 2 sveitafélögum fyrir sunnan. Ég var til flytjum suður og þá fyrir að vinna fyrir Garðabæ og þar í 3 ár og fer svo til Reykjavíkurborgar. En tengist því að rauninni bara að fá að takast á við svona frábær verkefni og ég sóttist eftir því að komast í þessi verkefni. Ekki það að mér langaði eitthvað að fara að skipta sveitafélag, ég var okkur óanæður í starfinu sem ég var í. Heldur, ég líka, þetta er svona kannski ég veit ekki hvað það kalla þetta nýjungagírnin eða svona ævintýragírnin í þessu líka. Ég er rosa spenntur fyrir að fá að prófa að takast á við þetta, takast á við hitt og það var líka
ástæðan fyrir ég er núna komin inn á þing sko er að mér fannst þetta er svona ákveð ævintýri finnst mér líka að fá að prófa þetta og þó ég segi oft í gríni að ástæðan fyrir því ég sóttist að komast inn á þing var það að ég var búin að glíma sko bæði við þingmenn og stjórnarráðið í þessi 16 ár sem bæjarstjóri og rúmlega það að mér langar bara að fara hér með borð og aðtöku ég get ekki breytt ykkur og ég er bara búin að vera 6 mánuði núna en ég er ekki búin að kannski breyta miklu. Nei. En maður skildi ætla að þegar kemur á samtali ríkisins og sveitarfélaga þá búir þú vel að þinni reynslu og þú getur síðan sjónarmið beggja. Ég tel það, já. Og ég hef heilmikla reynslu í þessu samskiptum. Kemur samt óvart að ég spurði náttúrulega mjög mikið að því hvernig er að vera inn á þingi að ég hafði þetta ákveðna ímynd af þinginu og vinnubröðum þar og þessum varandi þau samskipti sem ég hafði átt við þingi að þá er þetta ekki alveg eins og ég hafði ímyndað mér. Nei. Þessa dagana finnst mér mjög fyndið þegar þið þingmenn eruð í ykkar þingræðum að tala hið háa alþingi og það sem við, íslenska þjóðin sem kaus ykkur, sjáum er bara einhver barnaskapur, kaos, rugl, anti-vinnu siðferði, eitthvað sem að maður myndi sko losa sig við á hvaða vinnustað sem væri, bara henda út eitruð eplunum 1, 2, 3, en þið getið það ekki. Nei. Það er bara fyrst maður. Þetta er bara, já, ég er bara sammála. Nei, þetta er auðvitað svolítið sérstök menning og þú veist, og upplifana sko í rauninni pínlítið á eigin skinni þar sem að vera inni og vera hluta þessu, það er mjög sérstakt. Þetta er botlaus frekja hunda sem eru vanir að ráða. Þetta eru þín orð. Ertu sammálaðið? Nei, þú veist, við lendi ekki allir í þessari stöðu líka, þú veist, að þegar þú hefur haft einhver áhrif og einhver völd sko og missir þau, þá er það ekki endilega botlaus frekja, skilur, en þú veist, þannig að þýlitunum til tek ég ekki undir með. Finnst þér þau auðmjúk þegar þeir að tjá sig? Ég skil alveg hvað það fara og ég veit alveg hvað þú ert að leiða mig líka, sko. Nú kemur það hóvarandi á mér, sko. Að það urður náttúrulega gríðarlega miklar breytingar og það er auðvitað erfitt að sætta sig við það þegar þú ert ekki sáttur og þá brýst það út í einhverju svona eins og fólk upplifir þetta og hvort sem mun upplifa það sem frekjuð eða annað en þá er það allavega þannig að já, þú ert að sækjast eftir því að komast til áhrifa og þegar þú missir áhrifin þá er þetta spurning hvernig þú bregst við sem persóna við slíku sem er einfaldlega bara sína ákveðna auðmýkt og segja það er bara annar að taka við og meðan aðrir eru þá bara stattir þar að þeir bara sorgarferlið er lengra og ég held að sumir séu bara ekki, er það ekki bara ágætis orðalag, þú veist bara sumir eru bara í lengri sorgarferli heldur en aðrir. Þetta er diplomatískt og snjallt orðalag hjá þér, þetta er góð líking, ég hugsa að enginn geti hengt þig fyrir þessa líkingu, en ég myndi sjálfur bara sem leikmaður og fjölmiðlamaður út í bæ líka vara við því að þið í meirihlutunum sýnið meðvirkni eða ómikla linkind gagnvart þessari framkomu, þau hafa bara eitt atrið á stefnuskráni, þau ætla að bylta ykkur, þau ætla að velta ykkur, þau ætla að koma sjálf til valda og þau eru ekkert endilega að tala fyrir mjög góðum málstað í þessu veiðigjaldamáli. Við vitum það að hér hefur orðið gríðarlega auðsöfnun á skömmum tíma vegna kerfi sem er mjög umdeilt og við vitum það alveg, ég ætla ekki að fara að flytja ræðinu sem að þú átt að vera að ræða mikilvægi þess að leiðrétta þessi veiðigjöld. Þannig að sko það er líka hættulegt að bregðast ekki bara við af fullri hörku því að kannski er minnihlutin sem við erum með núna, þetta er náttúrulega algjörlega einstætt ástand finnst mér sem er búin að fjalla pólitík í sko áratugi að þetta er svo sko þetta er einhvern veginn málþófinu er beitt með öðrum hætti heldur en maður hefur alla jafna séð og það er sko ef það hefði ekki lekið út þetta sem Davíð sagði þegar 2009-13 sjálfstæðismenn voru í minnihluta taktíkina að það væri sko djöflast í öllu þá getur maður kannski sé þetta í öðru ljósi en ég sé ekki ástæðu til þess að sjá það en einu öðru ljósi en bara botlausir frekju valda fíkn og þetta er bara fólk sem er vant að ráða og það er ekki góð hugmynd að halda áfram að ráða. Nei, en varðandi að þú nefnir bæði sko varðandi meðvirknina að þá
auðvitað það ekki gott og það á alls ekki að vera eitthvað meðvirkni í þessu sko. En svo þetta spurningum sko, hvernig mætur þessu, talandi taktík líka, að þú veist, mér hefur tekist bara ágætlega gegnum lífið og í minni stjórnunarstarfi að takast á við fólk sem að frekt eða þú veist, hefur komið fram með þannig offorsi að eiga samskipti við það og ég á til dæmis bara almennt mjög góð samskipti við fólk en það líka ákveðin taktík sem þú þarft að beita án þess að vera meðvirkur og þú stendur þetta fastur á þínu en þú hlustar á sjóna með annara og þarft að gera þeim grein fyrir því hvað þau eru að þau séu á rangri leið með þínum málflutningi og svo þetta skiptir þetta máli í þessu líka varandi, þú veist, þegar þú ert hluta svona stærri mengi þá þetta sjá þetta með mismunandi hætti en auðvitað skiptir það máli og það er þetta sem ég átti við áðan þegar ég var að tala sumt sem kemur mér verulega óvart þegar þú ert komin inn fyrir þröskuldin sem þú sérð ekki endilega, jú, þú sérð sumt af þessu í fjölmiðlum en þú sérð ekki endilega þú ert að eiga samskiptin við þingið eða þingnefndir og vegna þess að sko, ég var búin að heyra þetta sögurnar af því að fólk sem rifist eins og hundur og kettir sko, inn í þingsal sætu svo saman í kaffi og eftir fallast í faðma bara leður kominu mynd ég upplifði þetta alveg líka sko. Þannig að þú veist, þetta er kannski einhver leyti er leikrit í þessu líka en ég skil alveg hvað þetta fara varandi það að þú veist, hvernig þú ert að gæta sko, hagsmuna og það er þetta það sem við erum að berjast við svo ég fari nú bara í smá pólitík að við erum að berjast fyrir almannahagsmunum gegn sérhagsmunum það er aðal málið hjá okkur það er þá ertu bara komin í mitt lið því blaðamennskan hefur verið mín barátta að ég tel fyrir almannahagsmunum gegn sérhagsmunum allan ferilinn ef aðeins að ræða skreppa aftur norður því að við náttúrulega kynnumst þar sem ég er blaðamaður eða þú sagði mér endar fyrir þáttinn að þú hafi kynnst mér sem rithöfund eða listamanni fyrst, ef einhverju uppákomu þegar ég er að lesa upp hér í Reykjavík úr eigin bókum en aðal samskipti okkar hafa verið þar sem ég er blaðamaðurinn og þú ert diplomatinn, bæjarstjórinn á Akureyri við gerðum hana tilraun með að reka mjög aggressíft blað og reyndum að stunda rannsóknarblaðamennsku og þú manst þetta Akureyri vikublað þetta var grjóthart það var eiginlega hneyksli á hverju einustu forsíðu og bærin allt og lítill náttúrulega til þess að þola þessa blaðamennsku eftir á hyggja var þetta sturlu tilraun en ertu til í að segja mér af því ég hef aldrei kannski vitað það hvernig var talað þessa tegund blaðamennskunar inn í stjórnkerfinu var Akureyri ekki örugglega of lítill bær fyrir þessa tegunda blaðamennsku sem er svona mín reynsla þegar ég horfði tilbaka sko, ég man þú veist, alveg heiðarlega sagt sko, ég man ekki eftir mikil sérstaklega umræðin í stjórnsýslunni þetta var þetta sérstakt og ég fekk alveg að finna fyrir því líka sko, með þessa hörku og allt það en þetta var fyrir mér sko, eftir að ekki mikil skóli þetta reyndi náttúrulega rosalega mikið á mig ég þurfti bara að passa mig og vanda mig og allt þetta líka og vera með hlutin á hreinu og það var ekki gagnvart ykkur ég man einu sinni þú veist þá var Sunna Valgerðar var eitthvað sem ég þú veist þá eitthvað misti ég mig sko og það var snúð út úr því fyrir mér og ég þú veist ég lærði af því þannig að ég hef alltaf þú veist í gegnum svona hluti að maður lært rosalega mikið þannig að aðhalds og eftirlit hlutverki það hefur bætt þig sem stjórnmálamann ég algjörlega þetta er mjög gott að heyra þig segja það er það sem ég sko í minningunni þegar við vorum sko þegar þú komst og mér fannst þú kannski vera með ósangjarnar spurningar eða jafnvel að fara eitthvað sko það sem að þú veist bara mér fannst í rauninni hlutin ekkert eiga að fara maður var mjög aggressífur sko því að það var bara innbyggt í eðli ég held að ég hafi komist þokkalega frá flestum þessum samtölum ég tek undir það og einhvern veginn tókst mér það án þess að mistiga mig verulega en sko þá eftir á settist ég allavega niður bara og hugsaði já, ok, þú veist þetta er sjónarmið og er þetta eitthvað sem er sem ég þarf að laga eða er þetta eitthvað sem að ég get þá verið fært rök fyrir að sé bara einfallega ekki rétt og svo framvegis þetta er típan ég sko í svona pælingum en auðvitað þegar maður lendir í svona fréttamennsku þá þetta ferðu í vörn ég var þannig ég fór auðvitað frekar í vörn heldur en að sækja
og ég held að sé ekkit, munum allavega ekkert en einu samtali þar sem ég fór óð í þig á móti sko, ég man ekki eftir því allavega. Nei, man ekki eftir því heldur sko. En allavega sko, en ég held að ég hafi verið mjög staðfastur og varði mitt, það er að segja varði þá stjórnsýsluna eða það sem við vorum að gera og eða kom einhverjir svona atburðir. En að þú byrjar spurningun á þessum umræðan inn í stjórnsýslunni, man ég ekki eftir að það hefur verið eitthvað rætt sérstaklega inn í hvorki í pólitíkin inn í alveg starfsmanna, ég man ekki eftir því. En ég líka skil sko fólk, hvort sem það er embættismenn eða aðrir sem að eiga erfitt með að skilja aðgangsharða blaðamenn sko, ekki síst í héraði, vegna þess að sko ég hef náttúrulega ekki formlegt umboð sem blaðamaður til þess að rekja gagninar úr þér eða sækja þér. Ég er ekki lögreglubúningi, það er ekki formleg yfirheyrsla, ég hef ekkert umboð til þess að yfirheyra eða kanna og ég hef oft sagt það að fjölmiðlalæsi og skilningur almennings á fjölmiðlum, bara heilt hlutverki fjölmiðla á Íslandi er ekki hérna á góðum stað sko, þetta læsi er veikt og kannski ætti ég, þegar mér verður hugsað til okkar tíma saman, auðvitað tekna rimmur eins og þú segir, en ég held við höfum báðir komið standandi frá þeim viðuregnum, að ég geti líka litið þannig á að Akureyringar hefðu verið alveg sérstaklega staðið sig sérstaklega vel í því að þola þá ágjöf sem að fylgdi svona aggressívri í fjölmiðlun, því að þetta er bara eitthvað sem að við erum svo vön því að horfa á fjölmiðlun sem hagsmunadrifna. Annarkot persónulega, skítlegt eðli í Bjössa, hann er að hamast í mér af því að hann er með horn í síðu minni, en ekki vegna þess að ég er bæjarstjóri, skilurðu, eða þá að hann er að ganga erinda einhverja hagsmuna, og þetta verður náttúrulega alltaf ákveðin vandi í svona fámennu, einsleitu samfélagi, þar sem að hinn svokallaði fámennis vandi er við hvert fótmál ekki satt. Jú, örugglega, og en þetta snýst líka mjög mikið bara fagmennsku. Þú getur verið aggressífur en faglegur. Og það skiptir þetta líka miklu máli. Að ég hef átt sko, þetta samskipti við fjölmiðla í mörg ár, sko, þá kannski það sem stendur upp úr, að því maður er búin að taka fjölda viðtala við alls konar aðstæður, stendur kannski alltaf upp úr það sem það sem mér fannst menn í rauninni fara annað rámt með, sem er alltaf ófaglegt, eða mistúlka viljandi, eða það sem er kannski, mér finnst oft algengt í dag, þú veist, þegar menn er að ná sér í klikk, sko, það eru þessar fyrirsögnir, þú veist, sem er í engu samhengi við það sem er verið að segja, og ég á svoleiðis, sko, frekar miklu fyrir eitthvað svoleiðis einhverja minningar af því sem að, sko, á þennan neikvæða hátt, ekki það að maður hafi tekist á eitthvað og fundi það að maður væri, sko, já, býtu, er ég að gera eitthvað vitleysi eða átti ég að gera eitthvað öðruvísi, heldur einfallega að hitta þetta með að menn eru beinlínis að stinga því í baki, eða beinlínis, með þann vilja sem blaðamaður eða fréttamaður í rauninni að gera eitthvað á þinn kostnað. Það er ekki hluti sem mér hugnast, alls ekki. En þekkirðu Moggan og mbl.is, ein fyrirsögnin í dag er þingmenn æfir út af einhverju sem Inga Sæland skrifaði á Facebook. Þú hefur ekki séð þessa fyrirsögn fyrir nokkrum árum? Nei, og svo þetta breyta svona hluti líka, sko, ég finnst reyndar mjög, þetta er að tala um þessa miðla, sko, að því að það er alltaf talað um Morgunblaðið sem flokksblað á sínum tíma, sko. Hefur það eitthvað breyst? Ég meina, þetta er bara áfram flokksblað og hefur alltaf verið. Og það búið að kasta sig grímunni. Að einhverju leyti má segja það, og einhverju tímabili voru þeir ekki eins og þeir eru í dag, en kannski sjá sig einhverju öðru hlutverki. En þannig að maður gerir þetta greinarmun á þessu líka, að hvort menn eru í rauninni bara í pólitík eða hvort menn eru í annars konar fréttamennsku, sko. En þú ert fyrsti varaformaður atvinnuveganefndar og það mæði náttúrulega á ykkur. Hvernig spáir þú framhald veiðigjaldamálsins? Var svona lokaspurning. Já, ég er framsögumaður málsins líka, en ég flutti það í þinginu og okkar nefndarálit fyrir hönd meirihlutans. Við erum bara keik, við bara teljum okkur vera bara með mjög sterka málstað og viljum fylgja hún fast eftir. Þetta er eitt af stóru málum ríkisstjórnarinnar. Þannig að við stöndum öll þétt við bakið á bæði málinu og verkefninu
þannig að við stefnum að sjálfsögða á því að klára það. Við hlustum auðvitað ef það er eitthvað í þessum gögnum upplýsingum sem við getum lagað eða aðlagað og auðvitað erum að hlusta, menn það eru áhyggjur að núti hvort sem það er í samfélögum eða í rekstur og svo framvegis, þannig að það er ekki eins og við séum ekki að hlusta, að þá bara er hvernig við bregðumst þá bara við því líka, en já, við bara við ætlum að klára þetta mál. Já. Það er bara markmið áður en farið í frí. Já, og þess vegna erum við náttúrulega ennþá í umræðinni. Það er greinilega hefð fyrir því sluta því sem maður er að læra núna, að menn eru í eitthvað svona samningum hinn og þessi mál og þetta fullt af öðrum góðum málum sem að bíða út af þessu góða máli. Þannig að sumir ára tala um að við höfum farið allt og bratt inn í þetta. Ég vil meina að það hefur bara verið gríðarlega metnaðarfullt hvernig við lögum að stað og við erum þá líka búin að undirbúa það að við vita hvar þeir hafa okkur, að við viljum að láta verkinn tala. Og af því þú talar samningana sem framöndan eru og ákveðna diplomatíu, þá skil ég vel að þú viljir ekki kalla fólki sem út að fara að semja frekju undan. Ég skil það mjög vel. Það gera, en það er gott í öllum og ég bara sé hlutina þannig og þannig að ég bara kýsa bara ganga þannig í gegnum lífið. Já. Og hvort sem það eru andstæðingar manns í pólitík eða í eitthvað annar staðar, að þá ég treysti því og trúi því allavega að fólk vilji líka vel þó að detti í það að beita einhverjum aðferðum sem ég myndi ekki beita. Eiríkur Björn Björgvinsson, það vill þannig til að mér finnst ég vita miklu meira þig núna heldur en fyrir klukkutíma og þekktustu samt fyrir. Og það finnst mér eiginlega bara að sanna það að þetta við gengið ágætlega hjá okkur að spjalla saman. Takk fyrir að bjóða mér og þetta var bara hrikalega skemmtilegt. Er það ekki? Jú, mjög. Takk að þið kærlega, sömuleiðis. Og ég vona að þið hlustendur og áhorfendur vitið heilmargt Eirík Björn Björgvinsson, þingmann Viðreisnar, sem þið ekki vissuð áður. Að styttist í sumarfrí hjá okkur samstöðvarfólki, en væntanlega munum við aftur taka upp þennan þráð með óþekkta þingmanninn að loknu sumarfrí. Og ekki fara langt, dagskráin hér í kvöld er hvergi nærri tæmd. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl. Það er Rauðaborðið heldur áfram. Hjá okkur er Jón Trausti Reynisson sem er ritstjóri Mannlífs, ekki rétt? Mikið rétt. Já, og nýtekið við því starfið eitthvað? Jú, bara núna í vor. Já. Og þegar útgáfufélag okkar tók yfir Mannlíf. Þannig að þú ert komin aftur í ritstjórastól. Já, í bili allavega. Já, ég er á meðan ég er. Herðu, ég las leiðaraðinn umræðin út af veiðigjaldsfrumvarpinu. Veiðigjaldsfrumvarpinu. Já, heyrðu. En sko, hann er, ég sagði við áðan að ég hefði alveg viljað skrifa hennar leiðara. Ég er alveg hjartanlega sammálaður. Það er raunverulega verið að þingmenn eru bara hver af öðrum að bara reka fleyg rauninni eða reyna að reka fleyg á milli bara þéttbýlisins hér, Suðvesturhornsins og landsbyggðarinnar. Já, þeir eru bara að höggva í þekkta sprungur sem eru í svona samfélagsgerðinni eða myndinni. Já. Og þeir eru náttúrulega búið það bara, ekki bara með veiðigjaldsfrumvarpið, heldur líka framundan umræðum mögulega þessa þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarviðræði við Evrópusambandið. Já. Þeir þekkja þarna þessar brotalínur og eru eins og ég segi bæði í miðflokknum og í framsóknarflokknum að búa það að þetta verði baráttan framundan og sem er gott að blessað út frá því að eðlilega eru einhverju mismunandi hagsmunir og mismunandi sjónarmið á bakvið þetta en sem sagt það sem er reynt að gera og þegar það er gengið lengur og lengra eins og við þekkjum þegar þessi umræða átti sér síðast stað í tíð vinstri stjórnar Jóhannu Sigurðardóttur og Steingríms J. Þá sáum við nákvæmlega hvernig þessar sömu brotalínur
fóru bara á sömu bara skjálftarnir. Það er bara verið með fleiri í sprungunum núna og aðferðnar sambarlegar og auðvitað eins og ég segi aftur það er einhverjir þarna með aðra mismunandi hagsmuni hópar en það sem ég var nú að nefna í þessum leiðara var að hún Kristrún Frostadóttir hún steig svo litið ofan í sprungu í þessu máli þegar hún kom í við Feilspor í henni. Ég myndi að það, já, út frá hennar málstað. Já, það er að tala um Ísafjarðarfundin eða eftir mál hans. Tala um Ísafjarðarfundin þegar hún, ekki hún hafa haldið fundin, sem er rauninni bara svona, þetta er svolítið spegill við það sem gerðist á Neskaupstað, þegar Steingrímur J. fór þangað og mætti Gunnþóri Ingasyni og maður rétt var þar Tryggvi Þór Herbertsson hjá Sjálfstæðisflokknum og fleiri. Það sem hún gerir þarna er hún að eigin frumkvæði í þessu tilfelli mætir á Ísafirði og tala sínu máli eins og hún hefur verið að gera. Hún hefur ferðast landið náttúrulega og svona reynd að taka púlsinn á fólkinu hér og þar sem er klárlega skynsamlegt og þakkarvert. En í sjónvarpsviðtali eftir fundinn talar hann að og með því orðalagi að það sé verið að taka úr samfélaginu þessi viðgjöld sem er í rauninni bara rauði þráðurinn í bara auglýsingaherferð SFS og í öllu því sem þessir hagsmunaverðir er að halda fram og nú ætla ég ekki að halda fram að þetta hafi þessi veiðigjöld hafi engin áhrif á hugsanlegar fjárfestingar eða umsvif sjávarútvegsfyrirtækja eða eigenda þeirra en þessi veiðigjöld eru tekin af umfram hagnaði og þau fyrst og fremst væri þá líklega til þess að minnka arðgreiðslur á endanum og það setja sambandmerki á milli bara vegna þess að þessi landfræðileg tilfallandi staðsetning þessa fyrirtækis eða eigandi þeirra og það sé verið að taka út úr samfélaginu það er náttúrulega ekki alveg rétt vegna þess að eins og þau eru að boða hvernig sem það endar þá eru þessi skattlagning sem er þar náttúrulega þó þessi auðlindaskattar að renna í samneyslu það er fjárfesting samneysla getur verið fjárfesting svo er það útfærslan þar á milli að maður setja alls konar fyrirvara við það er til dæmis að bara nýtast þessum byggðum sem er spurningin nýtist að þessum byggðum jafnvel að það sé lagt fjármagn í vegagerð og að einhver eigandi útgerðarfélags hagnist x mikið meira heldur en ella það er alls konar spurningar en það er ekki samsemd á milli hagsmuna samfélags og fyrirtækja eiganda. Nei, en ég ég var að hlusta á í gærkvöldi í umræðina og þá kom Ólafur Adolfsson Ólsari að uppruna og góðu knattspyrnumaður og þá var hann þegar ég kem inn að hlusta þá er hann að tala að hvernig útgerðirnar í Vestmannaeyjum hafa staðið á bak við íþróttalífið í Eyjum, bæði handbolta og fótbolta og gert það duglega og svo fluttað sér til Grindavíkur og sagði það sama þar og svo til Ólafsvíkur og þá var það einmitt þetta, ég held að ég fari til þess að rétt með að Skinnið Þinganes hafi byggt fótboltahús á Höfn og það er þetta sem fólk er óttast að þessir sterku fari eða halda sér höndum og láti ekki mikið renna til nærsamfélagsins. Ég held að sé það sem að fólkið óttast og svo er það þrælsóttin. Þessi samfélagsstyrkir sem eru náttúrulega x miklir, jú, það getur náttúrulega verið. En er það heilbrigt að það sé einhvers konar svona samfélag sé í raun upp að náða miskun fyrirtæki eiganda á staðnum komið, svo fer hann einn daginn eins og hefur gerst við það. Jú, ég meina það er alveg raunverulegt að og þess vegna er kannski einfalt að fara að afskrifa þetta sem málþóf alla leið en augljóst tilefni eins og þau gangast nú við þarna í samfélkingunni tilefni til að ræða þessi mál en á endanum þá það sem ég var að reyna að segja í þessum leiðara var sem sneri svona meira af þessum klofningi þjóðarinnar sem verið að boða það er að nú erum við
eftir allan tíma svolítið reynslunni ríkari frá því þetta fór síðast í umræði þetta 2011 og 12 það leiti. Já, fyrir rúmum 10 árum. Já, við erum búin að horfa upp á heilt samfélag, sterkasta lýðræðisríki heims gliðnar einlega undan svona klofningi og hver einkenni þar, af hverju það að gerast? Það einhverjum týpir rætur augljóslega en aðferðirnar alveg augljósar. Þú notar stór orð, þú ásakar, þú einhvern veginn svona stimplar og jaðarsettur og þetta svolítið byrjað hér núna. Það sér allum sá það þetta reikna í sjálfan Donald Trump. Já, ég að tala um það, hann er eða til hans aðferða. Frummyndin í rauninni af þessari tegund stjórnmálumanns. Það sem allt gengur út á að mála skrattan á vegginn og svo líka bara niðurlega. En við heyrum þetta núna á Alþingi hjá sumum, ekki öllum með þetta, að við tökum sem dæmi Jón Pétur Simsen, hann talar um að þetta sé viðurstyggileg pólitík sem er ansi langt gengið. Ef þú stundar viðurstyggilega pólitík þá má nú ýmislegt gera til þess að stoppa það af, er það ekki? Og hann kallar þetta falsfrumvarp. Og ef þú ert að leggja fram falsfrumvarp á Alþingi þá er nú ekki margt sem á ekki gera til að stoppa þannig að þetta hefur áhrif á gildismatið og leikareglunar. En hann skora nú alltaf mikið hjá svona almennum borgurum í landinu að kalla þetta falsfrumvarp og já. Nei, ég veit það ekki. Þetta er rauninni, ég veit það ekki, en þetta er rauninni aðferðin sem er notuð og svo er þetta endurtekið og svo stigmagnast þetta. Reyndar, já. Og á endanum það sem gerist og ég meina þetta allt hefur verið fjallað í bókum hvernig lýðræðisríki hnigna og gliðna eins og ein bók góð sem heitir How Democracies Die. Þá er það sem gerist og þetta er náttúrulega víxlverkun, þetta er ekki einhver einn eða annar aðilinn bara sem kemur þessu á en þú endar með því endapunkturinn, og ég er ekki að segja við séum komið þangað, en endapunkturinn er að lýðræðismáluna, og þetta hefur gerst út um allan heim, víða um heim í mörgum ríkjum og virðist vera að gerast í Bandaríkjunum. En eitt af skrefunum er að þú efast einhvern veginn lögmæti andstæðingsins í stjórnmálum og þú getur þú veist að í aðdragandanum því þá hefur ýmislegt gerst að það er beitt ýmsum svona óeindis úrræðum tilfærsla á kjördæmum og svo leiðist til þess að hafa áhrif á niðurstöðu kosninga, málþóf að beita því ég held að við höfum séð þetta svolítið í 2012 minnir að það hafi verið akkurat þá sem að Bjarni Benediktsson segir við Jóhönnu að hún eigi að skila lyklunum og þá er hann kominn á þann punkt bara að þú hefur ekkert lögmæti vissulega þetta er fólk sem er gjörið og allt það og það má alltaf efast um að ríkisstjórnarsamstarf eigi að halda áfram en það þurft komið þangað og þarna er Jón Pétur og fleiri að færa sig í áttina þessu og svo verður stigmögnu þegar Kristrún mætir viðtal og talar um að það sé í falsfréttastíl það sem stjórnarandstaðan er að gera. Þú veist, aftur ég tek dæmi af Jóni Pétri Simsen. Hann er vissulega að tala um skinniþingarnir sem þú bendir á áðan, það er velgjörðamaður eða fyrirtæki á Höfn. Hann tekur eitt rekstrarár og tiltekur að hagnaðurinn sé allt of lítill og að það sé líklegt að menn og konur vilji selja sig úr greininni af því að þeir eru ekki að hagnast nægilega mikið, það er ekki ávaksta nægilega mikið og ættu bara að kaupa skuldabrif og hlutabrif og slíks. Þetta ár sem hann tekur hagnast skinniþingarnir sem 600 milljónir rúmlega en hann er ekkert að nefna 2 árin þar á undan sem þau högnuðist 6 milljarðar króna samtals. Þetta er svona svolítið afvegaleiðandi umræða og þessi veiðigjöld að þetta er nú flókin útreikningur, þetta er bara
erfitt bókhald og allt þetta sem þú þarf til þess að koma þér í gegnum hvað er raunverulegur hagnaður, mismunandi skilgreiningar, það er ekki bara einn raunverulegur hagnaður. Þannig að það er auðvelt að snúa út úr með tölum í þessar umræði. En ég held að ef þú horfir bara á marga af þessum best stöddu útgerðarmönnum, þá er alveg augljóst að Þorsteinn Már Baldvinsson til dæmis, hann situr ekkert með einhverja 60 milljarða króna í einhverju eignarhaldsfélagi af því að hann er á nippinu. Nei. Þú tekur reynda dæmi af honum og fyrrverandi eiginkona, þau gátu ávasta sitt pund. Já, og besta mál. Já, er það ekki rétt að félag þeirra á yfir 70 milljarða? Jú, ég veit nú ekki hvað er komið í núna, vantar held ég nýjustu ásetningar, en þetta var hérna komið einhver snarið þarna einhverjum 60 milljarða. Sem er greinilega sem sagt bara vegna þessara umsvifa. Jú, úr þessum rekstri. Og svo er það hitt líka, það er náttúrulega þetta inngrip þessa fólks inn í annan atvinnurekstur og getur jafnvel skekkt myndina í allskins starfsemi og kannski erfitt að keppa við þetta mikla afl eins og þú sem þú dæmi af kaffivélunum öllum. Kaffivélum? Já, sem að Guðbjörg Matthíasdóttir á. Eða var það á Þingiru? Já, það er verið á Þingiru. Ég tók hins vegar dæmi sem margir kannstu við af rekstri fjölmiðla. Og nú vildi hann til að það líka verið að ræða styrki til einkarekinna fjölmiðla á Alþinginu og þess staða. Það sem stjórnarandstöðingarnir eða sjálfstæðismennir og miðflokksmennir gera ekki er að tala bara samkeppnisumhverfi fjölmiðla vegna þess að það er verið að niðurgreiða í þá einhvers konar hagsmunabaráttu. Og ég tek það með því að vegna af því tilefni að fólk er að tala að við verðum að tryggja að sjávarútvegurinn hafi nægan hagnað til þess að fjárfesta. Þeir hafi verið að fjárfesta í einhverja milljarða núna síðustu árum í Morgunblaðinu með því að ekki til að einhvern veginn hagnast, ekki til þess að stunda heilbrigða samkeppni, heldur niðurgreiða í markaðsskyni fjölmiðil sem er þá þannig samsettur að hann standi með þessum hagsmunum. Bæði varandi veiðigjöldin og náttúrulega Evrópusambandið. En það er líka, það kannski grófasta með Morgunblaðið er eiginlega kaupin á prentvélinni sem að Fréttablaðið var prentað á. Þeir kaupa hana og brýta hana bara niður. Það bara verður aldrei meir prentað á henni, þannig að þá er þessi samkeppni frá á Íslandi. Hugsanlega, af því það ekki nú vel. Við erum í útgáfufélaginu okkar erum við að prenta heimildina. Við erum að kaupa prentunna af okkar stóra ráðandi samkeppnisaðila á prentmarkaði. Við erum að kaupa dreifingu af sama aðila. Sami aðili er með einokun í þessu. Sami aðili er klárlega að stunda undirverðlagningu á auglýsingum. Samkeppniseftirlitið hefur ekkert gripið inn í þetta, gerir ekkert. Þeir mátu sem svo að það er ekkert að gera í því að þeir... Leitið þið til samkeppniseftirlits? Við höfum svona verið í einhverju samtali við þau. En að mínum mati þá ætti þetta bara að vera einhverju frumkvæðis rannsókn hjá þeim. Það er búið að veikja svo vikið, þeir segja það bara hreina satt, þeir hafa eitthvað 2-3 til að vera í frumkvæmis rannsóknum. Já, ég skil það. Og komast ekki nærri yfir allt sem þeir telja sér þurfa að gera. En þetta er umverðingin, þetta er aðli sem er með einokunastuðu reynilega á sínum markaði sem tengist lýðræðislegum lýðræðislegri virkni samfélagsins. Morgunblaðið tapaði 1 milljón á dag í fyrra. Þú getur bara tekið 1 dag, milljón, 30 okkar milljónir á mánuði. Þú getur bara að hugsa hversu marga starfsmenn geta þær haft bara út á það. Og núna í lókmæði þá kom eins og hinn árin meira hlutafé frá útgerðarmönnunum sem eiga þetta og hafa niðurgreitt einhverja milljarða á síðustu árum. Þannig að þetta er líka það sem ég er að tala þegar þeir eru að búa til klopning í samfélagi. Þeir eru að grafa skotgrafarnar. Það er með þegar við yfirtekur fjölmiðlana. Þegar fjölmiðlunar eru ekki sjálfstæðir heldur eru partur af baráttunni. Þá verður miklu meiri
harka eins og við hefum séð í, nú er ég ekki eitthvað áfællast almenna blaðamenn á Morgunblaðinu, alls ekki, en ég er meira að tala þú sér þetta kannski í vali á framsetningu, starfsfólki vissulega, sjónvarpsþáttum mögulega, og svo skoðanagreinum. Það sem hefur verið gengið ansi langt í því, meðal annars að uppnefna fólk og niðurlæga svolítið á trumpiskan hátt, og það hefur náttúrulega verið áberandi stuðningu við Trump í skoðanagreinum Morgunblaðsins. Já, heldur betur. Þannig að ég held að sé alveg skynsamlegt hvora meginn sem maður stendur í þessi viðhorfi gagnvart veiðigjöldum. Það getur vel verið að búa út á landi og þú viljir bara ekki að það séu veiðigjöld, þú treystir bara því að útgerðin muni fjárfesta á nærsvæðinu og þú getur meira sem bara trúa því að það sé rétt það sem einn af eigandi Morgunblaðsins lýsi heldur fram, að það bara muni ekki fást ráefni í lýsi lengur á Íslandi af því að allt verði flutt úr landi. Sem er náttúrulega galið. Alveg merkilegt, þetta er bara umsögn sem er veittu. En alveg saman hvað þú stendur efnislega, þá skiptir svo svakalega miklu máli fyrir heildina og við höldum einhvern veginn svona heilbrigðum leikreglum í bæði samfélagsumræðinni og í stjórnmálum. Og við förum ekki niður í, það verði ekki þessi ræðileg klofningur sem er verið að benda á að sé framöndan, sem stemt er aðra. Sem að er mjög ljótu leikur að reyna að kljúfa þjóðuna. Ég heyrði Guðrúnu Hafsteinsdóttur, formann Sjálfstæðisflokksins, segja það að fyrir utan Hvítárna 2, sem hefur orðið bara stóra höfuðborgarsvæðið, að þar fyrir utan að þá borgaði sig ekki að flytja íspinna eða frostpinna var það, út fyrir það svæði. Ég veit ekki akkur hún var að nota þetta, en það er eins og þetta er eitthvað svona miskun fyrir fólki þar fyrir utan, ég veit það ekki, en það er verið, þarna er búið að draga einhverja línur. Það eru Hvítárnar og svona skeifan sem er þar fyrir innan og við búum á, að það er orðin svona djöfullin gegn hinum. Já, akkurat. Já, að frostpinnar og svo náttúrulega þessi hitaveitan. Já, svo var það eitt. Að fólk hér á svæðinu búið við slíkar auðlindir í því að þetta jafna það út. En ég meina að þetta er á endanum þá þarf maður bara að bakka, skrúa sig aðeins niður úr þessu og horfa á þetta hvernig þetta er í grunninn, að við erum einhver heild hérna sem ríkið er tæki fyrir og ríkið er að afhenda einhverjum einstökum aðalum auðlind sem við eigum í umboði okkar og það er svolítið langt á milli þessa og flutnings styrkja fyrir frostpinna eða hvað sem það er réttlætismálið snýr öðru sér við gildi bara annað í raun fræðilega þetta það gilda í raun bara svona umbóðskenningar en það er ekki þannig að það sé verið að bregða fyrir fæti og taka af þeim aflaheimildirnar í stóru stíl eða neitt, það er ekki þannig heldur bara við höfum hort upp á mikinn hagnað stærstu fyrirtækinu sjávarútvegi og þá segum við einfalt við viljum fá hluta af þessu það er bara innviðirnir kalla bara á meiri peninga og þarna er hægt að sækja meðal annars og svo kemur víðar. Já, það er engin svona eðlisbreyting ekki eins og var að rætt einhvern mann að fara upp á sliðina og slíkt sem geti alveg verið og hefur verið til umræðum löngu áður og er fyrningaleiðin fyrningaleiðið hún er ekki núna, það er ekki þannig Nei, þetta er frekar svona mildileg leið og heldur, þú veist, ef þú fer að reikna þetta viðgjaldi hvernig það hafa þróast þau er náttúrulega hækkuð þarna á einhverjum tímabili og leiðir þetta fyrir verðbólgu þá er þetta náttúrulega ekkert mikil eða segjum eigna verðbólgu þá er þetta ekki mikil hækkun. En ertu búin að duglegur að fylgjast með þessu? Þeir eru á umræðinni? Að horfa á alþingisrásina, það meina það. Ég eða ekki alltaf dögum í það en maður svona tekur svona pröfur svona til að mætti vera duglegur að setja rituðu útgáfarnar inn á alþingismenn. Ég var einmitt að segja við konuna í morgun svo við mikið starfsfólki eftir að skrifa þetta allt saman
Jú. Þetta náttúrulega mikið af þessu augljóslega málþó af því taginu að það verið að spila boltanum á milli og gefa á næsta og En það í gærkvöldi þegar ég var að horfa á þetta ég var sem við kveikt á Alþingi seint í gærkvöldi menn ég var að gera annar reyndar en þá var lítið mansur það var bara þann tíma, þessi hálftími eitthvað sem ég var með kveikt þá voru engin ansvör en svo það líka svo skrítið að sjá svona manni svo Sigur Inga Jóhannsson hvað hann að sjálfur í erfiðum málum hvað hann að sökkva sér dýpra í nema eins og þú segir hann vilji að gera sig að landsbyggða þingmanni sem hann nú sko Já, þegar það búið Já, svona sína stöðu sína þar, ég veit það ekki Ég held þessi mikið að horfa á ESB-máli að það getur verið líflína fyrir Framsóknarflokkinn En svo sér við líka til dæmis Ingibjörg Ísaksen hefur verið svolítið ábyrgðandi fyrir flokkinn og manni finnst svona það sem kemur frá henni vera tiltölulega yfirvegað og augljóslega þarf það að ræða þetta mál þegar hvert sveitafélag á fætur öðru að vara við því þetta sé gert þessi veiðigjöld hækkuð þannig að það alveg tilefni til en auðvitað á mótið verulega rýrt efnið á köflum og langt seilst í því að taka einhver dæmi út úr samhengi Já, það sem sagt, auðvitað eru hagsmunir einhver undir í þessu máli, það alveg klárt en það búið að svona hæpa það svolítið upp eins og þú hefur segja ég meina ég ólst upp út á landi á Flateyri til 14 ára aldurs og maður þekkir alveg tilfinninguna að vera út á landi og það snýst einhvern veginn allt höfuðborgarsvæði en ég myndi nú segja að hagsmunir þeirrar byggðar og þess samfélags og útgerðarinn á þeim stað sem yfir staðan á endanum eftir einhverju rekstrar erfiðleika en með miklum hagnaði vegna eignarinnar í kvótanum þeir fóru ekki alveg saman þetta er ekki þessi samsemd sem Kristrún undirgengst þarna í viðtali að þetta sé það sama og ég meina ef við tökum tölurnar landsbyggðina þetta hefur náttúrulega breyst mjög mikið síðustu ár meira hærra hlutfallastöðurum farið yfir í þjónustu heldur en í sjávarútveg með hvernig var áður og þetta snýst þjónustan sjávarútveginn það ekki þannig en opinber störf eru líka sem dæmi í Ísafjarðarbæ sem nær þannig yfir Ísafjörð og Þingeyri og Flateyri og Suðureyri og svo framvegis þar eru opinber störf fleiri en að meðaltali á landinu með höfðatölu með höfðatölu þannig að samneyslan alveg að koma tilbaka að einhverju leyti svo alltaf hægt að velta fyrir sér áhrifunum af því að allar helstu stofnanir séu þó hér á höfuðborgarsvæðinu og svo fram eftir göttunum það eitthvað svona stillingaratriði vantarlega þannig að það þetta er ekki alveg svona einfalt að þetta snúist allt landfræðilega staðsetningu hún vissulega breytuleg og útgerðarmaðurinn þú hefur enga tryggingu fyrir því að hann muni nota þennan umframhagnað sinn í að fjárfesta á nærsvæðinu eða þá það muni ekki vera hægt að stofna fá fiskgróð til að þróa hann í sárabindi fyrir bandaríska hermenn af því að veiðigjöldin hækkuðu eða fá hlutafé sem klárlega potturinn aðeins minni ef hagnarinn minnkar en þetta er ekki svona svart eða hvítt Nei, en það sjáum við að stærstu fyrirtækjum og það nóg að taka og hagnaðin það mikill á liðnum árum að það að nóg að taka er það ekki bara einfalt mál Ég meina að það þarf ekki að fara í gegnum ársreikningana síðan geta komið erfið ár þar sem eins og þú nefndir á það með skinnið þinganis eitthvað eitt ár sem er heppilegt að nota í umræðinu ég meina ef það væri hart í ári á sjávarútveginum þá væri ekki þessi peningar að flæða inn í til dæmis Morgunblaðið það myndu líklega þurfa að nota peningan í eitthvað annað heldur en hvað sem þetta er ekki það er engin lógik í því
nema og horfir á þetta sem eitthvað svona markaðskostnað. Að þeir fái eitthvað fyrir fjárfestinguna. Að leggja milljarð í þetta og það kemur tilbaka með einhverjum hætti. Ég meina, þetta er ekki allt hugsun á fólk. Þegar að þeir keyptu Morgunblaðið, þegar það var sem sagt við það að fara, og svo náttúrulega afskriftirnar og það saman, þegar keyptu Morgunblaðið, þá var það að þeir eru til að verja það að við færum ekki í Evrópusambandið, myndum ekki breyta stjórnarskráni og við myndum halda kvótakerfinu og eitthvað eitt eins ég er búin að gleyma, þetta voru einhver 4 atriði sem að bara Óskar Magnússon sagði þá að þetta var sem sagt, og fengur Davíð Oddsson til að vera útvörðin í þessu. Og bara heiðlega með það og fyrir auðvitað þarna mörg í rauninni hagsmuna á fjölmiðla og stjórnmála á fjölmiðla og fá þarna fyrir til forsætisráðherra sem ritstjóri yfir stærstu ritstjórn landsins með miklu tilkostnaði því að þriðjungur áskrifandum hætti þegar Davíð var ráðinn og þetta verðum við að horfa á í þessu samhengi því að þetta er fjárfesting útgerðarfélaga, hún fer í þetta líka og auðvitað snýst þetta að takmarka völd útgerðarna líka. Já, en útgerðin horfir á það, þeir ætluðu sem setja pening í mokan til að ná þessu fram eða verja þetta réttar sagt og það hefur tekist, það hefur bara tekist. Þar til núna er verið að rugga bátnum þeirra og þá grípaði kannski til örþrifaráða eins og hérna Jón Pétur Símsen, þetta sé víðustekkileg pólitík og eitthvað svona flugveldasýningar sem að skila litlu en svo þegar þetta er líti í leiðaraðinu fræga þá er það þarna þar er að tala 70 milljarða í reyna eign 70 milljarða. Bæði safna upp eignum og svo náttúrulega þessi hagnaði sem er viðunandi. Það getur náttúrulega breyst en veiðigjöldin náttúrulega eru skalanlega eftir því hvernig gengur í rekstrinum. Já, en svo erum við að tala að setja ykkur auka 3 milljarði vegabætur. Já. Svo eru 70 milljarðir eignarhaldsfélagi sem hefur myndast eingöngu út eða aðalega út frá sjávarútvegi. Já, þetta eru tölurnar og svo segja þeir að það séu aðra tölur sem við horfa til það sé ekki næga ávöxtun af þessum rekstri ég held bara ég vísa líka í grein Indriða Þorlákssonar á heimildinni í dag sem að fyrir gegnum hvernig þetta er reiknað út sem er sannarlega ekki einfalt en hann er að reyna að segja það að þú ef hagnaður minnkar þá minnkar veiðigjöldin þetta er unni eftir reikningsaðferðir sem eru viðurkenndar bókhalsaðferðir og þú vilur eina aðferð en ekki aðra til þess að koma í veg fyrir til þess að það sé vera svindla á þessu með því að færa stilla útgjöld færa á milli félaga eða færa vaxtagreiðslur eins og áliðnaðurinn hefur gert að koma í veg fyrir skattgreiðslur með því að hámarka vaxtagreiðslur. Það er nú annað mál og sem þarf að taka betur á. Já. En þannig er verið að reyna að takast á við það með því að setja fram einhver aðferðafræði. Og svo náttúrulega hitt verðlagningin. Já, það er nú reyndar alveg ótrúlega mikið mál og líka að útgerðin vigti sjálf eigin afla og ákveði ísprósentur og svona þetta er það er það getur verið bara kannski flóknari framkvæmd eða kostnaðarsamt að láta aðra saman það en þú veist þetta blasir við öllum að þetta er partnavigtirnar aftur, þær eru til að ráða einhvern viktara ef þú getur bara ákveðið sjálfur skattstofniðinn þá ertu komin í mjög alvarlegan freistnivanda næsti maður náttúrulega myndi sem svo og í svona samkeppnisumhverfi þú í rauninni verður einhvern veginn bara þá vantarlega ef það standi í einhverju hámarka ávöxtun og allt þetta sem þeir eru að vísa til hlut sjómanna hafnargjöld þetta er bara freistnivandi mikill jú, það er svona þetta er bara hagfræði freistnivandi er bara hagfræði
Herðu, Jón Trausti, ég þakka þér mikið vel fyrir að koma til mín. Takk fyrir. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, marathón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góður gestur. Það Benedikt Kristjánsson, söngvari, sem að mjög margir þekkja og nú eiginlega heimsfrægur. En hingað hann komin sem, bæði söngvari og sem skipuleggjandi sumartónleikana í Skálholti, sem hafa nú alltaf verið spennandi, en eru í ár mjög eiginlega alveg sérstaklega spennandi. Þannig að mér langaði til að byrja á að biðja þig að segja mig frá þessari stórstjörnu sem eru á leiðinni til landsins. Það Jean Rameau. Rondeau, fyrir ekki, já, við vorum að tala um Rameau. Já, Jean Rondeau, sembaleikari. Já, hann náttúrulega bara einn færasti sembaleikari í heiminum í dag og búinn að vera að gera rosalega mikinn karriér síðustu ár. Hann var í Skálholti fyrir akkurat 10 árum síðan með Ensemble Nevermind sem að hann ennþá í sko. Þau eru held í 4 og voru einmitt að spila á Bachhátíðinni í Leipzig bara í síðustu viku. En hann síðan þá náttúrulega búinn að gera garðinn frægan sem einleikari og þrátt fyrir ungan aldur búinn að hasla sér völl bara sem færasti sembaleikari í dag. Og af því að hátíðin verður 50 ára í ár þá gaman að geta sett upp svona heiðurstónleika fyrir stofnanda hátíðarinnar, Helgu Ingólfsdóttur. Og hann kemur og spilar á hennar gamla sembal sem að við vísu fáum lánaðan á hverju ári í ýmis verkefni sko, en þetta auðvitað mjög sérstakt að hann komi og spili á þetta hljóðfæri og bara þetta algjörlega einn af hápunktum hátíðarinnar, ef ekki bara allra stærsti hápunkturinn. Og ég var einmitt að spyrja þig hvort það væri ekki orðið uppselt, en þá var nú svarað að það væri ekki hægt að selja upp þar sem það væri bara alveg ópeikis á þessa hátíð. Já, nei, það bara hefur verið í 50 ár, þannig gjaldfrjálsir viðburðir og þegar ég tók við þessu fyrir 3 árum síðan þá heyrði ég nú frá ansi mörgum að þetta væri nú eitthvað sem væri nú ekki hægt að halda áfram og mér hefur bara aldrei langað til þess að hætta þessu og mér finnst þetta bara frábært að geta haldið þessu svona. Og þetta svolítið í blóðinu hjá þér, þú satt best segja nú kannski alveg bara uppi að þessi hátíð sé mjög mikilvæg. Einmitt, jú, ég var hana bara frá ég var 5 ára til 13 ára í Skálholti og hvert sumar. Þannig að ég man alveg eftir sumartónleikunum eftir Helgu vel og þannig að þetta umhverfi heillaði mig alveg í barnæsku og ég auðvitað var svo búsettur mjög lengi úti þannig að ég fylgdist ekkert með sumartónleikunum í 15 ár. Þannig að ég veit svo sem ekkert hvernig þetta var mikið eftir að Helga hætti. Ef þú tók mamma þín Margrét Bóasdóttir, tók hún ekki við af Helgu? Nei, sko mamma mín hefur verið í miklum störfum fyrir sumartónleikana, aðalega bara í stjórn sumartónleikana. Já. En nei, hún var ekki með umsjón með hátíðinni. Það voru margir sem að tóku við keflinu en Siggi Halldórs var eiginlega lengst af með umsjón með sumartónleikunum og seljuleikari. Já, og tengdi þá náttúrulega mikið listaháskólan við hátíðina sem er náttúrulega frábært. Menn hafa bara mismunandi áherslur og ég hef líka mínar aðrar áherslur. Er þetta í fyrsta skipti sem þú varst líka með í fyrra? Já, ég er búin að vera þriðja sumarið sem að ég er að halda utan um þetta. Þannig að þetta nú ekkert smá, sko, og þú sagði mér einu sinni hefði þessi hátíð verið bara í marga daga eða? Já, í gamla daga, þá var það bara í 6 vikur, sko, og þá, fyrst þegar Helga var ennþá
held utan þetta, þá voru yfirleitt bara tónleikar helgar og tónlistafólkið var bara í sumum búinum að æfa alla vikuna. Þannig að núna út af mismunandi ástæðum þarf að þjappa þessu saman og yfirleitt þetta nú bara 10 dagar en ég kom því í gegn, það var ekki auðvelt, að lengja hátíðina núna út af 50 ára afmælinu. Wow. Þannig að núna þetta fyrir yfir 3 helgar og samtals 18 dagar og það 20 viðburðir. Já, þetta engin smávegis og þú ert nú sko söngveri sjálfur og kannski bara svo fýtt söngveri svona á heimsmæli hverða að þú engu kannski minni stjórnstjarna eða jável meiri stjórnstjarna en þessi Jean Rondeau en ert svona vasast í öllu og halda á sembalnum og gera alls konar það finnst svona kollegum þínum það ekkert skrítið eitthvað svona þessi íslenski stíla? Ég hef ekkert spurt sko jú, ætli það ekki ég veit það svo sem ekki, þetta eins og þú segir mjög mikið íslenski stílinn sko þetta hefur nú kannski bara svolítið maður verður kannski bara svona sko skilja hverjar væru væntingamanns og ég vissi það alveg frá byrjun að sko taka við svona hlut það þýðir að fórna sér í mörg hlutverk af því að það ekki mikil fjármunir til þess að standa undir þessu það engin innkoma nema bara þau frjálsu framlög sem að fólk hefur áhuga að gefa veitirnar og að berjast styrki í dag miklu erfiðari en það var áður þannig að ég gerði mér alveg grein fyrir því að ég að fórna mér í mörg hlutverk og auðvitað eru líka til dæmis kona mín gerir líka fullt fyrir hátíðina og mér sé dóttir mín með í einu barnaprojekti og svo þau sem í stjórn sumartónleikana koma líka og leggja hönd á plóg og þetta allt saman sko launalaust auðvitað fæ ég laun fyrir að vera framkvæmdastjóri en fyrir ég ekki að sko láta sumartónleikana borga bensín á bílum minni eða eitthvað svoleiðis skilur og maður verður bara að huga að því að maður sé með ákveðna kostnaðaráætlun sem maður þarf að ganga upp. En þetta svona, ekki menningin svolítið búin til að sko stórum hluta, ég veit ekki hvort í heiminum en allavega á Íslandi, í svona hálfgerðu sjálfboðastarfi og einmitt fjölskyldu og vina svona heildum einhverjum sem að rusla upp svona hátíðum sem síðan einmitt ár eftir ár verða bara þetta verður náttúrulega bara algjör stofnun og ungt tónlistafólk lærir mjög mikið af, ekki bara sem áhorfendur heldur einmitt þáttökunni og þetta verða bara algjörar menntastofnanir. Já, einmitt. Sko, ég þekki persónulega góða vini sem eru í þessu jobbi út í Þýskalandi og eru að stjórna stórum hátíðum og auðvitað þetta ekki að bera saman þetta umhverfi þar eru bara stóri bankar sem eru aðal fjárfestar í hátíðum og þá eru þetta náttúrulega bara allt annars konar upphæðir þeir eru risastór fyrirtæki í kringum kúltúr það á Íslandi Íslandi náttúrulega bara mjög lítið samfélag og það svo sem alveg eðlilegt að maður geti ekki borið þetta saman en auðvitað meira svona hvað maður að segja, meira gildi í kúltúr út í Þýskalandi til dæmis Þýskalandi, ég nefnum bara Þýskalandi af því að ég þekki það best auðvitað það bara svona mikilvægri partur af samfélaginu þessi kúltúr og viðurkennt að það sé ekki bara mikilvægt heldur bara svona ákveðin reisn í því að setja pening í kúltúr af því að það ekki vond fjárfesting líka það líka það sem að fólk kannski á Íslandi heldur oft að peningur sem fer í kúltúr einhvern veginn sé bara tapaður peningur sem bara alls ekki það að ég sé einhver hagfræðingur en auðvitað það samt þannig og margir hafa líka talað það að til dæmis eins og Lilja Alfreðsdóttir talaði þegar hún var í menningarmálaráðuneyti að þetta ekki slæm fjárfesting og það auðvitað óskandi að þessi raunveruleiki einhvern veginn verði meira til á Íslandi en þangað til þarf maður auðvitað bara að leggja hart að sér og fórna sér í alls konar verkefni
en ef maður vill komast áfram alveg sama hvað maður í lífinu, þá verður maður líka bara að leggja eitthvað á sig, þannig að það svo sem ekki óeðlilegt. Og kannski líka lærdómur það ekki, að vera skipleggju, vera beggja megin, vera baksvið og svo leiðis, það kannski er líka reynsla sem að kemur tónlistafólki einhver leiti vel eða hvað, getur gert það? Að sjálfsögðu. Og skilja svona út hvernig þetta er búið til allt saman, sko, í staðin fyrir að mæta bara á sviði þegar þú færð rétta tónina, þá mætir þú eins og stjarna. Já, einmitt. Þarna veistu alveg nákvæmlega hvað þarf að eiga sér stað á undan. Já. Það þarf að flytja allir sér hljóðfæri, þá þarf að gera þetta og senda auglýsingarnar og allt þess til þess að þú getur síðan byrjað á þessu lagi. Nákvæmlega. Já, þannig að þetta er svolítið tvíbent til líka, og Íslandi hugsa maður að, eins og þú segir, það mætti nú alveg vera fjárfesting og ekki kannski bara fyrirtæki heldur ríkisins líka, mætti nú alveg taka þann séns og ættir umverulega ekki að hugsa það sem neitt séns, því að það hefur löngu sannað sig að það er eitthvað sem er áframhaldi í þessi tónlistar, en kannski er svolítið treyst á að íslensk listafólk sé tilbúið til þess að brenna sig svolítið upp, að vinna mikið og taka sénsinn á að brenna sig upp, kannski má segja frekar þannig. Já, ég skil gott við, það er samt hægt að hafa báða hluti í gangi. Þú getur haft rosalega duglegt fólk sem er afkasta mikið og gerir mikið, en svo getur bara líka stutt það og mér finnst til dæmis algjörlega til fyrirmyndar hvað, ef við tölum bara svona söngfólk, af því að það er mér næst, að hvað Óður og Kammeróperan eru búin að vera að gera flott óperustarf, og meðan það er og íslenska óperan hefur verið lögð niður og ennþá er verið að ræða hvort að þjóðaróperan rísi, þá er þetta bara, það er svo til fyrirmyndar að sjá hvað þau eru búin að vera leggja hart að sér að halda þessu á lífi. Og að sjálfsögðu á að styðja fólk sem er duglegt bara, og það finnst mér bara svona frekar Já, þannig að þetta fer saman einmitt. En áður en aðeins spyrði betur út í dagskrá sumartónleikana í Skálholti og aðeins ræða meira hann sembaleikaran, sko, þá langar mig, fyrst þú ert komin hingað til að spyrja þig þinn feril, sko, er það ekki einmitt mjög mikil vinna, svona að halda við, þú slærði, ég var nú vitna því, held svona tónleikarnir í Hallgrímskirkju þegar þú syngur í Jóhannesar Passíunni, er það ekki? Jú. Og söngst Guðspjallamannin. Já. Og það svona, hvað við nýjan tón, ef svo að segja, nota þá klísu, maður fann alveg þarna mjög svona, það var einhver svona sannur og mjög fallegur tónn í Guðspjallamanninum sem þú söngst, og síðan fórstu bara eiginlega dálítið, hefur ekki verið síðan þá bara eiginlega feta þig svona, þú hefur verið mjög virkur og tekið þátt í mjög svona virtum tónleikum og projektum og gefið út plötur og... Jú, þetta gekk ágætlega vel hjá mér og heldur áfram að ganga vel. Ég vinn auðvitað mest megnis utan landsteinana ennþá og ég meina að sjálfsögðu er það mikil vinna. Ég auðvitað fattaði bara mjög snemma, eins og þú segir, ég var 23 ára þegar ég söng þessa tónleika í Hallgrímskirkju. Ég fattaði mjög snemma hvar eru mínir styrkleikar rætlega séð og hélt bara áfram að vinna í því. Og ég var líka mjög heppinn að vera bara í því söngnámi í Berlín með kennara sem var líka góður í þessu, og vera í umhverfið þar sem það var enginn að mæla með því að ég væri að reyna að gera allt. Það var enginn að henda einhverju Puccini-arju í mig. Það voru allir meðvitaður að ég er ekki með röddin í það. Þannig að ég náði bara að vinna á mínu afmarkaða sviði. Þú ert nú samt svolítið frægur fyrir að hafa sungið alla Jóhannesar Passíunir, ekki? Allar rattirnar, það var svolítið svona fyndin hugmynd. Já, vissulega, og það er auðvitað, ef maður þorir að fara út í eitthvað svona svolítið brjálað og það hefnast og maður fær rétt plattform til þess að kynna það, sem er náttúrulega líka mjög mikilvægt. Þannig að ég var líka heppinn að fólkið sem var í kringum þetta prójekt var fólk sem hafði mjög mikil sambönd í Þýskalandi, þannig
þannig að við náðum að sko selja þessa hugmynd til bara út allt í Þýskalandi og alls konar festival sem að vildu fá þetta verkefni og þá þarftu náttúrulega að vera með þetta var bara maður sem stjórnar öðru festivali sem að virka bara eins og umboðsmaður verkefnisins þannig að einmitt, það líka með mikilvægur þáttur og að velja eins og þú segir að þá sétt ekki fara stökkvi yfir í að syngja Puccini og þannig að þetta nú svona já, þetta náttúrulega heilmikil vinna að halda við, búa til þennan frama eða karriér sko, og velja rétt, það ekki? Verði ekki bara, ef þú slærið gegn 23 ára, verði þá ekki bara eins og ykkur trúður líka og Já, og það auðvitað maður þarf að vera meðvitaður hvernig sko maður einhvern veginn út á við, sko, það alveg rétt. Auðvitað hef ég mest megnis verið að syngja í þýskumælandi löndum og ég ólst upp að hluta til í Þýskalandi þannig að ég tala svona tiltölulega svona, hvað ég segja bara svona þýsku eins og þjóðveri það hjálpar líka alveg mjög mikið sko það þannig og ég til dæmis hef alveg sungið líka frönsku og ég elska franska baroktónlist en ég alls ekki nú góður í frönsku til þess að tala svona við fólk og það aftrar mér alveg og mér finnst það leiðilegt þannig að ég alltaf svona einhvern veginn ok, núna tek ég frönskuna og svona ég sé ekki bara svo situr maður á veitingastað og maður bara að tala allir svo hratt og með mismunandi máliskum og maður á ekki séns þannig að þetta ákveðin partur sem mjög mikilvægur Það byggja alveg upp líka og þú ert á barokktíman þannig að þá það raunverulega bara það heill heimur náttúrulega og margir heimar inn í þeim heimi þannig að það alveg endalaust eiginlega bara lífsverkefni að kynnast þar bara að dýfka þann einhvern veginn tón það ekki inn í þeim heimi eða hvað? Jú, sjálfsög og svo eins og bara ég löngu hættur að vinna með umboðsmönnum sko og þannig ég ger líka bara allt sjálfur hvað var að minn eigin feril núna rétt eins og með tónleikana. Af hverju ertu hættur því? Var það eitthvað svona? Ég bara, sko, ég kannski bara kynntist aldrei rétt á umboðsmönnum, ég held að það sé bara máli. Nei. En, já, mér fannst þetta bara, mér fannst þetta bara ófullnægjandi samstarf, svona ef ég á að setja það bara í einu setningu og þannig að ég bara held utan mína kontakta bara eins vel og get og reyna að afla með nýjum en ekki að svona gera sömu vitleysuna og Elvis Presley til dæmis þá. Nú ekki kunnur Nei, sem var umboðsmaðurinn fór svo illa með hann. Já, ok. Já, svona það geta náttúrulega einmitt verið ef þú treystir eða skrifar undir, lest ekki smáletrið og svona. Já. Hann var svolítið hann brendi sér svolítið út því hann hefði gert eitthvað samning held ég að syngja á okkur hóteli. Já, ég skil. Já. Nei, þetta erfitt sko með traustið sko og það erfitt ef einhver að sko tala, skrifa, e-maila fyrir þína hönd og kannski, þú veist, semjum eitthvað sem að þú hefði kannski ekki áhuga að semja sko og þá verður þetta einhvern veginn svona það svona skringilegur sko milliaðili þannig að þú maður þarf bara að hafa traust það bara lykilatriði í þessu og ég hef ekki ennþá kynnst því. Nei. En mér finnst það allt í lagi sko. Þú ert ennþá í þessu að svona einmitt að það sé betra bara að gera það þá sjálfur og Já, það náttúrulega kannski bara mitt gera það frá grunni, það svolítið þannig líka ekki þá svona, fylgjast með vita alveg nákvæmlega hvernig það gert og þannig. Einmitt. En viltu segja okkur aðeins betur frá hátíðinni sko, hann kemur þarna 4. júlí eða hvað? 5. júlí eru tónleikarnir með Jean. Já, ok, Jean Rondeau. Já, hann sem sagt, menn geta kannski fundið hann á netinu, hann kom fram á sjónarsviði svona að hann var með silfur armbönd og mikið hár og mikið skegg og spilaði svona í voru tekin flott vídeo af honum
þar sem hann var að spila á svona einhverja flotta sembala, ég mani sérstaklega eftir Scarlatti, þar hann var að spila Scarlatti alveg með rosalum, þetta var svona mikið rock, eða svona mikið eiginlega þungarokk sko. Einmitt nákvæmlega. Og svona mikið líkamstjáning og þannig að hann, en svo sér maður að núna, hann hefur nú þroskast svolítið og bara... Er mjög flottur karakter. Já, maður er alltaf í einhvers konar þróun, eða vonandi allavega, þannig að hann er bara alveg ofboðslega spennandi tólkandi á þetta hljóðfæri og þetta er bara algjör veistla að hann sé að koma. Ok, og veistu hvað hann ætlar að spila? Já, hann er bara með franskt prógram, þannig að það er Couperin og Rameau og Lully og já, bara mjög spennandi. Ég veit ekki hvort hann hafi ég held að þetta sé bara nokkuð nýtt prógram hjá honum sko. Þannig að maður verður bara að mæta þarna bara sko, ég vil bara eins og fara í röð, bara vera með nesti í röð til þess að komast inn í kirkjuna hugsanlega. Ég veit ekki, það var í gaman en já, það er bara, þetta er mjög spennandi. Alveg vitlaust hjá mér að vera að auglýsa þessu tónleika hérna. Nei, þetta veit maður sem flestir njóti góðs af þessari hátíð og þessi hátíð sem er stórmerkileg. Maður hefur nú farið þarna oft í gegnum tíðina í gamla dag og þetta var alltaf alveg svona alveg nýr tótt sem að maður heyrði sko. Það er mikil metnaður þarna, þetta er ekki bara einhverjir tónleikar. Jó, einmitt og svo ekki skemmir að hversu góður hljómburður er í kirkjunni. Það er náttúrulega að mínum að allavega sá besti á Íslandi bara. Þannig að það er mikil unun að hlusta þar á barátttónlist. Og hvað er meira á dagskrá? Já, sko daginn eftir tónleikana með Jean Rondeau eru 2 mjög flott verk á dagskránni sem eru bæði fyrir a cappella söng. Það er Jóhannes Passia Heinrich Schütz sem hefur aldrei heyrst á Íslandi, sem er sem sagt samin rúm 100 árum fyrir Jóhannes Passu Bachs. Ég hef aldrei heyrt á hana minnst eins og. Nei, mitt og það er sem sagt sko kór sem að ég bara stofnaði þegar ég tók við hátíðinni sem heitir bara Kammerkór sumartónleikana en svona flestir, það eru bara 7 manns í þessum kór í ár en flestir sem eru núna í kórnum koma úr röðum Kammerkórsins í Dresden og Kammerkórn í Dresden hefur nefnilega staðið að upptöku af öllum verkum Heinrich Schütz. Þannig að þau eru mjög sjóð í þessari tónlist. Ég hef sungið þetta verk einu sinni, það er fyrir mjög mörgum ára síðan og þetta er bara Passia en hún bara fyrir söngar, engin hljóðfæri og þannig að öll sko tónles, öll restatíf eru bara eins og Gregor söngur og það er ekki sko taktstrik eða nótnagildi, það eru bara svarti punktar á blaðsíðunni þannig að þetta er sko, raun og verður þetta frekar sko minimalist þannig séð að túlkandinn fær mjög mikið frelsi að þú bara ert með texta og þú ert bara með þessar nótur en það er undir þér komið að ákveða hvað er sterkt, hvað er veikt, hvað er langt, hvað er stutt þannig að það er mjög spennandi að takast á við svona rosalega gamla músík og svo á sömu tónleikum frægasta Messa Palestrina sem að hefði fagnað 500 árum í ár ef hann verið lifandi og það er Missa Pape Marcelli sem er langfrægasta messan hans sem er ógnarstórt verk, bæði verk eru bara hálftími sko þannig að þetta er rosalega metnaðarfullt. Þetta er mjög metnaðarfullt, ég veit það og þetta er svona tónlist líka sem er bara sniðin af Skálholtskirkju. En gaman. Já. Þannig, en sko Palestrina, er það stærri, það er náttúrulega fleiri þar? Nei, við erum bara 7. Og þið eru bara 7 líka það? Það er bara 1 á rödd sko. Já. Þetta er bara mjög lítið og það er raun og veru bara síðasti parti messunar sem er 7 radda, annars er þetta yfirleitt 6 radda. Já. Þannig að þetta er alveg það, og þú ert þannig að þú ert semst alveg nóg að gera líka í því að æfa þetta upp. Já, þetta er svona tónleikarnir sem ég er að gera mest á, annars er náttúrulega fullt af frábærum tónleikum sem ég er bara að mæta og það er einmitt gaman af því að við erum með svona, það er svona
aðdragandi að tónleikum Jóns því að það er alltaf einleiks tónleikar þannig að ég ákvað að skipuleggja svona einleiks tónleikaröð og þá eru frábærir íslenski tónlistamenn sem að koma og það er Björg Brjánsdóttir sem að er með einleiks tónleika á flautu meðal hans með mjög marga frumflutninga eftir íslensk tónskáld svo er Geirþrúður Anna Guðmundsdóttir cellisti, alveg bara frábær cellisti er að spila Bach og verk eftir Guðmund Hafsteinsson sem er mitt pabbi hennar og svo er Pétur Björnsson sem að fyrirleikari sem að verður með barokktónlist og nútíma tónlist á fiðluna og svo endar þetta á Jón sem að kemur með kirsuberið á tertuna. Ok, er þetta þessi dag eftir dag? Já, þetta er frá miðvikudegi til sunnudags þá. Getur aðeins svona bara til að reyna að ná þessum tölum inn svona hvaða dag byrjar hátíð? Næsta laugardag, 28. júní og þá er verk eftir staðartónskáldið í ár Sigur Sævarsson og þá er það Kantok Ensemble og Korto kvartettinn sem að leiða saman hesta sína í hans verkum. Eitt verk er reyndar bara án undirleiks, sem er bara Kantok Ensemble og svo er verk fyrir sem sagt kór og kammersveit og tenorsólista þar sem að ég er líka þar. Já, svo koma þessir einleikstónleikar og endar á Sjöts og Palestrína og svo vikuna eftir það koma fasta gestir sumartónleikana, það er hljómmeiki kórinn hljómmeiki sem að hefur verið auðvitað bara í áratugi gestur sumartónleikana og ég sagði í viðtali við Morgunblaðið daginn að þetta er bara svona þegar maður heldur upp á 50-afmælisveislu þá býður maður auðvitað bara því fólki sem að maður er búin að vera mest í kringum og þannig að mér fannst mjög vel við hæfi að hafa hljómmeiki á þessu afmælisári og það er einmitt mjög margir frumflutningar frá íslenskum tónskáldum og svo er Nordic Affect sem kammerhópur sem að hefur líka verið mjög ofta sumartónleikunum líka með mikið af frumflutningum og það er bara gaman því að sumartónleikarnir hafa auðvitað staðið að svo mikill stuðningsvinnu við íslenska tónlist að það er að vissulega staðartónskáld fyrstu helgina en svo eru bara endalaust margir frumflutningar núna sem að er bara svo frábært. Já og svo er síðustu helgina verður svo flutt óperan Dido og Eneas eftir Henry Purcell og hún er svona hálf sviðsett og það hefur líka ekki verið gert áður á sumartónleikunum. Þannig að það er svona maður bara fara að skæla þetta er svo svakalegt prógram. Já, þetta er mjög mikið prógram og þetta er svona tilfinning, þetta fer nú allt inn á einhverja mjög svona fína tilfinningu. Já. Öll þessi verkar ekki, þetta er eitthvað svona hvernig myndur lýsa því hvaða tilfinningarófi Já, mér finnst bara gaman að það er svo mikið af undirstöðu sumartónleikana, það er barokktónlist, það er ný íslensk tónlist og það er bara mjög mikil að bara blanda á nánast hverjum tónleikum á þessum hlutum og enda þetta svona á hálfsviðsettri óperu finnst mér náttúrulega mjög grand endir og barokkbandi Brák og frábærir íslenskir söngvarar sem að ég valdi líka sérstaklega út af þetta er barokk söngur líka og þá þarf maður líka reyna að finna léttari raddir segi ég bara ég er þar bara í kórnum kórnum sem er bara kvartett en ég reyndar að leikstýra þessu líka og bara já, ég bara signi mig núna ég hef náttúrulega aldrei gert það áður þannig að En þú hefur það nú kannski í blóðinu líka, er það eitthvað svona? Nei, raunverulega alls ekki þannig að við sjáum bara til hvernig það fer hjá mér en þetta er náttúrulega frábært tónlistafólk og við ætlum líka að breyta uppröðin í kirkjunni aðeins þannig að leið og áhorfendur labba inn þá er strax komin önnur tilfinning fyrir rýminu og þetta er bara mjög spennandi og eins og ég segi hvar getur maður farið á óperusýningu sem maður borgar ekki einu svona inn á mér finnst það náttúrulega bara eitthvað sem ég er kannski mest stoltur af að geta virkilega haldið þessu svona og það er hugsjón svona þannig að það sé opið fyrir einhvern veginn almenning allir þá sem hef ekki efni á að kaupa sín á fínustu tónleika og svoleiðis. Já, nákvæmlega, mér finnst þetta bara rosalega
hugsjón og vil algjörlega halda þessu til streitu og að því minnist á að því eins og ég segi þekki líka aðra sem að stjórna stærri festivalum úti að þetta ákveðin pæling sem að í gangi hjá öðrum líka að fólk sem sagt bara gefi frjálsframlög í staðan fyrir að kaupa miða og þetta svona tilrauna stigi ennþá en þetta náttúrulega í Skálholti bara 50 ára hefð þannig að mér langar ekki að vera gæinn sem að brýtur þessa hefð, mér langar frekar að vera maður sem að næra að halda þessu streitu. Og þetta ekki bara hluta þessari þessu merka menningarfyrirbæri sem að sumartónleikarnir í Skálholti heldur líka, kannski líka eitthvað staðarandinn, þú veist, Skálholtskirkja eða svoleiðis, Já, algjörlega og árum áður var alveg bannað að klappa í kirkjunni sem að mér finnst mjög sjarmerandi og ég man eftir að ég hlustaði á mína fyrstu hámálmessu Bachs í þessari kirkju með mótkornum og herði Ásgrímssyni og það var ekki klappað og þetta mér mjög minnistætt hvað þetta var sterk upplifun mér finnst allt í lagi að klappa í lok tónleika í dag og það var ekki mín hugmynd að hætta þessu en það ákveðin svona virðing og það svona mikilvægar hefðir bara sem tengjast Skálholti og eins og kýrðardagar já, þeir eru reyndar ekki lengur sko en ég þoldi ekki kýrðardagar sem bara það var að leiðilegast sem ég lendi í út að leika og alltaf vera að sussa á mann kýrðardagar, nei núna náttúrulega sé ég alltaf í ljósi sko en það svolítið álag fyrir börn að vera að kýrðardögum já, það ekki barnvænt sko Nei, en myndur þú bjóða þínu barni upp á slíkt kannski? Nei. En allavega það býður upp á þetta metnaðfulla tónlistarprogram. Já. Og þannig að þú ert líklega svona í vinnunni alveg svona allan sólarhringinn. Mjög. Þakka þér fyrir að koma hérna að hinga að Rauðaborðinu. Takk hérlega fyrir að bjóða mér. Benedikt Kristjánsson, söngvari og hvað ég var að segja, bara skipuleggjandi eða forsvarsmaður eða yfirkokkur Nei, já, eitthvað svoleiðis bara sumartónleikana í Skálholti og náttúrulega þáttakandi líka og ég bara virkilega vonast til þess að ég og fleiri komust þarna á tónleikunum og gangi allt vel og takk fyrir að standa í þessu öllu. Já, takk. Frumkvöðulega starfi alveg hreint, halda því áfram. Já, mínur ánægjan bara. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur og bara held að hljómið svona hérna barokk tónar og sembal tónar kannski undir spjallinu. Ég þakka Laufey Líndal fyrir að vera með okkur á tökkunum og fyrir frímínútur. Segjum þetta gott í bili og heldum áfram hérna við Rauðaborð eftir smástund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér góði gestur, listakonan og aktivistinn Anahita Sahar Babai. Vertu velkomin. Thank you. Það hefur ekki farið fram hjá neinum að Bandaríkin og Ísrael eru komin í einhvers konar stríð við Íran og það nú svona alls konar upplýsingar sem við fáum hingað til lands og á svona Vesturlöndum Íran. Þannig að það lá svona beinast við að fá Írana og unga íranska konu til þess að koma hér reynilega og svona skýra þetta út frá sínum sjónarhóli. Við talum mun fara fram á ensku en ég þýði það jafnóðum. Anahita, welcome. Thank you. I'm so happy you were able to join us here today. Maybe if we just begin with, I just want to ask the question about Iran. Is Iran the country that we are getting told it is here in the West? Oh, definitely not. Definitely not. One of the problems that the Iranian people have has been always that they have been covered on this thick layer of policies
the Islamic regime is trying so hard to show a different version of Iranian people to the world that matches their aggressive theocracy, I could say. And at the same time, the West is trying so hard to show the same gray version, because I guess it just helps them to exploit them better, to dehumanize them and show that they're not like us. Oh yeah, and speaking of the dehumanization, this is quite similar that we have been seeing from the Arab countries. This is close by, but this dehumanization of often Muslim people, brown-skinned people in the Middle East. Are you? Well, you must be afraid of your people now. In this situation where we have maybe the two most evil men in our lifetime, I will just say that out loud, and the fate of your people in the hands of these two men. You can read everything about it on Twitter. Yeah, no, I am heartbroken, very much, because this is what I constantly say. Iranians are fighting two wars at the same time. And what is so sad about what's happening in Iran is that no matter who wins in this war, Iranian people lose. And I remember when they announced ceasefire, my heart stopped. I should have been happy, but I knew that there will be a huge wave of mass executions as it happened around 80s. This is how actually the Islamic regime gained power, by executing 30,000 people. We still don't know the exact numbers, but this brutal regime has always been the biggest enemy of Iranians. We can't even talk about opposition groups in Iran. We don't accept them as Iranians. We feel that Iran has been occupied. And there's a very sensitive topic that I would also like to mention. It is so important, and we've tried so hard to bring this point to the international community, that when you are talking about Iran, if you're talking about the people, you use the word Iran. If you're talking about whatever this regime is doing, you have to mention Islamic regime, because these two are not the same. Mm-hmm. We have been under attack for 46 years since the revolution, and it's really hard to move, you know. And inside the country, there is this battle between minds, you know, like it makes the war really complicated, because I would explain it as like a late stage cancer body, that you have to go to radiation therapy or chemotherapy, really extreme version of it. Sometimes when there's no other hope, there is this kind of aggressive treatment that they almost shut down the immune system. They almost destroy the body with the hope of some regeneration in the cell. Mm-hmm. There's almost no hope in it. And sometimes I see some people in Iran have lost absolute hope so much that they see this war as this aggressive treatment that to maybe save Iran by the cost of almost destroying it totally. Yeah, it's quite similar to what happened in Syria. Yeah, more or less. Yeah. Yes, I can say. It's the same thing, you know. Like, and I mean, the sad thing is that a few years ago we started the beautiful revolution of woman life freedom. We never received any support. It was shut down in all medias. It was the most beautiful revolution that we have seen in our lifetime, at least in the past decades. It was the rise of feminine power, feminine energy, and feminine way of looking into the world. It was more collective. It was less one-dimensional. It would accept all races and all ideas and all religions. I think the world was not really ready for it. And I cannot say not the world.
systems, more like the systems and the Western media. Systems, the systems are not ready for it. I think also inside Iran, because this patriarchal system has been forced upon people for 46 years, it still is hard to break that inside the country. But also West did their best to destroy it, because let's be honest, no one is profiting from peace in Middle East. West is profiting from not even creating the war, from an ongoing war. You have to look at it, unfortunately, as a business plan. The consumerism of guns and weapons should be forever. It should not end. So when the West is stepping in to save Iran from the clerks, they're not really doing that. No. They benefit from keeping it. Exactly, and they exploited this woman life freedom. They kind of realized that Iranian people are against Islamic regime. So if we create a war, there will be no one defending the country. It will be only the government. So why shouldn't we do that? And this is something that also scared people when Israel attacked Iran. Some people might have seen it as a tool to weaken the Islamic regime. It did weaken, but we know that Israel is not a friend. At least I can say Netanyahu. When I'm speaking about my government, my aggressive, warmongering government, I would also do the same. These are few people destroying the world. I don't want to say Israel. I can say Netanyahu and his extremist right-wing government are doing this. Svona í stuttumáli það sem Anahita búin að segja. Hún að segja í rauninni tvö stríð í gangi í Íran. Það annars vegar fólksins frelsi sitt frá klerkaveldinu sem hefur svona reynt sitt besta að halda niðri svona framþróun og kvenfrelsi alveg eins og Bandaríkin virðast græða á líka, þannig að þetta orðið svona svolítið samofing barátta þeirra við að halda og svona afmennska Írani og múslima bara almennt, og það svona þessi svona tvíþætta barátta sem samfélagið heyr. Hún veit fyrir víst að einhverjir Íranir sáu kannski fyrir sér að hún lýsir þessu svona eins og mjög langt gengnum krabbameinssjúklingi sem þurfi á mjög svona inngripi, mjög svona alvarlegu róttæku inngripi til þess að berga lífi þess, og margir hafi kannski séð Íran sem þessum með þessum hætti, og að Bandaríkin og Ísrael sér þá í rauninni þetta róttæka vonda inngrip sem gengur næstu því að í dauðu en mun á endanum bjarga lífi þess. Hún ekki hún ekki á sama máli, vitandi það að þessi tvö stórveldi og hernaðveldi munu ekki koma til með að bjarga neinu, enda hefur það sannað sig að til dæmis með kvenfrelsisbaráttu Íran, þegar þær fóru af stað með hana, þá fundu þær fyrir litlum stuðningi Vesturlanda og það var erfitt, það var slökkt í þeim í fjölmiðlum og annað, þannig að þetta snýst í rauninu ekkert að frelsa Írani, þetta snýst bara að viðhalda stríði, viðhalda rosalega vondum kúltúr til þess að selja meiri vopn. Sorry about that, but I think I got like that, almost everything. But your family, you have a big family back in Iran. Really big. Like a really big one. Yeah, but we also these days say we have 92 million family members in Iran being hostage. Being taken hostage. So what is the situation? Something I have heard that the internet had been shut down for for a week or so. I don't know the exact reason for this, if it's about misinformation getting in or out or whatever the plot was. Why has it been like that? I mean, this is what the regime has always been doing. We have something that we say Bloody November. This was exactly
what we've seen happening in Gaza, shutting down the internet, then it's so easy to control people who don't know what's happening. This is the main reason why this has happened, although they're trying to say that, no, we shut down the internet, so Israeli, like Mossad members also cannot communicate, but that's not the reason. The regime knows that people are against them, and they will use any opportunity to do an uprising. So the only way to control is to raise fear. And I just talked to a friend of mine. He would say that ceasefire would make them happy, but this war just left them a huge trauma, 2 weeks of never-ending bombing and constantly refreshing social media and then your internet doesn't work because like Netanyahu would just like send a message that in 1 hour we're going to bomb District 7, District 8, and then this massive displacement of 15 million people from Tehran. And then wouldn't matter, they would also bomb other cities. And now there's just trauma added to everything else that people had before. And then at the same time, you would see some sympathy coming from inside, at least to try to get your people with yourself. The first thing that the supreme leader of Islamic regime said was that doesn't matter how many Iranians die, the important thing is not Iran, the important thing is Islam. And I think this says a lot. They are trying to hide behind this weaponized religion. They're trying to use the name of Palestine to... and also the name of Islam, one would think. Yeah. These are the biggest enemies of... like free religion. Absolutely. Yeah. These are the biggest enemies. I mean, we always say in Iran, no one had destroyed Islam better than the Islamic regime. You know, we had people, like we had Muslims, we had Jews, we have so many groups of people. They killed everyone. They killed all the minorities. And then how can you be a leader of a country when you just say, I'm a leader of Muslims, so what about other group of people? So you're definitely not their leader. There was no sirens. I think this tells a lot. They don't care. They had massive resources to spend on surveillance, to check everyone, every step in the city. They would stop people. They would check their phones. There was a huge amount of resources to go on this surveillance. But there was no warning. There was no sirens. The bombs would fall out of nowhere when people had no idea. And then right now, there's no sympathy. If you lost a limb or a house or a car, no one is protecting you. No one is paying for your hospital. If you cannot afford to take care of yourself, if you have been wounded in war, no one's going to take care of you. And these people are completely left alone in this massive collective trauma that they're going toward. And not only that, the massive arrests has started and the mass executions will start soon. People are terrified in Iran, and I totally sympathize. Why would you imagine that Netanyahu will save you? I mean, at least it looks like a lesser evil, but is it? No. I don't think so, but... yeah, obviously not. Anita, hún heldur áfram að útskýra þetta með sko ríkið, íslenska ríkið sem að stýrir öllu þarna og hvernig það hefur rauninu litla meðvöngun með fólkinu sínu. Það talar þannig út á við að mannslíf skipti ekki máli, en það raunverulega mannslíf þannig undir. Fólk sem hefur tapað útlimum og heilsu og húsum og eignum sínum og ættingum og það einhvern veginn lítil meðvöngun með þeim. Þetta þau sem að geta ekki bjarga sér, þau bara vont mál fyrir þau í rauninni. En þannig að þetta eins og segir svona tvíhliða og þetta virkilega erfitt ástand einfaldlega vegna þess að
við erum annars vegar með stríðsglæpamenn sem að herja á landið og svo erum við með Íslamska ríkið sem að hefur landið í einhvers konar herkví. Þannig að þetta er svona, Íranir upplifa sig svolítið fasta á milli tveggja elda. I want to ask you about some of your activism, because you're here for a reason. You arrived here, what, 2-3 years ago? Years ago, yeah. Yeah, because of the whaling. Do you mind explaining why you arrived in Iceland? Did you come all the way from Iran, or did you come from another place? No, I'm coming from a family of activists, actually. And I didn't even have ID until I was 15, to be honest. That's how much of an activist my parents were. I am kind of used to the fact of never shutting up and being in trouble for that. I left Iran when I was around 17 years old. I'm based in Milan and I go back and forth to Italy. I came to Iceland by accident. I have been an animal activist for quite some years, and somehow everything led to me being here. But also, I've been always thinking, I started as a political activist, then social activist, and for some reason you come back to the point that you kind of go back to the first, how everything starts. Mm-hmm. And I believe the way that you're treating the ones that are in your mercy, the way you will be treated the same. Mm-hmm. If we cannot show mercy to nature or to animals, mm-hmm. we cannot expect receiving one from the ones who, for whatever reason, have power over us. We have to relearn that how we are linked in this world that is collapsing by minute, mm-hmm. and how to relearn this coexistence. Then, we're doomed. Mm-hmm. There's nothing else we can stop. So you don't kind of try to fix from the top, you fix from the bottom. And I think whales, for some reason, I always say, I don't think I'm saving them. I think they're saving me, because I'm understanding more and more about humanity, human relationships, and what is the meaning of my own life here. Mm-hmm. And they are a symbol of something that are nourishing our oceans, and they are constantly creating the oxygen that we are breathing, which is so fundamental for human existence. Yeah. But at the same time, you're destroying them. Mm-hmm. So it's this self-destructive mentality that is kind of got me stay here more and more. Yeah. Yeah. And now you are on trial for it. Yeah. Yeah. It's another trouble. Yeah. So how did that go? I know you had your first court date, your hearing. When do you get, a sentence or not a sentence? Mm-hmm. Do you have any clue about that? Yeah. So my lawyers, like great lawyers, Linda and Kata, that are working on me and Elisa's case, they are trying to still dismiss the case because they believe that the charges are not fair at all. It doesn't apply on a simple protest. Mm-hmm. But I doubt that is going to happen, because I think the police has shown over and over that they are trying to at least make an example of us. Mm-hmm. And we always say in Iran that you can look at every trouble as an opportunity or as something that, you cannot get out of it. So every trouble, as an activist, you create the trouble and then you use the trouble to get something else. Mm-hmm. And I think this trouble that we're in it, if they're trying to make an example of us, we can also make an example of the freedom of speech in this country or everywhere else. There is a Aarhus Convention that is protecting humans that are trying to save
environment. So we are protected by this convention, and we are working on it to see if it's applicable in this case or not. So if they are trying to set an example, we can all set an example of why exactly you should not punish and punish the people who are trying to save the environment and spend taxpayers' money on, instead of protecting the environment, on punishing the people who are trying to protect the environment. And this is not really about foreigners coming to this country. I mean, I have a lot to do back home. I would really be happy to just be done with this and go back and take care of my country as well. But I think it should be, we should look at it in a different way, that two people from another country are coming here and trying to bring their own knowledge and their own, like a third eye, a different perspective to help you rebuild whatever that you have. Here, I think we just need to reshape our also collaboration and our knowledge sharing among people. I became an activist because I met a German tourist in Iran when that part of Tehran, was it Tehran, I don't remember, was full of trash. He just stood up and started collecting the trash. And when, as a kid, when you are everywhere around you is a trash, you never think that, oh, I can do that. But that action of a foreigner had an effect on me, because I was so used to seeing those trash, but he saw something that I was not seeing. And I am so open to everyone else from other perspectives come and help us. And maybe that's how we can actually save our planet and ourselves in the end. Og Agneta, hún útskýrir að allar baráttur séu í rauninni samofnar, og hún talar mikilvægi þess að vera aktivisti og hvernig að vera aktivisti fyrir dýrin og taka sér málsvörð fyrir þau sem að samt einhvern veginn gera meira fyrir okkur heldur en að við kannski gerum okkur grein fyrir. Hún talar að þau búi til súrefnið sem að við öndum að okkur og það svona falleg samlíking, hún kannski fer aðeins betur á ensku. Hún tala svo líka ástæðan fyrir því hún kom hingað til Íslands. Hún kemur hingað og kannski svolítið svona með augu útlendingsins eða gestsauga, þá mætir hún hingað og hún kannski svona bendir svolítið skýrt á það sem að við höfum leitt hjá okkur og ekki séð, og minnist á að ástæðan fyrir því að hún hafi gerst aktivisti til að byrja með þegar hún var lítið stúlka og það var þýskur maður sem að hóf að taka til höndinni. Það var mikið rusl þannig við götuna þar sem hún bjó. Hún fylgdist með honum þar sem hann stóð upp og hann tók saman ruslið, og hún var svo vön því að sjá það að hún sá það ekki. Þannig að þetta var svona, hún hugsaði með sér, já, heyrðu, ég get gert eitthvað, og það er svona svolítið þannig sem að hún hefur litið á veru sína hér á Íslandi. Hún fyrir dómstólum, það er verið að reyna á hina ýmsu samninga og sáttmála til þess að koma þeim hreinlega undan þessu máli sem að einfallega það að þær svona klifruðu upp í mastur hvalskipsins og sátu þær fastar þangað til að þær voru fjarlægðar, ég held mér að það verið 2 eða 3 sólarhringum síðar. Agneta, thank you so much for joining me here today, and I will be keeping a close eye on your case, and also Iran's future, because it is about Iran's future. Yeah, I mean, like, can I add something? Yes, of course you can. Add something. I would love people to, because during this time it was also really, it was hurting me personally to hearing comments like, while you've been distracted in Iran, Gaza was burning. These things, I understand that it is true, because it has been systematically going toward this path. But whoever holds the narrative holds the power. And the only power that we have as people in one of the biggest global movements against fascism, against patriarchy, we have to be very careful about the narrative that we're using. These fights are not divided
if they are divided, they are defeated. We are battling the biggest psychopaths of our history, at least our period of history. Unless we are united, we will not lose this. We will not win this war. And with it, the climate is collapsing at the same time. So we don't have time to fight with each other or be in competition with each other. If we understand this is not a pro-Palestine fight, this is a pro-living. This is a pro-human, pro-life. Pro-human. I mean, pro-life could be... that's something else. But Yeah, I mean, not just humans, like just pro-living, I would say. And if we just not hold one flag, but understand that we are all saying the same thing, and whatever happens, the problem with warmongering ideologies is that they will destroy themselves at the end. If we look at a bigger image, right now the Islamic regime is really weak. Also, Netanyahu's regime is really, really weak at this point. Just protecting the Iron Dome has cost, it's been, they've been losing millions and millions of euros, hundreds of millions of euros to protect the Iron Dome. These are weakening a system or a mentality or an ideology, and they are at their weakest point. And we have only one chance of once forever unite together. Instead of saying my people are bombed, just say people are bombed. People need food. Because if we cannot do it, we are going to lose this battle. And please do not glorify Islamic regime bombing Israel. Please do not do that. Because what it has actually created, it didn't help. It just gave more credibility to Netanyahu to say, look, who are the Friends of Palestine? Bunch of maniac, kind of extremist religious people. Please condemn every bomb that is falling. Any violence and violation of human rights should be condemned. And we all have to stick together. So next time that you are going to do a protest, you are free to hold any flags that you want that is against fascism, against violence. I think this is the most important thing. And I always say also to my people, we are fighting the same fight. And let's just be united. Thank you so much for this. This was beautiful lecture. Thank you. Við þökkum Anahítu fyrir að bæta hér við og hún minnir á samstöðuna og mikilvægi þess að standa saman og berjast ekki endilega í mörgum hórnum undir mismunandi fánum, heldur saminast og finna það sem að samina okkur öll og það í rauninni að átta sig á því að þetta stríð sem að háð er í rauninni allt með sama óvinnin. Það eru þessi illu öfl og vopnaframleiðenda sem að græða á því að halda og viðhalda stríði og að við þurfum að finna leið til þess að skipta okkur ekki frekar upp í hvort sem það eru menningarstríð eða stríð á milli þjóða eða ósætti, heldur að saminast með marga fána og fylgja liði í svona antifasíska byltingu og það held ég að sé bara mjög vel orðað hjá. Og á þeim nótum skulum við setja punkt hér við rauðaborðið í kvöld. Ég þakka ykkur sem áhlýttuð öllum góðum gestum og samstarfsfólki mínu fyrir samfélgina og minn ykkur á að hægt að gerast áskrifandi á samstöðin.is. Þitt framlag skiptir máli. Einnig vil ég minna ykkur á málþóf samstöðarinnar sem að framfer hér helgina. Þegar við ætlum að reyna að setja Íslandsmet, kannski ekki í málþófi en í útsendingu. Verðum með dagskrá hér í 1,5 sólarhring. Samfleitt til þess að safna áskrifundum og ég bið ykkur fylgjast vel með og þakka fyrir mig og býð góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.
sláist í hópinn og gerist áskrifendur.